сотрудничество с Израилем аьлла. Ву бахе кхо. Хьан видео ца хьажа со, кӀордийна хьажа ца го. Это свои, да? Шайнаш бу боху, хӀара ду-кх цара суна. Пожалуйста, вокруг дома без света, у этих у всех телефоны заряжены, снимают. Цигахь Египет гена яц, там сеть может ловить цигахь. Шайн израильский номераш ма ара ца хаьа суна. Ну, сотовой связем проблема яц тахана. Не, я имею в виду, заряженный телефон. Вай цӀахь хьан хӀара йоккха проблема. Цхьа юность болуш, цхьа телевизор кера йиъна, там маленький, чёрно-белый. Оцун аккумулятор ца караеш, цхьа зарядка, я не знаю, через семь кругов ада чекхвала везар, оцу аккумуляторна зарядка йолуш. За телевизор аккумулятор тосуш караечун доккха хӀума хьадар. А мостагӀчо хӀун дуьйцу те олий? Валлахь, цу хенахь хилла телевидение, хӀинца йоккха разница ма яра. Яра дера, цу хенахь хилла йолу технологиш, старый технологиш ма яра уьш. Да. Транзисторные, яра мотт суна, 12-вольтовые, большие бывали телевизоры с электронно-лучевой трубкой, хӀинца плоский экран, ши ток дукха ца ю. Телевизор сразу высаживать ма ю аккумулятор. Не, я не про телевизор, а про телевидение, про подачу информации. Цу хенахь цхьа хӀуъу дуьйцу, цхьа бакъдерг дийца хьовсуш, цхьа процент правды, цхьа не так сильно хӀинца дерг дацара. А, в этом плане, да. Ну, мелла, вай хьовсуш, куьйга, КӀентий я, цара мелла цхьа жимма бакъдерг дуьйцура. Кхин хӀума лоцуш ма яцара вай. Ах. Да, Марианна Максимовская, яри, хьа йогӀу цу, хаза мел ду. Иштта, хӀора буьйсанна, вайн нохчийн телевидени хилора болх беш. ДМ оцу гӀазкхаша помехаш еш, и лап хьажа ца луш, и Дудаев вист хуьлуш, кхиберш вист хуьлуш. ГӀалахь, оказывается, автобус чохь хилла церан иза буьйсанна дӀахӀоттийна, я, перемещался постоянно по городу. И тӀаьхьа ца кхуьуш, и гӀазкхий, хӀинца сихлоцур бара цара. ТӀаьхьара Ӏамлецара цара и автобус, ягийра мотт суна цара. Ши передатчик йолуш чохь. ГӀала шайга хьаяьккхина яра, массанхьа блокпосташ яра. ТӀаккха и вай кӀентий умудрялись, и телевидение, буьйсанна новосташ, хӀуманаш гойтура цара вай ичкерийский вале. Цхьа канал муьлхарг дан дага ца догӀу суна. ГӀазкхаша глушилкаш латайой, глушить еш, и дог иккхур лата, хьа ца хазуьйтуш, картинка ца гойтуш. Но всё равно можно было разобрать. Весь 95-й год болх бира оцу телевиденис, дагадогӀу суна, даже, по-моему, начало 96-го года даже работало. ТВ Седам яцара. Валлахь, хӀун яра дага ца догӀу суна, вай нохчийн канал дара иза. Калин посёлкахь бани яра, цхьа йоккха турба йолуш. Цу баххьа Ичкери байракх дӀатухур бу цхьа кегийчу наха. Йоккха БТР йогӀий, йоккха пулемёт тухий, тухий, чу йоуьйтура цара со воцуш. Юха къар ца луш, вайчара юха цхьана буьйсанна дӀахӀоттайора байракх. И чӀогӀа, внутренний, и чӀогӀа яра партизанский тӀом. Юха цхьа кранаш тӀе а тухура, тӀе а тухий, потом солидором обмазывали, спускались. ТӀаккха оцу гӀазкхашна тӀелетара блокпосташна хӀора буьйсанна. Муьлш бу хаьара, гӀалахь Ӏаш, вай нохчийн бераш, муьлххачохь Ӏаш бу хаьара. Уьш сдавать ца бора. Да, было такое, пока не пришли братья-мусульмане. Как пришли братья-мусульмане, сдавать начали. Ӏаш, Марша вогӀийла, борз. Знание Ӏаш шортта гӀазкхи, борз, сайн чекхволу. Шортта гӀазкхи бара хьуна, цара мотт ца тухура хьуна. Ас бахе, пока жамаат, мамаат, уьш буй, уьш барах мотт беш. Кара ма веана, сразу мотт бацара. Борз, марша вогӀийла, вистхила. Марша, Соми, Ӏарби вацара, вийна Хаттаб вари, оцунна тӀаьхьа хӀунда гӀиттина, со кхеташ вац, адамаш иштта баккхий нах ма бара цара царний цхьа Ӏаш. Тох баккхий бацара цхьа Ӏаш, ойла дагадеана хилла дац царна тӀом беш, и аьлла. Дути. Ахча дара цуьнгахь, ахча дара. Долларш дара цуьнгахь. Да, ахча Ӏехалуш адам дукха ду базар дайча. Иштта ваьлча цхьаъ юха хир ду аьлла хетий шуна, иштта хӀума цхьаъ виъча дац, цхьа де аьлла, цхьа Хаттаб. Дуьххьара болу тӀом ара а даьхна, массо а нормально ду аьлла, тӀаккха эццахь хӀокху баьхкина хӀара бу уьш со кхара, давай, хӀинца вай гӀуллакх дан деза аьлла. Кхин кхин цхьа а причина ца хета суна. ХӀинца цхьа хӀума хир ду суна цхьа. Суна цхьа кхин пачхьалкх таг ву аьлла, ойла йича дац цхьа, американский таг ву аьлла хета суна, может, сан нийса бохург там бу цхьа. Американец таг хорошо русский говорит даже. Америка боху ду, Саудовский Аравия таг ву и, вам, ну, цхьа хӀума ду, и латта бахьана долуш веана таг аьлла хета суна, цхьа религия, цхьа дин, цхьа захват земель. Иордания ву. Сперва появился Фатах, Матах, уьш вай нохчий бу бохуш деш бацара. После этого они появились в конце уже Первой войны. Цунна цара цхьа яхь, цхьа адам да хууш ца хилла санна, цхьа цаьрга ладоьгӀуш, иштта хуьлу цхьа адам, да, цхьа даларш доьрзуш санна, цо ламирани олу, цунна доьдуш санна, хӀорш бахка а баьхкина, цхьа хӀокхара хьеха дезаш хилла ара массо а. Адаман шариӀат оьшуш ю бохуш, адаман шариӀат еза бохуш. Цунца и Ӏарби нехан кхечу къоман хӀума и кен оьшуш ю, кхечу вац. Баккхий нах хуьлу цхьацца канал чу хезина, цхьа зударшца къийсалуш, и нехан, и цхьа дин тӀе яздина ду, и ца кхетта и нах. Цхьа Делах тешар хӀуманна тӀе а яздина, ю и Делера ду бохуш, иштта и хила йиш яц, иштта ойла хӀунда ца йойту эцу наха, со кхеташ вац, сан ву цхьа канал чу, цхьа зудчунна царна къийсалуш, цхьа ши нохчий. Къийсалуш, къийсалуш. Цхьа оццул даккхий хӀумаш дац, ну, и Ӏарбий Ӏадаташ ду, хӀола церан хӀумаш дац, уьш Делера ду бохуш, со кхеташ вац, и баккхий бу уьш, хӀума цхьа коьрта ца доху те царна, и хӀума делахь. Иштта хӀума оццул пайда боцу хӀума Делера хир йиш яц аьлла, дага ца дохур ду царна. Ойла еш йолу тӀум дӀайоккху, ойла йиш яц, отключить еш ю мозги, ойла йиш йолчу тӀаккха иза чохь валахь, полностью муха Костецкий. В религию надо заходить полностью. Жима волуш хийла цхьа хаттар кхолладелча, деге, ненага хаьттича: «А, дӀавала, дӀавала, и ма дийца, мегар дац, вайла а мегар дац», санна долу хӀума алара цара. Иблисо дагадаийтина алара, хьуна цхьа иблис догӀу дагадоуьйтуш иштта хӀума. Ӏийса ву куьг эбина Ӏаш гӀерта аьлла. Султан, хьавал. Султан, мича ваьхьа? Хьо ша ма веана. А, ВАПи валина. ВАПи валина, ВАПи хьалатойша, иншаллах. Ваха валина, ВАПи валина. ВАПи валина, Ваха валина, вегги валина, сайн вуьшек. Кхин хьабало кечйина бу. ВАПи хӀинца керла жайна деш, вообще подтянуться дина. Со полный хӀинца доказать деш ду шуна нийса хилар. КъаӀда дара и ВАПи, Султан, и цхьа зудчун, и милар, и атакуйшан ма дина, со къаӀда дара цара. Соцуш ма вацара, и шиъ цара хӀоллера ма къаӀда дара. Ӏийса, хьо вацара чохь? Хьо вацара и сайна, хӀинца вай хӀокхахь къастор ду хӀинца дерг. السلام على من اتبع الهدى. Маршалла ду шуьга. Де дика хуьлда. Войла. ХӀун ду вайга, Мукшай? Дика дохку, марша вогӀу. ВАПи, тахаджуд ламазан гӀоттуш вуй хьо? И хотту хьуна бусулба наха. Хьо гӀоттуш валахь, ийман гӀийла ду боху хьуна. Вуьжуш вац. Хьо хӀун деш ву? Хезаш ма вац хьо вистхуьлуш. Ӏийса, и дин дац, дин лелош долу адамо Делах тешар дуй, и шайн Ӏарбаш, и шайн Ӏадаташ, и хӀумаш, массо а царна лаамаш бац, уьш тӀеяздина аьлла ца хета хьуна. Масалан, кхечу къомо, даже керста нах, кхин къаьмнаш ду уьш, ворта цара лелош доцу, церан законехь доцуш долу хӀума, шайн Дала аьлла бохуш, иштта хила йиш яц аьлла ца хета хьуна. Бозо, хьаьнга дуьйцуш вара, соьга дуьйцуш ма вацара? Хьоьга дуьйцуш вара хьуна, Ӏийса, хьоьга. Ӏийса, ма вац. Аппаратура нийсъеш ву, аппаратура настроить еш ву, собар де. Настроить хӀума кешам беш вара со. Мегаш ду, мегаш ду, настройкаш е цхьа а проблема яц. Хьайн коьртаца цхьаьна, хьайн хьекъалца цхьаьна жоп делча девлла ма ду вай. Цхьа настройка, цхьа. Церан гӀиллакхехь ду, например, Ӏарбойн гӀиллакхехь ду-кх шиш яло. Вайга лаахь а ца лаахь ялае ца бай, церан гӀиллакхехь дукха хӀумаш ду, вайга лаахь а ца лаахь леладе ца бай. Чисти нохчийн бусулба дин дац и ду-кх ас лелош. А, мегаш ду. Ну, ас, в общем, и церан гӀиллакх делахь дац, и, в общем, лело дезаш дац бах, и шайн цхьацца, шайн хӀумаш ду уьш. Дала церан гӀиллакх инсани лело йиш ма яц уьш. Церан гӀиллакхаш царна Ӏаддитина, вай гӀиллакхаш ша лелош, бусулба дин дуьхьал ца хилча, иштта дӀадехаш ду-кх вай. Дуьхьал хӀума ду хьуна и, Ӏийса. Муьлхарг ду, например, дуьхьал? Ша лелош дерг массо а ма ду, и шайн Ӏадаташ дац, дерриг ма. Дин дуьхьал ду. ХӀума дуьхьал ду бах цара, галдаьлла ду бах, хуже ду бах, дерриг дуьйцийла дац цхьа. Цхьа баккхий нах бу цара, да, иштта дац цхьа. Цара аьлла, хуже бу бах, вай нохчийн хӀума лелош берш. А, вайна ши. Хуже бу бах, галбевллачеран, меллачеран. Борз а буьйсуш радикалаш ма бу. Иш вай. Ӏийса, Ӏийса, хӀинца элира-кх, шарӀан дуьхьал ца хилча, лело мегар ду элира-кх хӀинца. Нийса кхетарий со? Нийса. ТӀаккха хьажал, хӀинца шича ялар шарӀехь магийна ду, вай гӀиллакхаша и ца магадо. ТӀаккха и шарӀан дуьхьал хуьлуш ма ду иза. Ца кхета. Дин дуьхьал ду массо а ма, и аьлла хета суна. ХӀинца Ӏийсас аьлларг, шича ялар, например, хӀинца вай ца магадо иза. Рахи, собар де, Ӏийсага вистхила шу. Немного направление Ӏийсага вистхилийта. Не, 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 собар де. Ӏийсага вистхилийта, цо аьлларг, цо аьлларг. Занят ву, я шу, вовшах диссалахь, ваьппи вистхилийта, со чӀогӀа занят ву. Оппортунист. Перевернуть время на 180 градусов, да, хьалха аьлла долу дош тӀехьа а дуьллуш. Иштта де ван и хаттар, тӀаккха нийса хиг ду. А, вазла. Шаркъо магийна ду. Магийна дуй шича ялар? ХӀинца оцу Ӏийсас ма аллара. Шича ялар магийна дуй? Вай, собара, вай шира Ӏадат дий а дуьйцург? Вай шира Ӏадаташ ца дуьйцу ас вайга, ас вайга тахана дерг дуьйцу вай, шира дерг хӀунда дуьйцу? Цара шариӀат аьлла цӀе тиллина. Ма дийца уьш, доцу хӀумаш ма дийца. ШариӀатехь магийна дуй? Собар де, собар де. Ӏийсас аьлларг луьстуш вара, веди цо. Вай шира Ӏадатехь магийна дуй? Вай шира Ӏадат ду дуьйцуш, Ӏарбо шариӀат дац дуьйцуш. Вай шира Ӏадатехь магийна дуй? Суна ца хаьа, шира Ӏадат боху хӀун ду. А муха ца хаьа, шира боху хӀун ду? ХӀинца тахана вай лелош дерг дуьйцу вай. О, Ӏийсас боху, масала, тахана, шарӀан тахана вай лелош. Чекхволун, со чекхволун. Хьо вистхуьлуш цхьа юкъаьхаш бац. ХӀинца Ӏийсас боху, шарӀанна дуьхьал ца хилча, лело мегар ду боху вай гӀиллакхаш. Ниса боху цо. Ниса боху цо. Шича ялар хьахий цо цигахь. Шаркъехь и магийна ду, шича ялар. Вай Ӏадаташца, вай гӀиллакхашца магийна дац. ТӀаккха оцу Ӏадатан дуьхьал дац, и дохош дац. Вай шира Ӏадат Ӏарбошка дӀа а дахана, и вай шира Ӏадат Ӏарбошка дӀа а дахана, шариӀат хилла цаьршинна магийна хилча, вайна муха магийна хуьлуьйту ахь? Хаттар муха ло ахь? ДӀадуьйцучух ца кхетий, ас лар ца дуьйцу теша аса? Со кхеташ ву дукха дика ахь дуьйцург. Я тебе сказал, надо немножко направление поменять. Шира Ӏадаташ хӀунда дуьйцу? Шира Ӏадат, шира Ӏадат цхьаъ долу дела. Цхьаъ долу дела. Оцара шайна магийна иза. А вай магийна хилла дац. Цара ца магийна, церан вахьадиллина ду иза. Разрешены вам аьлла. Хьуна инструкция ю хьаелла, хьо бусулба валахь, хьуна магийна ду боху. А вай Ӏадаташ и магош дац, вай гӀиллакхаш и магош дац. ТӀаккха и цунна дуьхьал нислуш дац иза, и дохош ца нисло иза. Вай гӀиллакхаш. Ца нисло, ца нисло, ладугӀу, и эмкал жижиг мегаш ду вайн, ас жизница диъ дуур дац, со тӀа бусулба ца хуьлу. ХӀинца хьийза хӀунда ду ахь, эхь долийна ахь, шарӀан дуьхьал ца хилча, гӀиллакхаш царна дӀадахча девлла вай боху ахь. ТӀаккха хӀинца и вай гӀиллакх, вай гӀиллакх. ХӀинца хьавеанара Ӏийса вистхила йиш ю, собар де, ваьккхи. Ӏийса. Вистхила йиш ю я, Ӏийса? Сан дукха Ӏийш яц, сан юкъара вуьйлуш момент шу цхьа. ХӀуй, и ламанхо вара лоьхург вистхила веш, и вистхила дийш сан. Со мукъа волуш. А, вочу ву, шайн карта дича. Сан шу вочу вац. Ламанхо хьо хезаш вац. Интересный нах ду шу, аш микрофон дӀа хӀунда де ой, шайн хетам ца хилча? Тем, в чём вы некомпетентны, зачем вы стараетесь копать, искать, короче, и переделывая информацию, распространять, хаттарш деш. И Ӏарбийн хӀума защищать хӀунда до ахь, и ду хьоьга дуьйцу. Кхин хӀума ма дац, и Ӏарбий боьхал, и кӀелхьаръяккха цӀанъяхар хӀунда гӀерта шу, бай, кхин хӀума ма дац и дуьйцу. Подожди, подожди, ас шира Ӏадат боху, ас. Со шира Ӏадат дуьйцуш вай, если арабы шариатом назвали, это не значит, что шира Ӏадат ца хилар. Со Ӏарбо хӀама цхьа защищать деш вац, со тӀе хӀама кхулла уьйшуш дац. Ухо вист ца волуш, нисбан. Таманхо, хьо хеташ ву, хьо хезаш вац суна, хьай ниса еза хьайца. Динахь мегаш, царна мегаш ду, вай ца лелийча мегаш ду боху, и ойла йича нийса ду ала ца хета суна, и муха хуьлу. Бора, собар де, собар де. Вай нохчий Ӏадатехь зуда ялош хьайн луъург яло йиш ю я, гергара ца хилча? Де, шица ца хилча, улле ца хилча, цхьа ялайо нохчий. Вай тӀа бусалба динахь ю хьайн луъург яло йиш ю. Но церан шиша яло мегаш ю. Ца ялийнера аьлла, дин чуьра ара волуш вац. Свобода ю хьуна иза тӀехь. ХӀетахь. Закон ду боху цара, Делера шайн мегаш ду боху. Мегаш ду, ялийна. И хӀун дан хьан, Ӏийса? Это тахана охьадиллина долуш да, ара, хӀинца ара кхетам бий. Это называется культурная слепота. Хьо нохчи валахь, хьан цхьа а бакъо яц хьан там кого-то там порицать за ихний культуру, цхьа хьула Африкехь болу шай, хӀун, цхьа дӀеха лагош. Бакъ ла, иштта хьо кхеташ дуьйцуш вуй, хьо порицать дан йиш яц. Вай порицать хӀунда до цара хьо? Иш ба, хьо ма вац оцерах. Хьо хьайх нохчи валахь, цхьа бакъо яц. Церан бакъо ю, порицать ма ве, сан хӀума порицать ма де, боху, вай кхин ма ца боху, вай боьхамаш ма боху, боху, кхечу къомах до, тысячи до, каких-то годах долу хӀума хьалха а даьккхина, вай боьхамаш ю баха ца беза, тӀаккха и хӀума дӀататтаеш ду. Я понял. Я понял. Если ты не уверенно стоишь на своём пути, кто бы тебя там, если ты уверенно стоишь, кто бы тебя не порицал, ты с него не сойдёшь. А если ты не уверенно, тогда ты начинаешь: «А, вот у вас так, а почему у нас не так?» Ох, и къамелш. Ма уверенно лаьтташ ву, это культурная. Так, Ӏадбита беза Ӏарбой. Ӏадбита деза цара, чу ца гӀерта, шайн хӀума цӀена ду бохуш, Делера ду бохуш. И ма боху вай. Ткъа хӀунда боху ахь, нохчо вац хьо, хьан йиш яц хьо нохчо валахь, и баха? Яц, бусулба балахь, церан йиш, хӀара боьхамаш ю, нохчий лелош долу хӀумаш боьхалш ю, кхин галдаьлла хӀумаш ду, царна галбевлла бу бохуш. ТӀаккха син тӀе доху хьуна вай, ислам идеален, а мусульмане не идеальны. И вот ты берёшь мнение вот этих неидеальных мусульман и накидываешь на нас. Не бойся, всё нормально будет. На нас хьан тӀе ма лийца, нохчи ма ву хьо, Ӏарби вац хьо. Кхерам бац хьо нохчи, ши чой бало. Абсолютно. Да забей в гугле хотя бы. Интеллекта спроси. Элементарно. Церан планна, цара кхуьучунахьа нохчаш лично соьга баьхнарг ду, керстанах, гӀазкхашна ма латта, уьш боьхамаш ю, кафирш ю бохуш. А зачем ты переходишь на это поле? На ихнее поле почему ты переходишь? Они тебе информацию вливают в тебя, ты, короче, переходишь на площадку той информации и начинаешь, короче, под какими-то страхами. Забей просто элементарно, интеллект яц. Хатта цунга, если боязнь того, что в Чечне начнут создавать межродственные браки, или Интеллект. Короче. Хьеха йо. Он шича яло магийна дуй бусалба динехь? Суна. Хьуна, бусалба дино, хьуна. Хьо бусалба вуй? Ву. Хьуна бусалба дино магийна дуй хьайн шича яло? Ва магийна хилча, ас юха яло еш ма яц? Магийна ду я дац? Цара дӀаяздина да и магийна аьлла. Ас и ца боху, хӀинца хьажа, хьоьга хаттар ду деш, цигахь ду я дац аьлла. Доцца жоп ло. Ва хӀинца хьан ала, хьан багара далийта, хьуна хаа ца хаьа, ма ца хаьа суна. Подожди, ты заранее, хьуна магийна ду, хьуна магийна ду я дац? Предвзятым отношением к чужой культуре задаёшь вопрос мне, и меня хочешь перевести на площадку ту. Я Так это ни со мной не сработает. Чётко вопрос. Ца аьлла, цунна жоп ца далла. Ду я дац ца аьлла. Я тебе дал ответ. Хьо бусулба ву, хьуна бусулба дино хьайн шича яле магийна ду я дац? Хьуна ца хаьа, даг чохь хӀун ду. Хьуна магийна ду я дац бусулба дино яле? Ца мегар ваьккхи вузача. Магийна ду. Магийна ду хьуна шича яле, магийна дуй? Суна дац. Бусулба Муха дац хьуна, бусулба дино магийна дац иза? Хьо бусулба хилча, тӀаккха хьуна магийна дац иза, хьайн шича яле? Суна сайн гӀиллакх ди, сайн чохь оха лелош. ГӀиллакх ца, хьалха даьккхинарг бусулба. Не, я перешёл на твою площадку. Ничего, хорошо, давай. Коьртаниг бусулба дин ду. И что? Хьан гӀиллакх хӀума яц, дуьххьал бусулба дин ду. Цуьнца царна бен корректировать дан йиш йолуш вац хьо хьайн гӀиллакхаш. Хьуна бусулба дино хьан шича яло магийна. ТӀаккха хьо хьайн гӀиллакх царна, ахь хьайн гӀиллакх вон тӀаккха ца магадо боху. Ӏарбо гӀиллакх дан ахь соьга дуьйцуш. Ӏарбо гӀиллакх дац, иза бусулба дин ду иза. Ты не переводи это, там нет обязательств. Оборде. Къуръан тӀехь яздинарг бусулба дин ду я Ӏарбо гӀиллакхаш ду? Я тебе первый раз, когда сюда зашёл, я тебе дал ответ. Немножко переверни на 180 градусов. Поменяй местами. Цепочка дӀаюьйцуш ю вайшин. Логически къамел боху, цундела вайшин цепочка дӀаюьйцуш ю, логически дӀаюьйцуш ю. Къуръан тӀехь дерг Ӏарбо гӀиллакх ду я бусулба дин ду? Къуръан чохь ша доцург да а дац, ша дерг долуш ду Къуръан чохь. Иза дин ду, бусулба дин, я гӀиллакхаш ду уьш, Ӏарбой гӀиллакхаш ду уьш, дерзинарш. Ахь цунах дин схьа чу детташ ду-кх суна. Собар де, хьо бусулба ву бохуш, лелаш ма ву, тӀаккха цхьа хӀуманна, Къуръан дац хьан хьалха даьхнарг. Делера деана, Делера бац, АллахӀера деана дин дац иза. Ӏийсас жоп ма делла элементарно ца, Ӏийсас цхьа хӀума ца елла, иза ведар иза, кхано буьйцур ду цуьнга. Тебе не хватает, что ли, этот ответ? А, ла ма ца ло, чётко жоп ла ма ца ло, хьийзаш ву хьо. Уьш слиться ду ахь ваьппи тӀаккха. Логично, ойла еш, дӀавоьдуш ву вай шен, ахь жоп ца ло. Слиться, дина, я тебе по полочкам разложил. Ахь хьийзадо, кегадо, цхьа а хьалаца тӀам боцуш, вабил бух боцуш хӀума дуьйцу ахь. Вай чётко ма боху хьайна, цо Ӏийсас аьллера, шича ца ялийча, сайн гӀиллакхаш дӀалелийча, суна мегаш ду иза важа аьлла. А цундела бусулба волахь, вай чётко цепочка хьаялош ду. Хьуна бусулба дино магийна ду хьайн шича яле эли ахь, магийна ду. Амма ахь и дийр дац. То, что практикуют, является обыденностью арабов, ты перенёс на площадку чеченцев и говоришь, что это религия. Ты культуру и религию перепутал, братан. Жоп далите? ТӀаккха хьо мичахь ву? Лон, лон, де, лон, лон, лартӀахь жоп. Лон далила? Динехь нохчичунна шича яло мегаш дац. Динехь. Ислам динехь. ХӀунда аьлча шайн Ӏадатехь, шариӀатан дуьхьал догӀуш долу хӀума дуй, дан мегаш дац. ШариӀатан дуьхьал догӀуш дац и ахь хьайн шича ца ял ца йича. Оцу Нохчийчохь лелош дац и Ӏадат, и магош дац. Къуръан тӀехь хӀунда яздина? Мила догӀу хӀума? Къуръан тӀехь хӀунда мегаш ду аьлла, Къуръан чохь хӀунда яздина? Мегаш хӀума хилла хаьа, Ӏарбошна юкъахь шайн нана а ялош, шайн йиша а ялош. Шайн ненан йиша а ялош, и хилла дела, цара Аллахо ограничить дина и шича тӀе кхаччалц. Цу хенахь эрчо хилла, 1500 лет назад шуна хилларг хаьий, 1500 лет назад хилла хӀумаш ду уьш. Аша йисталор дин долу хӀумаш дуьйцу аша. Да, тӀаккха сен тӀе вогӀу шу? Нохчичунна шариатехь нохчичунна шайн шича яло мегаш дац. Дац, кхечаш ма бац уьш, цаьрий гӀиллакх дан ара, Де вистхуьлуш ву. Арбо, именно арбо дац. Жоп луш, со вара жоп луш, со вистхилла. Индейцаш буй, например. Индейцаш бух шайн йиша а, ваша а билла ялош, тахана а даже буй. Царна юкъе шариат дилахь, церан шича бен яло бакъо хир дац. Именно Ӏарбой хӀунда буьйцу аша? Ӏарбой боцург дукха бедуинаш, дукха племенаш, дукха хӀума хилла цу хенахь. Цара йоӀарий закапывать беш хилла, зударий чот еш ца хилла, 100 зуда йолуш, 100 наложница йолуш, 1000, хӀу яра сан, иша болуш, лелаш хилла. Ограничение, йиъ зуда ограничить йина, йиъанел совеш дӀа а яхийтина, зударий почёт хьала а яьккхина, и хӀума дина, цу хенахь 1500 лет назад дина хӀума ду и. Таханлера дийнахь нохчичу хьо Ӏаш волу меттиг юй, хьо Ӏаш волу меттиг. Цигара йолу Ӏадат шариатан дуьхьал догӀуш дацахь, Ӏадат дохадахь, динехь мегаш дац иза. А, дукха дуьйцу, дукха кегадо, доцца а дуьйцуш, парировать дойтуш ца дийцахь, дукха аша дийца а дийцина вай дуьхьал хӀума дийцина дац. Например, бахьана, окху чохь, хӀинца Нохчийчохь футболка йоьхна саг хила мегаш вац, но Ӏадатехь мегаш дац кхин вай футболка, например, бахьана, или ца мега аьлла ца бахьана. Футболка йоьхна араволуш саг вац кхузахь, и мегаш дац. А шарӀан мегаш ду и, футболка йоьхна аравала дуй, шариӀато ца магадо царна юккъера цхьаъ къаста а къаьстина, и футболка йоьхна аравала хьарам ду баха. Хьарам. Кхетий? Иштта шича яло хьуна, если Нохчийчохь и лелош дацахь, или и порицаемый хӀума дуй, нах порицать дийр долуш долу хӀума дуй иза? Хьуна шариӀатана дуьхьал догӀуш дацахь, хьарам ду баха хьоьга дино. Хьо чекхвелла? Велла. Хьажал хӀинца, Ӏарбоша шайн йиша ялайора, нана ялайора, ненан йиша ялайора, царна дихк доьхкуш яздина ду боху хьайца. ТӀаккха иза Ӏарбошна даийтина хуьлу иза, и Къуръан Ӏарбошна даийтина дуй иза? Царна ца боху ас, царна ца боху. Ала ма аьлла, хьан багара ма дела, ас цундела ма боху, дукха ма дийца, цундела ма боху ас. Дукха племенаш хилла ма элира ас. Дукха племенаш хилла. Тахана племенаш Ӏарбой эла. Всё, велла. Вот тӀаккха вайн цхьа отношение йолуш ма дац и Къуръанах, хьадисах. Жоп лой ас? Во. Ас юха боху. Племенаш ю, дукха племенаш хилла. Дина, хӀора ди, христианство цхьана племенна даийтина ду, например. Иудаизм цхьана народана даийтина ю, например. Бусурба дина мел долу дуьнен тӀехь массарна а даийтина ду, именно бусурба дина. И укх дуьнен тӀехь мел племенаш ю хууш, мел, хӀу яра сан, мел законаш ду хууш, цхьана закон бу, ограничение йина даийтина закон ду и АллахӀа. И ду-кх сан ответ. ХӀинца хьан коьрта закон муьлхарг ду тӀаккха? ХӀинца хьо бусулба ву, хьан коьрта закон муьлхарг ду? Коьрта закон шариӀат. АллахӀ. Коьрта закон АллахӀ шариӀат. Коьрта закон шариӀат. ЮкъайогӀуш хӀун ю? ШариӀат юкъайогӀуш хӀун ю? Нормативаш лелош. Нохчийчохь, например, шариӀат хӀоттадахь, шен, хӀун яра сан, оцу Ӏадат дуй? Цу юкъа догӀуш, хӀун ду хьожа, укхуза и закон дӀахӀоттадо Нохчийчохь. Кхечу тӀехь Ӏадате хӀун ду хууш. Если против шариӀата догӀуш дуй и хӀума, тӀаккха и гӀиллакх дӀадоккхуш ду. Против шариӀата догӀуш ду. Хьажал, хӀинца шича ялар вайна дихкана ду, вай магош дац шича ялар. ШариӀатехь хьоьга АллахӀа магош ду иза. ТӀаккха цунна дуьхьал хуьлуш дуй иза, босне дуй и цунна? Дуьхьал хуьлуш дац, вай АллахӀа ялае ма ца боху. Хьуна магийна ду боху, магийна ду, тӀедиллина ду иза. Хьуна магийна ду-кх иза. Магийна хир дара суна мегаш даларе сайн дин, сайн Ӏадатехь. Хьуна хьайн Ӏадатехь мегаш далахь, тӀаьхьа магийна ду и. Хьарам дац. Ага, ага. Ага, хьо, цигахь хӀун ду ас олу? Хьажа, хьарам хьанал ду къинош. Например, йиша йоӀ яло магийна хиллехьара, ма йиша йоӀ яло ца мегаш, ас яло мега аьлла, тӀаккха ду и хьарам. Хьарам хьанал ду цигахь дерг уже. ШариӀатан дуьхьал догӀуш далахь, и дӀадоккхуш ду и Ӏадат. И хаьий хьуна? Ду и бах, шариӀатан дуьхьал догӀуш далахь. ТӀаккха и шича ялар вай ца магадар дуьхьал ма ду иза цунна. Ца магадо оха, ма боху ахь иза. Вай ца магадо ма боху ахь. Хьо ял ца яхь, хьуна къа ду ала, тӀаккха ду и дуьхьал догӀуш. Хьо ял ца йича, хьуна къа леташ ма дац цунах, дуй? Вай, и ял, яле ца магадар, иза шариӀатан дуьхьал валар ма ду иза, хьо ца кхета цунах. Вай шариӀато магадо иза. Со дуьхьал ваьлла ма вац, ас сайн шича ялор яц. Яле бахьа соьга, соьга Аллахо яле ма ца бахьа. Хьуна магийна ма ду иза. И ма ду вай дуьйцург. Хьуна магийна ду иза. Кхана Ӏуьйранна. Хьажа, кхана Ӏуьйранна. Хьо дукха вахарг. Кхана Ӏуьйранна. Хьан тӀаьхье юй, сан тӀаьхье, уьш оцу бусалба дин чу гуттар чу а бирзина, и нохчалла дӀадаьллачул тӀаьхьа, бусалба ду вай, вайна мегаш ду аьлла, дӀадоьдуш дуй хаьий хьуна иза? И нохчалла цхьана метте хьокхур долуш доций хаьий хьуна? Вай варидаш тӀе ца эцна. Ну, мила даш эцна тӀе? Уггаре дуьа, пхиъ дас тӀелаьцна ду. Пхиъ дас тӀеэцна ду-кх, массара тӀеэцна ду-кх, дин. Цу дуьйна да, цхьаммо лацитан ду. Цу дуьйна да, лацитан ду. ТӀелацитан дац. Бакъ дац, ма дийца. ТӀелацитан дац, тӀелаьцна ду. Я он исторически доказать долуш ду, буха болуш бу, шадерг долуш ду. Ну, иза дита, цхьаммо шича ялийна, Ӏадатах ваьхна, 1990 год, лета даже. И тӀе кхаччалц цхьа гӀиллакхах ваьхна гина йо нохчи. Царна тӀаккха шича яло магаш дуй хаарий цу юкъахь? Царна шича яло мегаш дуй хаар. Суьйлишкара хьан ду и дин, суьйлиш шича яло аьлча, шарӀа магийна ду олуш, дешна бар, шарӀа магийна ду, ну вай ялош яц олуш. И вай хьан дена ду-кх 200 лет дала, 300 лет дала, вай нохчий и пихат, аша дуьйцуш дацара, и хуур дацара цхьанна, пихат дан гӀерташ, цхьа чу тӀеош, чу тӀеош, тӀелур дац Дала мукъ лахь. Укх нохчи чохь ду тхо, укх нохчи чохь и хӀума ларвеш ду, Дала мукъ лахь, ларйийр долуш ду. ГӀиллакхаш дуй, гӀиллакхаш. Вай нохчи гӀиллакхаш укх чохь, иншааллахӀ, ларвар долуш ду. Цергашца царна латале. Дала мукъ лахь. Россия луучул кхин сов даьлла дац. Россия лаахь, ца лаахь, Россия луушехь лаьттина ду ярам. ДӀа а богӀина вай даш. И дин догӀу гӀерташ, ду, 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 ду. И Казахстанехь шайн гӀиллакхах латале. 2000 годехь гӀазкхий чу баьхкича, Къуръанаш цхьаьна дӀа а лаьцна деш, лардеш дара вай чӀогӀа. Вот, дӀалачкъина ларвар ду-кх вай. Юха гучудоккхур ду-кх вай. Совет Ӏедал долуш а дӀа а лаьцош, куза дӀа а лаьцош, ламаш деш лаьллий вай, вай? Хьажа, хьажа, хьуна мила да. И боьха, и ваххабизм, салафизм, хӀинца 97-й годехь нохчашна гӀазкхаш чукхоссалц, до этого цкъа нохчашна юкъахь нохчалла дош яц, бусалба хилчахьана бохуш, къамел деш, нохчий хилла олуш, хезий хьуна. Хезий хьуна, ала цкъа, собар де. Собар де, цкъа хьайга дӀадуьйцина, ва а догӀий, жоп ло. Цо жоп луш ву-кх суна. Имам Шамил волчу нах хилла ахь боху. Цу хенахь хилла ваххабизм ахь бохуш йолу хӀума дуй, ши, хӀу яра са, и салафизм, цу хенахь развивать. ХӀинца йолу салафизм ю, хӀинца йолу. Иза ши цхьаъ ю. Цу хенахь хилла иза. ХӀинца аша лелош долу шарикачи, марикачи дуй, и ваххабизм ю иза. И шайиг ваххабизм ю, общий. Аллахь, я цхьа шариат дац, я кӀада яц. Шуна шайвег ваххабист ду, ламаз мел деш верг. Мурад, и Султан хьалатвеш халкарин хьаварин. Нохчий шайн суфизм тӀехь болуш, шайн цхьанна ден новкъарло, цхьанна сий тӀе а ца кхийдаш, хьо бусалба ваций, хьо вен веш вуй бохуш хӀумаш ца дуьйцуш, Ӏийна нохчий шайн суфизм лелош. И боьха секташ хьан юкъа гӀазкхаша кхоссалц. И секташ цара юкъе ма кхийсинехь, нохчий вовшийн бекъа а белла, вовшийн байа а кийча бу тахана. Именно и секташ бахьанехь. И секташ кху чохь яц хьуна. ХӀинца уже цхьа секта яц. Цундела ма бац гӀазкхаша луучул совдаьккхина, цхьа хӀума дийр дац нохчий чохь. Я цхьа а шариӀат да, я кӀеддагӀар яц. ГӀазкхашна луучул бен. Мурад, Султан хьалато йисуш. И ваьппи Султан хьалато йо, ас бален бу. Бац, хьалато, со иштта хьалалат веш. Соьга дешаг кхеча вег вали вогӀал валиш хьала ца лато нийсо яц. Просто обидно, обидно дерг хӀун дуй? Ша бусалба вуй таг, например, хьо бусалба вуй, валлахь, ма-дарра ша дерг да, цу чохь ду-кх иза. Бусалба дин чохь ду аьлла признать дан ма деза. Отмазкаш ца еча. Признать ца дина. Кхайкхияр, хьекъал долчу нахана хаа ма хаьий, цу чохь и доьгӀал йолуш юй. Мурад, массо а хӀуманна кхетам хила беза цигахь. Кхетам, хьан кхетам боцуш долу хӀума дуй, Ӏийса, хьуна Дала доуьйтур дац. И манипуляциш юй, цхьана дешна нах, да нах, цхьа вывод дина, цхьа хӀума дина, тӀаккха бохуш дерг, и управление людьми йина манипуляциш ю уьш. Хьуна Дала хьо кхетар воцуш хӀума доуьйтур дац. Хьо ца кхеташ, кхиниг кхеташ, это невозможно. Адам Ӏехош ду, через эти секты Ӏехадеш. Хьо деш хила везаш вуй. ХӀун деш хила везаш ву? Эца перевод дина оцу чохь долчу яздинарг хӀун ду хиъчахьана ваьлла ву. Хьо Ӏехош ву тӀехь, хьо тӀехь ца кхиийта просто. Кхидолу хьекъал ца эша, оцу хӀумах кхета. Доккха ду уггар интересный тема йолуш хенахь, чохь а йиш ца хилар. Мегар шай, къамел де, занятый ву. Нохчаш санна цӀена бусалба дин лелийчарна цхьа шича яло ца еза, цхьа яло ца еза. ТӀаккха нормально ду, цундела ду и шу галдеш, шу цӀа ваха беш хилла мел цо. Ӏийса, ахь битина, ахь провоцировать беш бу уьш, ахь битина хӀума ца бохуш, Ӏаш бу уьш. Хьо меттахь шайга кегош ву чохь. Ла вац, со чу вогӀуш а дӀабуьйлу-кх уьш. Ага. Цундела ма бахьа, чу ца вала, Ӏан Ӏийр ма бара. Уьш Ой, сайн дика хийцина чу вена вообще. Ник хийцина хьайша сено Ӏаш бац. Ник хийцар пайда бу, а дуьйш дерг сецча ца хилча. Хууш вег вале, хууш вег валеш хьала ца лато дӀа вой. И ваьппи Султан иш балош венера со. Эхтия дац, дӀабой иша. Хууш вегаш бу уьш. Вел ма вакъе цаг ца карина хьуна. Хууш вегаш. Аша дӀа хӀун бойуш бу уьш? Хууш беш балахь, Ӏийса, чу бевр бацара уьш. Къамел даш хьан, шина сага юкъ лелхаш ца еш. Дай, Лориза, ши къамел даш хьан юкъ лелхаш ву. Цундела дӀавайна. Масайта сабар де аьлча. Маршалла хила шуна. ХӀун деш ду, могуш дуй? Марш. Йой, со хеш вуй шуна. Хеш ву, бийшина бу. ХӀинца цхьана бохург бу. ХӀо, наб хета деш нах хӀокху чу баьхкича. ХӀун дийр ду, дийна ди-кх иштта. Султан, ара ма вала гӀари, цхьа латор ву, наб хета бош. Султан, Нартиян-чохь террор латтийна, иза хӀокху чу веана, хӀокху чохь латто вала. Иза Арбурах, один заправитель, даже олса, поймал педофилина, сан хӀума чу ца яхчи, дӀа ца йоьду сайна. Ай, цигахь иштта заправка еш ю, Дала ца яхьа хьуна. Аллахо, то есть. Мац баьхкина, Дала хӀун боху аьлча, Дала хӀун аьлла? Со га ца до, жӀа боху ца бара, ойтра папа сунами. Пока свет связи, аьлла. Аллах скоро решит. Аллах даёт отсрочку. Аллах даёт кредит. Чуть-чуть просрочку. И он, са кхин хӀума хуьлучун, Цкъа пера скорый расчёте хуьлий, представь, де, йо дуьйцу лаьттача, Аллах даёт отсрочку кафирам, хӀунда аьлла, массо а хӀуманна тӀехь шалхонаш. Клянусь Аллахом боху, ша-шеца дуьйнаш. Клянусь падающей звездой, баьсса дуьйна. Юха иза бу къарба мегаш, я Даил бисаг. Бала болуш еш, ма йо. Представь, де, Аллах эццал бала болу, хӀорш хуур ю. Иштта специально яздина ма ду и, дехьа кегада, дехьа кхосса, сехьа кхосса, шайн луччахь дехьа кхосса, сехьа кхосса. Виляющий акъида, виляющий акъида ю. Муджахидаш бу варо чу баьхкина, хӀу дӀабахайош, хӀу лекха. Цхьана сахьтехь хьоьга хьийжина, хьийжина дӀабаха. Астагфирулла, Аллаха лоьмаш, хьо везаш Ӏийна соьга ма доккха хӀума ду. Ма вазвина со Аллахо. Шен лайш соьга хьо везаш Ӏойту цо, представь, де, уже со, уже гуьйна. Тера хета уже цхьа хьалаволуш санна, тӀема волуш санна хета. А, иштта ду кхунца. Ва Аллаху не возвеличивайте бохуш лаьттача, всё равно хьал ойу кхара. Ой, дац, обычно. Хьо чохь просто яздина ю аьлча, хьал ой итт шайга. Лайш буй, лайнах. Они всегда кому кто-то нужен. Ва, чула аса, да, шо хьалха ваьлча, хӀу боху? ХӀу боху шо хьалхарниг хӀуна? Ва мила ву аьлча, просто де. ХӀокху Аллаха личнураг вац, и ву боху, хьал, алло, дац, де, ате. Сайн дара дуьххьал гина ву, суна вообще бала бац. И, да, хӀокху нохчи вац, нохчи ца хилчи, вообще ала хӀума дуй шу цуьнга, абсолютно. Ца хуьлуьйту кхуй нохчи. Нохчан дуьхьал цо хӀу боху эр дарий аша, нохчан, нохчи ца дохуш, нохчи дайшан цхьа ущемление еш, цхьа сийсаз беш, уьш цхьа хӀума, цхьа меттиг яьккхиш, и нохчи ца хуьлуьйту шуна вай, шуна лаарна чӀогӀа. Нохчи ца хуьлуьйту вай. ХӀу боху цо нохчашна гӀо? И ца дуьйцу хӀокхара. Ва и личность кхузахь цхьа а, со вообще интересно дац, со сай ду дахрана сакхташ дац, со сов реза а воцуш. Но нехан сакхташ ловзош, со вообще осал хӀума ду, нехан сакхташ деза. Ва кхузахь буьйцу берг кхетам бу хьайвили, ялха а ца велхаш, аша бусалба динний, нохчи гӀиллакх, гӀуллакх, Ӏадат чӀогӀа тера догӀуш ду аьлла, вай тӀелаьцна ма боху яра. Ва хьан дуьйлиш вай хӀинца кхузахь хӀу тера догӀуш ду хьовса? Нохчи гӀиллакх, гӀуллакх, бусалба дин чӀогӀа догӀуш ду аьлла, тӀелаьцна ца боху ша? ТӀе хӀара дермо, цхьаммо ца лаьцна, хӀара дермо ца юьйцуша, аша тхо дайшна, наношна туьйранаш дийцина ублюдкаш. ХӀинца оха кхидӀа шуьга туьйранаш ца дуьйцуьйту. Шаьш дийцахь шайн дин дуьйцур ду аша? Я шайн цӀоган де Ӏад тӀе ду шу хӀинца дин, вай хӀинца дин и дийр ду. Иншаллах, Рахман, Рахмат, Лукум, Алаизич. ДӀабохур уьш, уьш нохчан гарзанаш оьцуш. Гой хьуна иштта, вай хӀун яа динарг? Вай а дечу, цхьа жима кхечу кепара ду боху, представь, де, цхьа бӀаьрг тӀехь инцести. Вообще инцестах йина къотӀалгӀа суьйла ю, ваха нохчи моти. Вайнаш цхьа жима кхечу кепара кхузахь, охьа хӀу ю, цӀа гон и вода, небо и земля ю кхузахь разница. ХӀу цхьа жима. Нохчи шайн дайшах стуннан ю. А? Алло, 29-й. Нохчи шайн шича ялайо, я велча, ваша велча, вешаз ялайо, вешигара дӀайохча, вешаз, шу хӀу ю, я цхьа жима кхечу кепара ду. ДӀайолийша, Делан деш да, петухи, шхьа яьккхина, нохчи мотт Ӏамаш суьйли. Хьайуьйла, йой да ца лелаш до, йоьлхуш ца лелаш. Дела вац бохуш, ца атеисташ бу. Дин дуьхьал бойла. Вай, шу дин, 1 миллиард, 3 миллиард петухи шан. Цхьа таг бан, вац, шу сен ца ган деш ду. Дуьхьал бойла. Министерство тунядин спецслужбаш. Атеист ву аьлча, цара тӀе ма лоций. Хьо проститутка Австри хӀу аьлла деана ала? Атеист ю элира я хьо? Ас Аллахе дин тӀе дӀаделла со, ялх аяти, пайхамар хьадис. ЧӀогана хьокхуш вац со, атеист ву аьлла, иштта тӀелаьцна ву я австрийча? Цхьаъ таг яц чо, я йоккха, я жима. Цхьаъ таг яц шу. Дер яц вай дуьненна дӀагойтуш ду, гойтур долуш ду. Шу пайхамар ца хилла таг, шу цхьа асхьаб ца хилла таг, я шу а яц. Шу бидӀа йогӀу, суьй лай ю. Ну, тхо да нохчи кӀентий, мехкарий, наной, дайш бац, аша оха дирмо чохь Ӏеха бина, оха ца лела, аша уьш, аша хӀу боху, хаьий шуна? Цаьрга совцаде боху аша тхо. Представь, да, шаьш бай цхьа а вац, ус хьакъ цхьа а вац, дика, совцийна ду. Вац дера, вац дера. Со бадаш, Аллахьига ца совцуш дерг, шу петухиш совцур буй? И цунна ойла хӀунда ца, шайн Аллахьах тешаш яц шу котамаш, яций? Аллахьа ницкъ дӀаболу, иза отсрочка ма ло цо. Вуьшта цхьа хӀума хилча скорый расчёте хуьлий, вуьшта ни хрена Аллахьа ца дечу, он даёт им отсрочку, уи. Индиа лечу, хетӀен, блядь. Цхьаъ таг ца ели шу. Цхьаъ. Шайн хӀума дац, ма-дарра дийца таг яц шу, цхьаъ. Оха дуьйцур ду, Дала мукъ лахь. Сайн чохь сан мел ду, иншаллахӀ, Рахьман, рахьмат лукум, Алла изича. Ас дин дӀадуьйцур долуш ду шуна, шуна дезахь, ца дезахь. Дела вазлура ду, бусалба ду ца бохуш вай. А суна Аллахо отдельно квадратный ялсаман яц, чохь чабалас кӀентий дӀасбелла уже ца беза. И квадратный гийра цо, жерой, короче, да, база дӀаяххокхат. Да, нана дечи, йиш ваша дечи, тхо дайш тӀебахка, аса оьзда нормально меттиг еза. Тхо хӀокхахь, короче, совокупляться, да, короче, хьаг догӀуш дац. Совокупляться, цигахь дала вара тхойга, шу паймар ву, сан дуьхьал кхеттарг дӀанисваш, иша долу бер дуьйлуш, цу дуьнен тӀехь ма лелора тхо, кариънарг дӀанисваш, ой, боьрш доцу хӀумаш, дуьнен тӀехь ца лелина, Аллах тхуна кхузахь ца оьшу хьан боьрш йоцу барделла. Да, короче, нормально, короче, оха ма бохуш, ялсаман создать яла, чехь, вообще проблема йоцуш, ялсаман отдельно нагойтар ю кхой цигахь цуьнга вала. ХӀун проблема ю? Постоянно велахш ю-кх шу, постоянно велахш. Шу паймар хилла иштта велахш еш. Ницкъ хьан балац. Ну, ницкъ хьан беача, дестан къамелаш до. Квек бек. О, посланник Аллаха, позволь, отрублю ему голову, бохуш, улле хӀоьттина. Даг волчу хенахь терминатор васал къамел дина шу паймар бо, педофил во. Шена, а вуьшта, аьлла, муземмам йохкуш, муземмам йоху бохучу. Хьажа! Иштта муземмам вай неӀалт олуш, буса муземмам ма яц иза, Мухаммед ма йий бохуш, йолалела шу, петух. Это таг я, шайн цхьа, вообще шайн цхьа да, шайн де да, шен ваша, шен де ваша представить вайш, а петух йохуш, йолалелаш бохуш, шега юьхь дуьхьал хьаьжча, хьовсийша, ваша цхьа петух ю бохуш, цхьа петух луьйш, буса петух ма яц бохуш, представить дайш нохчо йолалелаш. ХӀара таг яц вайн юкъахь йийца таг ма яц, хӀара пайхамар ю бохуш. Дела воккха лора яц хӀара вайн юкъахь йийца таг. Ю боху аш, хьадуьйлиш? Хьадуьйла, хьадуьйла, вай погӀу мел кегина беддиц хьадийшкахь болуш бу, вай дӀаюьйцу цунна. Хьан да-нана долччохь йийца йиш йолуш петух яц хӀара шу пайхамар. Йиш ваша долччохь, сунтхой мас буьйцуш бац шу, ненахой болччохь, накъостий хӀусамнана йолччохь, церан доьзалехь, хӀара мичахь йийца мегаш ю шу петух, дуьйцур дарий аш тхой? Елха ца йой, хьаюьйлиш, хӀара аша хьаьнга вуьйцуш ву? Шайн чохь вуьйцу аша хӀара шен ден докъа тӀера веттарг? Шайн доьзалшка юьйцу аша хӀара петух? А? Иштта долу бераш, Далла хаза дӀавуьйцуш хилла хаьий шуна бохуш, ламаз карахь. МашаллахӀ, салават дуьллий. Би, атта хьаг, хӀун ю шуьца цигара, дирмош, аскарш доьшуш, хаза вуьйцуш ма хилла. Вуьйцу аша шайн чохь иштта пайхамар? ДӀайолийша, Делан дашна дӀайола. Цхьаъ таг яц, педофилан тӀехӀуттучуьнга таг яц, тхо да валахь. Хьенан да валахь, таг вац боху аса, я жин ма алийтиш, дера вац. Иштта долу бераш вуьйш йолу петух, педофилан тӀехӀуттучуьнга таг вац. Дела вазлора вац, нохчийн хӀетте вац, вообще тага вац кхин. До аша вуьйцуш волу Буех Иван вац. Цо до тюрьма чохь упараши, хьоштагӀчу батте яхьош, хьоштагӀ цӀанош латто шуна. Вообще зударий сий тӀе насильник, изнасилование чо, не то что педофил. Вообще зудчун ницкъалла хӀун. Шу до 4-й сура, 24-й аят дац, цунна царна чу вац цара гӀарчӀо, швабар тхийш во шуна. ДӀайойла хӀума шу боху шуна, аша гӀазкхий. Дела вазлора яц, шул дӀайойла хӀума шуна. И должное нужно отдать, даже русский вац, Иван, и гӀоле ву-кх шу боьрша йоцу хӀумашал, шу пайхамарал, шу асхьабашал. И статья царна чу вахча гӀарчӀош пилит вокх цара. ХӀорш бай, вообще дӀадаьлла хӀума, да, педофил, пайхамар. Вай, мо баре, астагӀа чу веана йо петух ву. Соьца личку связи вала хӀун яд. Вай, хабар де, шен йиш, шен йоӀ ца лаьа хӀокхунна пайхамаран кӀелилла. А нехан йиш ша до беран тӀе яьлча, и хьаерзал, петух. Хьайн чухула чекхдаккхал хьо нохчелахь балтаьг ца еш. Хьайн йоӀ йилла цунна кӀал, хьайн кӀентан йоӀ йилла, Хьайн йиш йилла иша долу хьайн, тӀаккха хьо законно бусалба ву хьуна. Де, тӀаккха вай хьоьга претензеш, тӀаккха хӀара дӀаяьлла хӀума ю аьлла, хьо хьайн бусалба хир ю. Но нохчи ю бохуш лелар яц хьо кхин цул тӀаьхьа петух. Де лелар яц, де нахана юкъа яла ца еза хьо къамел дина, бам бо, педофил санна старый. 6 шо долу бер дийча, половозрелый ди. Хьан де докъу тӀе йо, хьо бан половозрелый, дебил, яц де, пайхамарс дӀаниссинарг половозрелый яц цо. 6130 хьадис чу дали, кхахьпхьо ма дара долу, дӀаешал Бухари хьадис, Сахих Бухари. Яц цунна вообще денош доладалаза, беран тӀе яьлла хьан пайхамар, педофил грёбаный. Половозрелый. Хьан де докъу тӀе, шайн де докъу хьойла аша. Шайн де докъу. Цхьаъ таг яц чохь. Шайн тайпа тукха а дуьйцуш, защищать йийр ю аша педофил. Кхана Ӏуьйранна вай маьрша ма дой, хоттар ду вай, хӀара педофила поклонникаш мичара елла шуна юкъара аьлла. Иза ца доьшучу дӀакхачийна мичахь ду, Алла лоьмаш муджахидаш, кефираш мотт Ӏамош ма вуй со. Шу ялсаманин ца воьду, Ӏамош бара, дӀалелаш цхьа нана вахь, балхо, ялха ца вехаш, со Аллахе цхьа хьуна хьаьдинг лой, рицкъ даьтий бош, тӀога ца веш, хьан ара а ваьлла, болх бича, нормально, короче, валюта дац тӀехь. Кефирский, тогӀузский седарчий долуш, нохчийн байракх бийр санна, иштта ахча хьало кхузахь. Цхьа Рамзан Ахматович, Аллах реза вила хьуна, ас хьуна дина гӀуллакх бохуш. Цхьанниг буьйцуш там база кӀегам ватта хьекха ца безаш. Хету, хьайн ара а ваьлла, хьайн боьрша, хьайн болх бина, хьайн достоин чекхваьлча, шарахь 50-60 тысяч евро ахча даккха яц ю хьуна, цӀенна хьуна диса дуьш. Цхьанниг мотт хьекха Шольц, Аллах реза хуьлда Шольц, хьо вац хьара бо, Шольцана хьекха ца беза хьуна, Аллахана хьекха ца беза хьуна, я за рулём бохучунна хьекха ца беза хьуна, ца беза, ца беза, ца беза. Вообще, осал хӀума ду иштта, кхузахь, немцой даьш ца беш, аша лелочо. Представь, дайш, аша кефираш бу боху, немцошкахь йолу яхь яц шуьгахь. Проституткаш еш ма дара долу. Паччахь, Аллахо хӀоттош ву, Аллахи пурбанца, Аллахо хаьржинарг бохуш. Представь, дай, цхьана цхьаъ ду дича. Важа ву кху ахин. Насильственно кто-то власть захватил, ему присягают, все руки подняли, сдались. А, Тумсо, а, хьажал? А? Ардон. Шу проституткаш дац, бусалба нах, шуна юкъахь дуй, голубой валахь цхьаъ, хьан веана ницкъ болчо, къоман тӀехь дечиг доккхуш, шу бачабазиш, шу бусалба нах йоцу нах йий шу? Шу бусалба. О, Аллах. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Рахмат лукум Алла изич, иншаллах. Аллаху акбар. Ахса чапи. Маршо. Маршо, меллега. Ибрахим, хьоьга 25%, маршал 75%. Ассаламу алейкум. Дала деза, ца деза. Ца деза, 25 хӀокху деза. Салам алейкум. Всё, сейчас, да. Ота муджахидаш баьхкина, хӀалло, чу сан саламаш явар. Оцу гена Лукашенко гуй с петухами просыпается. Ӏилманца балийна хилар буй. Но, бац, Ӏилманан Аллах реза, Дела ба, по 10, 20 штук, дина, дика ду, дика ду. Ӏилман, маршо, Ӏилман, бахко, хьабахбе, но бац, он балана. Дела, шу мила вийна, хӀинца кочу да дехкан шу, да, шу дина шу. Вай, Ӏилман, забар, йо, ца боху, ца боху. Хьабал бе боху вай, Дела, Аллаха лоьмаш, шахид ма пӀедаш, комнатный жихадиш лоьхуш ду, под лупой лоьхуш лелаш ду. ХӀокху чохь сан доттагӀа цхьа лоьхург ву, со ца везахь, цуьнца гергарло лохур ду со. Остальное всё. Мел къиза ву, ладно. Шахидаш баьхнера, Ӏуьйранна баьхнера. Муджахидаш бу бахара, со лоьхуш баьхкина. Лоьхуш, представь, Аллахо вазвина-кх со уже. Шен лайш соьга хьоьжуш, короче. Мичахь бу те, мичахь бу? Вай, со уже, со лоьхуш ваьлла. Сайн сообщение яздича, когаш дац уьш дегош, сацалуш. ДӀадихкина-кх ас коч царна, ши ког бегош. Уьш чу баьхкича наб ма кхеташ хӀун хуьлу? ХӀа, хӀа, Ӏийса, сема ву. Сема ву де, Ӏийса. Буьйсанна дӀавуьжуш дийнахь са догӀу нормально адамо санна. Ва, пайхамар буьйсанна са хилла зударш тӀехула вуьллуш ма хилла, цуьнан мозг Ӏийса хила хилар ма яц, мозг дӀайолу бара. Со вист хуьлу те? Халиф, вист хуьлу, со вист хуьлу те? Боьха къамелаш ца дахьара ша, хьо меттавалур вара бохуш вара Ӏийса. Ша боьха къамелаш до, ша дагий дой а бара. Ва Ӏийса, шу пайхамар ву, шу сабар де, цӀа хӀокху боьхачохь боьха къамелаш дан мегаш стаг вац, но ай боьха къамелаш ца дахьара ша, уггар дукха хенахь дуй со, хьо меттавалур хилла бохуш вара, боьха къамелаш дан. Дела вазлора, дин дуьйцучу байна-м ца дуьйцу ас, именно иза дин чохь ду кхеран. Ӏийса, шу дин дуьйцучу бат бех хӀунда ло дуьйцур дарий? Ца дика ца дуьйцу ахьа, ца хаза ца дуьйцу ахьа. Всё, всё, Ӏийса, 4 сура, 24 аят, хаза дийца хӀора дарий хьо? Хаза дийцахь тхо, Ӏой ца волуш. Да, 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 да. Ӏийса, тӀаккха 109 глава чохь, 2225 хьадис ду, шу пайхамаро кабура чохь дита оьшу, ца оьшу герз бохуш. Иза нохчийн матте даккха, Ӏийса, ма дарра иза тӀехь иштта. Прям кабура чохь дита деза, хьаладаккха деза герз бохуш ду цу чохь. Ӏийса, шу пайхамар таг хиллехьара яра, дин дуьйцучун ойхьазавер вацара, шу пайхамар таг яц. Это и причина и ю цигахь изначально. Хьан пайхамар педофил ю грёбаный. Это не зударий бийшам болу нах бойуш, не зударий насиловать беш лел ублюдок ю хьан пайхамар. Цундела хьан пайхамар юьйцучу нах таг бехло, зуда а бехло. ХӀунда аьлча шу нах яц цара нохчийн къоме дийца, шу цхьа а яхьаш яц. Путин шайга дуьйцуьйтуш долу дин байна аша дуьйцуш да, Путин ву шу АллахӀ. Это. ТӀаккха Путин шу АллахӀ хилар, тхо цу Путин тӀера, АллахӀ, бакъволу АллахӀан тӀера дӀаделла ву со лично. Это цу шинний тӀера. Цара дӀа ца дийча, ца олу сайн къоме, дехар ду суна де. Дехар ду хьуна, чохь долу шу дуьйцуш. Хьуна чу даьлларг дуьйцу, цо дехар дина. Ӏийса, мича чу долу эр дарий, Ӏийса, мича чу долу иштта, дӀаолур яра? Хьуна мича арадолу мер ду вай хьо цӀа ваха? Мича арадолу, алата, Ӏийса, кху бос бу алата, цвет хуьйцу. ДӀа цӀа вола гойтур ду. А, до, Жамбетов санна арадаккха валло. Хьуна гиний, Ӏийса? Ӏийса, цвет хӀун хуьлу цунна, рост мел хуьлу цунна? И Жамбетов дика эр доху шайна, корта чохь бистам вац цунна. Зада вадушалла бо. И цӀий Ӏанош дерг, и цӀий Ӏанош дерг ара ма даьккхина, дац те цаьрга. Ӏийса, жин арадаьллачул тӀаьхьа волх, волхи? Волх, вай. Дела, атта хӀума дуй аса. Аса, хьажа, велаят дой, цхьана мотт бечу вукхана, дӀаяьлла лелаш, хьайн хирг леладой, нахана кӀелонаш, ямартлонаш. Юни, суна чу жин, суна чу жин велхиллера. Суна, представь, жинна тӀе тотти, хӀара цӀанло-кх моллинаг санна, молли тӀе а яц, тӀулгаш хьоькхуш. И санна цӀанло, хӀара дӀахо. Бехк ба бац. Шоколад ни в чём не виноват. Забазу, шоколад к успеху шёл, не фартануло. Ша деши тӀе ма дерза шу, Ӏийса, ша деши тӀе ма дерза шу, цац хила шу вист. Ӏийса вист хило. Ӏийса санна кафирам суна са, хӀара дегӀ дохуш гина вац, хӀара законно, короче. И Аллахе цхьа хӀума дац тӀе ца лоцуш, хӀара санна юха вир яц, хӀорта вир санна юха а ваьлла ву кхара дин тӀе ца лоцуш. Маршалла ду массаьрга. Клишеш юьйцуш-м дац хьо, корта чохь бисни. Маршо, Ӏийса ву-кх Ӏуьйрре, цхьа хьо чу долий, вукхо ара долий бохуш, цхьа хӀума дуьйцуш. И постоянно цхьа хӀума, цхьана ара яла гӀерташ, чу яла гӀерташ ю кху бусалба динехь хӀума. И доккха хӀума ду, и жижигаш юар хьаладолуш дац шуьга дин, Ӏийса, хӀун ду те дан? Цигахь дӀадоладелла, цигахь чекхдаьлла ду-кх шо дин. Ӏуьргашка гонда доладелла ду шо дин, цу Ӏуьргашка, жижигашка гонда чекх а догӀу шо. Шаьл дерьмо яцара арабский, русский мир. Насилие, варварство, кабарство, террор, угнетание, страх, хаос. Это вообще безграничная власть в руках одного ублюдка. Там Путин хьажа, мел дӀаяьлла хӀума ю. Иштта хилла Ӏийса шу пайхамар, ас хьоьга бакъала боху. Иштта дӀаяьлла. Даже цу Путинел чӀогӀа дӀаяьлла хӀума хилла шу пайхамар, по факту. Хьуна хала хетахь, хаза хетахь. ХӀунда Путин са официально хьуна цхьана меттехь хазар дац, цо нехан зударий дӀанисбар нормально ду бохуш. Это, я кхечу къомиг шайн ден хӀун динга хьалаца бохуш. Представь, де гӀиллакх ду-кх цуьнгахь, хьан пайхамар бо педофилигахь доцучул гӀиллакх ду, иццал дӀаяьлла хӀума йолуш Путинехь. Хьан пайхамарехь вообще никъ а ца хилла. И Путин бо проституткехь долу гӀиллакх ца хилла хьан пайхамаригахь, Ӏийса. Представь, де, хьан пайхамар мел дӀаяьлла хӀума хилла. КӀухаш юккъехула, баьӀаш юккъехула ца лелахь, цхьа а хӀума Ӏотталур яц. ЦӀена лела веза, маьрша лела веза. Стаг хуьлуш, стаг мукъана валар кхин пайхамар вийца. Цхьа обычный стаг ца хуьлу, цхьа чӀогӀа кӀант ю бохуш мара йийца вообще хӀума яц кхин пайхамар. Цхьа обычный адам дац муьлххачу къоман, цхьа шен стагал долуш, шен принципаш йолуш, шен цхьа качествош йолуш. ХӀокху пайхамар вообще стаг а яц, алло, 29-й, вообще йийца йиш йолуш, педофил ма ю. Представь, де, берца йиш йолу стаг, вообще йийца ма вуьйцур ю, стаг ю бохуш, не то что пайхамар. Цхьа веза стаг варий, цӀена стаг, кӀега тӀулгаш хьоькхуш, цӀена лелаш чӀогӀа кӀант, цхьайтта зудчуьнца волу лийча а ца луьйцуш. Это, ва, кариънаг, дуьхьал кхеттаг, возьми меня, аьлча, дӀанис. ХӀара хӀу дайша йоӀ цо шен кӀант, приёмный кӀант зуда яц, вогӀана дӀакхаьчча важа коч ма йикъа лелош юкъахь зудчо стаг во. Важа хьуна коч яц, цхьана вогӀана Зайнап, я раз аьлла, придурок, йо, ца йо, чу яьлла нехан. Это, важа ерзан гина, тӀа шу пайхамар на передок слабый ма хилла, педофил гребаный. Шен накъост волчу чу вахча нехан бериг хьоьжуш йолу ублюдок. Это, раз аьлла, Зайнап бӀаьрг кхетта, важа нисъелла стаг хилча ца ду ши оз. Ого, удержи свою жену, хьайн зуда сацаелахь боху, намёк шина, важа хӀокхунна тӀе яккха яр стаг гина, хӀокхунга развод дейтан, юкъ питана доьллан. Дел да, иштта дӀаяьлла хӀума муха хир ю аьлла, просто хӀара пайхамар ю бохуш, муха юьйцур ю. Юнекхо даъал хӀун боху хаьий шуна? Представь, де, Ӏийса 29-й, шун ламаз дац, шу ракан тӀулган хуьттуш волу. И дац в целом Коране цунах лаьцна цхьа хӀума дац, цхьа аят. ХӀокхо тел болу бит бац шу пайхамаро. И дӀаберзош Аллах связи ваьлла-кх. ХӀун боху хаьий Аллахо? Алле, 29-й, ас дӀанисъяйтар ала хьайга хьайн дайши ваъ боху шуна юкъара эхь дӀадоккхуш. Представь, де, Аллах хӀокху связи волуш. Хьаетташ хӀокху. ДӀавала, са ма гатде, иштта аят даийтина хьуна ас. Чохь дерг дӀадеша, хӀун ду чу чохь? О, Мухаммед, педофил гребаный, скажи им, что мы женили тебя, чтобы вы не испытывали никакого стеснения по отношению к бывшим жёнам ваших сыновей, боху, представь, де. Шу Аллах вообще дӀаяьлла хӀума ю-кх, Мухаммадал дӀаяьлла хӀума ю-кх. И аьлла йолу. Цу боьрша доцу хӀуманна тӀехӀоьттина йолу шу Аллах и дӀаяьлла хӀума. Представь, де, Ӏийса. Мел боккха бит бор буй, на самом-то деле. Дуьйцуш хаза дац а. Со дӀаделла ву-кх цигахь, иштта бо Алла, и Аллах хуьлий цигахь, дӀакхаьчча цуьнга эр дац, ши капе, цунна хаьа-кх сан, сан дагахь дерг хаа дезаш ву-кх, ша дерг хууш вац. Ас и нахрен послать вийр волуш ву-кх со цига дӀакхаьчча, дӀаяьлла хӀума ю хьо аьлла. Кхетий хьо? Хьан педофил ю, хьо а ю гребан. Давай, хьайн кочегарш кечбел, короче. Со ваго диканиг дуьйна, там мощный стаж йолуш дуьйна, 40 тысяч лет хотя бы стаж йолуш, по 40 тысяч къорбелла. Диканиг ши кочегар. Суна тӀе да, цхьаъ кӀезиг ю, ши кочегар хӀоттаве. Хьо вообще хӀума яа яц Аллах, аса вари дайша царна вага дӀагӀур ву-кх со. Иншаллах, Рахман, рахмат лукум ала изич. ХӀун аьлла хета хьайна? И гӀаьскхий бац, и керста нах даже буьйлуш бу аьлла хета. Они-то хоть понимают давным-давно, что цига песчаный меттигашкахь дона нахах нах ца хилли, я хӀинца эццахь жима дона адам Ӏеха а дина, шайх дашо тайша чу когаш баьхкина Ӏаш бу. Пророк наш, Аллах наш, говорит, хьавола, Ӏункар гӀотта, ахча вахьадилла только. 7000 евро, 7000 долларов. ХӀора шарахь цхьана стагера миллионами хьаоьхуш бу нах. Уьш бахош бу-кх вай, хьа? Царах нах хьеш ю-кх вай. ДӀа а оьхуш, хьажа цӀа а оьху бохуш. Ваьш Нохчийчохь долу къам дац, церан последний берийн багар дуй, и бепиг хьа а доккхий. ДӀа а воьдий, ас хьаж дина. ХӀу, ма веза стаг ву хьажа, пайхамар лаьллачухула лаьлла цӀа веа хьо. Хьайн шина бӀаьргана обнаш алийтахь, бат даьккхийтахь бохуш. Хьуна хьаж ца гина-кх. Цундела хӀинца дӀалаьцна последствия муха ю хьажа. Къакъ аьлла хьайн къам ву Ӏа таӀийна дац. Хьо хьажа хила гӀерташ ву, а полностью хьан охьатаӀийна къам ду, тӀаьхье ю, хьан нохчалла дага чуьра кийрара цӀийца лаьтташ йолу хьан нохчалла дӀаяьккхина озийна. Хьан кисанара а охьадаьккхина, декхар а вахана, и то декхар а вахана, хьажа цӀа ваха йиш яц бохуш лаьтташехь. Пожалуйста. Де. Сепусур де, велла дӀаваллалц. Пайхамари, хьаьжа цӀа, Нах гу мила бар. Сахь дала, со кефиршим вахт амошар бу. Ухер ву, Аллахе муджахид ю бахь. Ас термин хӀоттор ю ала шаьш, ас доху хан ялхац шаьш. Чохь воцчун чу леха са цӀога ца до, ша бусалба дина, массанхьа дийца мегаш хаза дин ма дуй, цӀера а ца кхоьруш. Со охчу вахана шу мел дӀайолу хӀумаш хилчий, шу цхьа зударий буьйцуш, цхьа вообще пайда боцуш хилчий, йистхуьлуьйтуш ма йий, яц шу нах хеташ, просто шу нах йоцу хӀумаш, хӀо дуьненна дӀайовзуьйтуш къахьоьгуш ма дуй вай. Шу ненсий, де, ца де, вообще шу пайхамар педофил санна хӀумаш юьйцуш лелаш ма йий шу. Это шу суннат дуй, шайн дан хӀума ца хилча, шайн бакъдерг дац, шайга дӀааьлча, кхидӀа шайн йогӀу меттиг ца хилча, бехлуш. Шу пайхамар бо ублюдок лелла, иштта нахана тӀе цуьрш хуьлуш. Хетий хьо, шен къамел царна дӀабош болчарна дӀа а оьду, йоьлхуш букъ я хӀумаш дуьтуш, ша эцу хьадисашкахь, ша де гуш ма дуй. Жуьгташ хьакхайкхина петух ша ма яр йолу, хӀинца шуьга муха олу? Хьан ерзаш хуй мила ю бохуш, пайхамар хьан йийциш я, чохь чохь йоьлху шу. Иштта шу пайхамар бо педофил хьакхайкхина жуьгташ, хьо ю боху пайхамар ю. Короче, хьадийцал, короче, муха, маца дуьйна хьо пайхамар. Ша иштта, короче, Аллахо ваийтина ву, ца хаьа шена, иштта, будущее, ца хаьа шена. Ва будущее ца хууш, хьо хӀун пайхамар ву? Ва иштта Аллахам бен ма ца хаьа ша дерг. Ва, короче, иштта муха, будущее хаа ма еза пайхамарна аьлла вукхо. Короче, ша Аллах только знает будущее. Представь, да? Иццахь дӀадаьлла ду цуьнца дерг. ТӀаккха, короче, лаха ца лаха ша пайхамар ву ала. ХӀинца шу муха ду тӀаьхьавелла лелаш? Шаьш дешаш дац шу цу динах. Цхьа аят, цхьа хьадис къобалдеш яц шу петухиш. Ну, нохчаша леладойтур ду шаьш боху ши дин. Дезахь, ца дезахь, дӀахӀоттор ду. Дац дера, дац дера. Шуьга хӀотта а дойтур дац цхьаммо а. Долчу дӀадала дезаш ду шу. По всем канонам вам нужно это полностью принять и простить. Это, шайн дин тӀелаца деза шу, цига дӀайогӀу ма еза шу. Иштта лелла ю шу пайхамар, ша къобал ве, ша тӀелаца бохуш, нах бойуш. А хӀинца ца бойуьйту. ХӀинца дӀа ма боху ши под жилет. Хаа ма хаьа шу, хаьа кефираш хӀун ду. Кефираш шайн цӀоган тӀе Ӏад ца йиш дӀабоху, тхо нохчийн кефираш ду уггар опаснанаш. ХӀокху дуьнен тӀехь мел болу кефираш бац, цара моз тарлур ду-кх шуна. Ӏад тӀе дӀадоло къона, жуьгти бац аша буьйцуш бу, жуьгти-пугти уггар, и жуьгташах моз тардийр ду шуна оха. Ӏад тӀе дӀайолу къотӀалгӀа хӀумаш. Бида хьожа йогӀу суьйла яра, тхо мотт Ӏамийна, юкъа яьржина тхуна. ХӀара шайн дин долчу дӀаво Дела воккхало, шуьга цхьамма дац, хӀума эр дац шуна. Хотя бы шайн Аллахах еш, мудазонаш, шайн пайхамарах еш. Хета шу? Ну, шаьш лелош дуй, шаьш бусалба хета шу? Хьайн чохь дин лелош Ӏад тӀе, хьайн цӀога а ца вуьйш, цхьа нах байа безий, деза а ца деза, шариӀат хӀоттор дуй бохуш, хьайн цӀога дац, боьрша доцуш долу, хьайн хачи а долу дан, таг йоцуш йолу. Ма де къамелаш. Это Европа хьайоккхур, и хӀун ди, иншалла, жихад. ДӀайовлиш, аша каждый раз аша телбачун хьожа хӀинца дӀа а ялаза ма ю аша. Иза кӀентий кхоам бу бакъдерг дийцича, аша бойуш болу шума нах яцара цхьана а яла. Это царна Дала гечдойла, баккъала а боху аса даггара. Аша байитан ма буй уьш хьеха а бина. Маьхди вохуш, ура! Хьадуьйла! Шахид ма пӀеташ хуьлу, сразу паспорт ца хоттуш, чу хӀуьтту боху Аллахо, публичный дом бохуш. ДӀа а буьгуш кӀентий бац, аша байитан ма вуй, цхьа нанас кхиъна ма вуй кӀант, шу проституткаш шайн ненах дешаш ца хиларх, цхьа нана ма юй къахьегна. Кхетий шу? Шу дешаш дац цу кӀенташах шаьш, болуьйтуш болу кӀенташ ешаш яц шу котамаш. Кхета, царна тӀехӀитта нах яц шу. Церан хьабаьхна, цаьрга хьабаьхна зударий буй, шу пайхамар педофил волу санна, насиловать беш лаьтташ болу нохчийн зударий буй, царна просто цхьана агӀор царна поддержка йина, шайн гу дуьнен тӀехь йист хила. Бан, шу йист хила, етт ма яц террорист, шу цхьа а связи вер ма вац, шу террорист шу эр ду. ХӀунда аьлча цига ахча хьежина, шу хӀокху гражданство лишать еш, ши-кхин шот, Европехь кхин шот яла йиш йоцуш. Уьш ша бу шуна аша Ӏехийна. Вай бу шуна бежанаш, ахча ховш ту вай. Представь де? Ӏад дитийша хӀара къам. Чу са да дуьтуш дац аша шайн ден дакъаш декъадараш. ХӀара къам чу са да дуьтуш дац шу проституткаш. Ӏад дитийша хӀара къам. И долчу дӀа а гӀой. Копошитесь в этом дерьме. Это дӀа а гӀой, циггахь дан деза, на месте, жихаджаш, михаджаш, шарипаташ, шахид ма пӀедаш, цига на месте, Аллахо да, предписание ма ю шуна охьайиллина. Иза шайн паспорт, иза яц шу, почтальон вац шу, педофил, цо хьаеана, иза Коран яц, Камасутра, чу чохь хуьй хьовсийша язйина, по этому поводу, хьан хӀун дан деза, как мне жить по исламу, али. ДӀа а волу, хьайн дин Ӏамаде, и молланаш боху, бала болуш, петухиш ло а ца доьхуш. ТӀаккха хӀора догӀун Дала боху, хӀарам дац цхьана адамиг леладур долуш дин аьлла, хьо адам далахь, хьо таг ялахь, хьо цхьа нохчи валахь, метте-ветте кхетар ву. Вообще цхьа, хьо нохчи вацахь, хьо нохчи мотт буьйцу цхьа хача эла, шарбала яц, и санна, и бан яц, чу али, хьайга и просто дӀалелур ду дац хьажа, иштта кхетам тӀехь, хьо цхьана къоме охьа вуьтур вац хьажа. Хьо кхин хӀума а ца оьшу. Эхь хӀун дийр дара, ойла е через себя, хьайн къоме охьа цхьа тӀебитина нах бац хьайн къоман. Цара иштта шу зударий а дӀанисбан мега тхуна, шу хӀума лачкъо мега тхуна. ХӀетто шу буьйсанна кора йолу чу а дуьллуш, пайхамар педофило ма байа, шу зударий байа мега тхуна, я стихотворение яьккхина аьлла. Кто отомстит за меня? Вай ма чӀогӀа кӀант хилар хила. ХӀин хьайн де докъо йогӀо. Таг йоцу хӀума. Представь де, не, зуда етан. Представь де, хьан дас хӀинца дехьара цхьа зуда яц цо шех приход тоьхна, хьан дас нехан зуда ечу муха хир дара? Суна сайн да таг хетар вацара. ХӀара хӀун ю шу, хӀара вообще хӀун ю шу, пайхамар йийца а ца йийца а алиш, аша кхунах цхьа святой цхьа Аллахал чӀогӀа лелош ву аша хӀара. Шу цхьа чувствош иза, аят ду шуна Къуръан чохь, шу чувствош вообще яц, царна хир шайн цӀога ма е, Аллахо шуьга шаьш реза дац, иштта дӀа юьстах йолу боху котамаш. Шайн дин иштта приход тухуш дуьйна. Приход муха ца туху, чӀеран букъ тӀехь ду дуьне бохуш, дерьмо ю охьаязйина. Приход кхунах муха ца туху? Тухур ю те приход. Но тхо бехканца ма дац и. ХӀара шо дин яздина йолу придуркаш яц, уьш шайн цигахь йолу лайш санна нехан а кхетам бу моьтту, нохчийн иштта кхетам ма бац. Бац дера. Оха тухур ю приход, дера туху, любой динах приход туху мегаш ду-кх тхуна. Дера ду-кх. ХӀунда дац? ХӀун приход туху, оьгӀаз воьду шу, охьа вуш шу, веттало шу цигахь. Дера ца боху цо-м. Нормально ду, короче, иштта хир бу шуна и нах аьлла-кх шу Аллахо, аят ду шуна. Иза шен динах шех, пайхамар боху педофилах приход тухуш шайн хазахь, юьстах йовлий шуьга собар де боху котамаш шайн цӀога а ца дойуш. Иза шайн Аллахо бохург дайша, атта ду шуна деш, шу ейри, урс хьакха езий, хьо мичахь вуй, хӀун. ДӀаяьлла, Дела да дӀаяьлла. Вообще таг яц со, и къамел, кефирш йолчу хьайна цхьа нах бай. ДӀаяьлла, хьо мила ю хаьа, де, къамел хьалаьлла те, иштта нохчийн кефирш бу, иштта приход тухуш. Уьш бай, беда, камера хьалаьлла те, хьо таг яла йистхила. Хьуна Аллах орцах волу ца волу, хьожа вайшиъ. Ас гойтур ду хьуна, ахь кхин къамел до ца до. Со таг вац хьуна, ахь и къамел юхадахь. Это, цундела я хьайн дин тӀе товш, я хьайн боьрша доцу цӀоган де, Ӏад тӀе боху вай, кхин хӀума а ца боху. Это шу цхьа Шуна хӀума хӀотто, тхо вообще хуьттаренна арадойла ду-м ца моьтту шуна? Дац де, тхо къоман дуьхьа арадойла ду, тхо шу ю хуьттаренна лелаш. Это цхьа а бало бух боцуш, цхьа туьйранаш дуьйцуш дац, но хьалакхуьуш йолу молодежь а яхош юьлла лелаш. Шу ю хуьттаренна гамон, иза къоман мел долу и дерьмо тӀе а хьоькхуш, тӀе а лоьцуш юьлла лелаш, петухиш. Шайн чохь леладе дин. Это ж. Бехк ма билла. Эрг ла мел дугӀу дац, хьо дуьненахь вехар вуй, но и на самом деле жоьжахати гӀур вуй ма хаьа. Цаьрга доьхуш вуй. Вот именно и гӀур ву хьуна жоьжахати. ХӀунда аьлча цхьа а шанс яц цигахь. Хьо бусулба хилчи, хьо ислам хилчи, муслим хилчи, мила хилчи. Геннахь лекха эшар хаза ю аьлла боху вай дайша. И ду хӀокхара лелош. Геннахь лоькхуш йолу эшарш ладоьгӀуш. ХӀара дин дуьйцуш ерг даим суьйли ма ю хӀара. Ша молла всю жизнь суьйли. Бога, хӀокхара олу кхунна дин ца, молланаш ма буй кхин безна. ХӀорш Аллахах тешаш бац, я пайхамарах тешаш бац, я цхьа а Къуръанах тешаш бац. ХӀорш молланашах тешаш ю. Кхачайнаш, молланаш дихкинарг и ю кхарна святой. Так что и обарг зелен вац, и обарг валар, церан доьзал, церан семьян, иза молла боху петух вади, и просто и яшчарна тоьаш и молла хӀу ю хаьа. Хьан еъна импери кӀелахь ю-кх и молланаш. Тахана хӀу молланаш реза боцуш бу айзан. А, я Путин дуьхьал болу бу. Путинца кхобуш бу-кх уьш. Цул хьалха берш бара Россино ахча а луш. Вай хӀара вацара трактор тӀе а ваьлла, жихӀад, шахид ма бен, жихӀад кхайкхош верг. ХӀун яра цуьнан цӀе? Адам кличкег вацара? Хосюртара. Кот ма, жин Аллахьа лом. Эцо иштта, короче, уьш деша а оьхуьйтуш, цу хенахь цара Ӏамийна бу-кх уьш КГБ, Бухара, представь де, нох, вообще СССР яра таг, НКВД ца волуш, ара а чу а волуьйтуш вац шуна. ХӀара Бухара доьшуш ву-кх вайн нуц доьхьа, тӀохха доьхьа. Это. Откуда деньги? Алло, 29-й Бухара а оьхуш, цигахь а Ӏаш, деша, хӀара цига хьан вогӀуьйтун? Вообще СССР чуьра ара а чу а волуьйтуш вац КГБ, куьг таӀийна бен. Прикинь, деш? Железный занавес ю вай дайшна, уьш цу хенахь хӀун дуьйцуш бу хаьа шуна вай дайшна, нанош? 70 тысяч ангелов тӀулг бу хьала а айина латтош бу. По ушам ездить деш, лоьган. Лелаш ма ю хӀара котамаш вай дайшна, наной а Ӏехош. А цига боху йиш ма яц и вайче. Цига боху йиш йоцуш, хӀорш и туьйранаш дуьйцуш Ӏаш ю. Тахана хьо цига дӀавохча, шлакоблок я ваьттан, короче, цхьа бун юкъ, короче, бусал бун яц чу, чу духкуш йолу, и юкъ, короче, цхьа тӀе Ӏаьржа кӀади кхоьссина. Представь, дайш вай мел чӀогӀа приход тоьхи. А хӀокхара хӀинца хӀун боху хаьа? ХӀинца кхунах приход ма то боху. Дела воккхура тора ю, ирша а тухуш. Ирша ца туху цхьа. Просто цхьана хенахь суна эхь хета-кх со бусалба бу мотташ со лелла. Вай кхоьллина Делора хета суна. Аса со иза дерьмо. Бакъдерг, соьга йийцинарг дерьмо яцара, соьга дийцинарг, как обычно, вайн по ушам ездить деш, чӀогӀа, короче, оьзда ва, и пайхамар деши, чӀогӀа дика вай, массарна дика дан гӀерташ. ДӀавуьжуш ву, шена ца йина, нахана а ву, гайта тӀулг бехкам, гайта тӀулгхо муха бай, тӀехьа тӀулгаш хьоькхуш, миччанхьа а бехлуш, буй хьакха, нехан зударий хьалоьцуш, наложничка беш. Просто де продажа рабов глава ю-кх чу ваьлла со, лайш дӀахоьцуш хилларг вац цунна. Представь, деш, Сахих Бухари чохь цхьаъ яц шуна уьш. 100 глава ю-кх лайш муха лело беза. Лайш дӀахоьцуш ду боху бусалба динехь. Вай дӀадолла, дӀадолла. ХӀара ирш сурт. Вай ирш приход тоьхна хӀокхара вай къомах, хӀо дерьмо чу гӀулу. Вай кхоьллина Дела ву, иза со каш вогӀу цкъа сам тухур ю кхунах приход. Иза вай дайша, наноша чӀир эца. Тахана голубой шал дӀабойла нах бу боху кхара, представь, ламаз эцна долу хи дац. Иза буьйсанна вообще арадоккхуьйтуш дацара, и дийнахь арадоккхучу, со баккхийчара, ас лела ма дина, ненахошка а Ӏийна, аса дехошка а Ӏийна, ас ден нанас, тхо ненан нанас, хетал, дад цхьаъ бан гина вац со нена, деда со дуьнен тӀе валли, дӀаваьлла ву. Со дуьнен тӀе ваъ вац тхо деда лачен. Иза баккхийчара ламаз эцна хи, до цӀеначи, хазачи, бай болчи, цхьа а ца лелачи, хаза зезаг долчи, диттгал. Иштта цӀена и дин лелийнарш бац, уьш голубой шал дӀабойла нах бу боху хӀокхара, представь де. Иштта устазан мел белла, хӀун дина, ширк де, зикар де. Ас шу пайхамар ю боху голубой хӀинца. ХӀинца аш хӀун боху? Ас сайн къамелан бух балабо. Шу балаболуш балабой шайн къамел. Тхо дайша, наной голубой шал дӀайолу хӀума шу ай бух балабой аш. Аш шу пайхамар голубой хилли бух баа бу аьлла шуьга. Хетий шу? Дера баа бу, Дала мо. Шу дин тӀехь баа бу, шу динах тешаш далахь баа бу, уьш шуна цхьа сайгара хӀумаш дийца йиш яц пайхамарна. Педофили хууш дуй, 30 сов хьадис дуй, педофил хилли. Карабаьхкина нехан зударий насиловать веш, маньяк. Вообще дӀаяьлла хӀума яц, Буданов. Второй аьлчи, зарождение Буданова. Хета йинарг и ву, шу пайхамар. Нехан зударий дӀанисбан мегаш. ДӀаяьлла хӀума ю. Аса и дин тӀе тевжина боху. Аят ду Аллахо даийтина, на месте, муха мичахь даийтина даже, шен тафсираш долуш. Иштта бух балош, тхо дайша голубой хӀума дӀайолу хӀума шу аьлла, тхуна бух бало цхьа а таг ю шу цигахь. Зикар деш, дера дина, тхо дера зикар дина, боевой танец дуй, дух поднять деш, тхан хенахь, гӀортача лаьмнаш дегош. До 100 тысяч, 200 тысяч шу варварш яц, хӀара дин дохуш. 729 год, Дербентехь нир тухучу дина шуна цара и зикар дуй. Дера дина, дера дина. Аша представь дойша, лаьмнаш ю, 5-6 эзар, 10 эзар кӀант вац, нохчи гӀортача дуй, болат дуй. Ластича диг лета долуш, даьӀам санна цӀоканаш йолуш дуй, ахьар жижиг, ахьар галнаш, даьӀан жижиг бен дууш боцуш, хетий? Еда воинов ма дуй жижиг галнаш. Любой метте, опа, аьлла, цхьаъ зиъчахь, цу дийнахь кхин яа хӀума дагайогӀуш ма яц хьуна. Шу санна ма ешаш Ӏа йиш ма яц, и тӀом круговой обороны, массо а Ӏуьргахула чу гӀерташ шу проституткаш ду. Цхьана вара цхьаъ йохуш вукху важа. Цхьана вара цхьаъ йохуш ву и гӀортача, охьаховш шайн герз сан буйш гӀовттуш хила ма буйш, хетий? Герз хен тӀе дӀадаккха йиш йоцуш. Дера бу-кх. И зикар ду шуна тхо, дийр а ду, олу, но дийр дац, шу педофил ю а еча. Селлаллаху хӀун дин бу, шу педофил юьйцуш дацара хӀинца, шу Аллах яцара тхо зикар ю а ца юьйцуш. Дера яцара-кх. Дела хьахавора цу чу, къонахий хьахабора, дика нах хьахабора. Это, Далла хастам бора. Суна иза хӀинца шу юкъа елча бен, цу юкъа педофил юьйцуш, цу юкъа етташ суна-м ца хезна. Старый зикарш ладогӀаш, цхьана метте, я Аллах, я шу педофил яц цу юкъа юьйцуш. Дера яц. И цхьа хӀуманна тӀе юкъа а даьккхина, тхо зикар дӀалелор ду, тхо тезет, шу бусалба динехь доцуш долу, тхо тезет дӀалелор ду. Тхо хӀусамнана ялера, юкъаметтиг нахаца дийшира, тхо нохчий хӀума ду, шу бусалба динехь зуда оьцуш ю. Это до, путанца нетта деш санна вагӀа. Дера ду-кх, дера ду-кх, дац алиш, иза дӀаяла мегаш ю ахь бусалба динехь, дега ненга ца гӀоттуш. Нехан йоӀ яц хьан яьллина йолу. Пайхамар суннат кхочушдеш, хьайн накъостана дӀаяла, цициг варни ма йи, на яьлла. Это. Хьадуьйлиш иштта, хӀун ала гӀерта шу, хӀун ду шу нохчий хӀуманна реза, мичахь дац шу? Я тхо шу керта а даьхкина, иштта хьо нохчий хӀунда вац, хьо полный, хьо дӀаяьлла хӀума хӀунда ю, хьо педофил къобалъеш, хьо вообще эхь ца хета, шу керта а даьхкина, хьийзош ду оха шу. А? Шу, ублюдкаш, тхо керта даьхкинарш. Тхо ма дац шуна, бусалба дин дац, и долчу дӀа а даьхкина, хьо аша хӀун лелайо, оха кучамаш вех. Шу вообще цхьа а таг яий кхузахь, шу дайша нах яц шу иштта кхиъна йолу. Вай тӀулгаш муха хьоькху арахиъча, хӀара хӀун педофил ю, хӀара хӀун ю, иштта долу бецуьш, хӀара пайхамар хилла боху, шу хӀун лелош ду кхузахь бохуш, шу керта а даьхкина, шу хьийзош ма дац тхо. Ну, аша хӀун боху, а, тхо цӀа а даьхкина. Представь, де со чу веана ву-кх тахана, да, суна, сай чу веана деш санна хета-кх, иштта хила дезаш дуй, хьо са чохь ву. Цу битти уггар буьйха мостагӀа вац нохчийн къоман. Цунна тӀе болх беш ю шу жаьла проститутка дӀакегийнарг. Дера ю-кх русский импери, интерес продвигать еш. Любой шу дӀакегийнарг, царна кӀелахь ю-кх шу. Цул хьалха еана шу имам Шамил боху петух хилла, шу Адам Кличкег вара, вон Путин, эга мотт хьоьхуш квартира, доьдуш жихӀад долуш. Шу проституткаш мостагӀан болх беш ю шу шайн дӀа пӀелг Ӏоьттинарг. Шу аша хӀинца хӀун боху, хаьий шуна, уггар тхо холчухӀиттина момент яц оцу дуьнен тӀехь, уггар нохчийн къоман. Йист а ма хила боху, телча хӀун ду оха шу дайша сий тӀе, шу нохча мел долу хӀуманна тӀе бид хьала а дойла. Тхо пайхамаро иштта тела аьлла тхоьга. А? На, хьакхаьчча шу. ХӀинца вай шу пайхамаран, шу полный динан, шу кхетам, шу до святой чувствошан тӀе тоьлур болуш ву-кх со лично. Дела, ас боху шу, со вен ца вехьа, со юхавер волуш вац шуна. Со шайн хӀун хуьлу хьажа, ну, вуьшта, цхьа дешёвый, да, угроза шаьш, я ас сайга далуш долу зе дийр ду. Угроза сайна йой, меллаша Ӏайда, шу хӀокху демократи, я, вара хӀун къамел йой, нах бай безий. Цхьа а проблема яц. Шу со, и чохь мостагӀа воцуш, и чохь гӀазкхий воцуш. И вай маьрша, и вай хӀора шен хӀуманна тӀехь долуш вай цӀехь далахьара, хьо петух ву соьга, хьо юьйр йий, хьан нана хӀун яьдинге, наложник, шу цхьаъ йист хила яхьар яцара, стопроцентно уверен ву-кх со. ХӀунда аьлча шу дӀабовшар бара. Хьан йоьлла оха петух, хьан тайпана хьалхарниг, хӀара хӀун къотӀаллин хӀума ю аша кхиънарг? О, вообще, арте, Дела воккхалур вай, хӀара, о, цец йоккхур ю шу вай, цхьана кхетий. ХӀара котам сацаял дикх. Шу, о, лоьхар ма вацара и таги, аьлларг вуй хӀинца, цхьа тӀаьхьа. Хьаялаелла хӀара шайн петух хӀара, шу йий, шу тайпо тӀелаьцна йий хӀара, суьйли бидӀа жо ю. Хьаялаелла хӀара петух, дукхачий нийсса кхо де хан ю шуна аьлла, кхетий? Шу цхьаъ йист хир яцара, Дела воккхалор хир яцара, Дела возалор хир яцара. Кефирашка ма ца олу шу, зударий оха лелор бу ца олий? Дера ца олу? Европехь иштта ницкъ хьабаха, кху шарипат дӀахӀоттийна шу зударий наси. Дера ца олу? Хаа ма хаьа шуна кефираш хӀун ду хаьий? Вот. Иза оха а дийр ду-кх шуна. Дера дийр ду-кх, шу хӀун ю и ца дайта. Шу хӀун ю, о, кефираш ма ца олу аш? Шу конституци хӀун тагӀут юй, шу ахча кефирский хӀун динг тӀехь и дуй, шу седарчий дуй, и хьаъ оьцуш, и даа дош, буй хьакхарчий неблагодарный хила Ӏаш яц шу хӀокхахь. Элла хӀу дика кхо битта кефираш бохуш, представь де. Жи де дакъ тигах тигаш, цхьаъ таг ца йолу шу. Тесла, ассаламу алейкум. ДӀа ма ца гӀой, Тесла, дӀагӀой ма вац. ДӀадолу шайн дистхила со уже 24 минуты я висина. Иза учитель вац сейчас. Бали ваьлла со цу зудчун, бакъ хета суна цунна. О, короче, дика дан душе. Со ладугӀуш ру шуна, шахид ма печа, Аллахьа лоьмаш жихад иш, муджахидаш баьхча, термин хӀоттур ю ала. Имре, с часу до 5 запись ю ала иштта. Аллахьа любой лоамец. Тхан связь ду ала, на связи. Иншаллах Рахман. Аллах, Рахат Лукум Алаизич. Дукха шадерг. Хьа, Чингиз вен вайна. Чингиз, и врать привычка, да, постоянно бара, и хӀума дита дагахь вац со. Ва, хаза ма дац вайна, уже нахала ваьлла, массарна буьйцуш буй. Цхьа противный ца хуьлу хьо хьайн куьзгана Ӏаш, да, я ма дӀаелла хӀума ю со аьлла. ДӀавали, дӀавали, учитель кӀентӀера яккха. Я висно. Не, аз наггахь хӀун до, иштта сайн туькан чу иккхина, перерыв я сайн Red Bull хӀума молуш, Сникерс хьош вохча. Цхьа шоколад хӀума кховде. Вокхам вообще тамашийна ма хьайти. На, малуши, бозуш, иштта хьуна, ялла сан. А, чохь йолчо, хьан дела дӀаван, хьо шега бӀаьрг бетташ хӀума хӀоттар ду цунна. Бо дӀаяла, хьуна хӀун дага деана? ХӀан, боху, суна иштта со нохчи ву, бӀаьрг бетташ воцуш, ас тӀе вон сайн гӀуллакх далахь, гӀуллакх ду эр ма дарий цуьнца. Хьуна хӀун дага деана, боху, бедуьйкъа олу. Ас цхьаннех лечкъаш луш ма яц, боху, нах болуш тӀе ву, обеде хӀума кхаллайна олу. Я цхьа соьга-м ца яьлла, сайга яйина цхьа. Цхьа цо хьа а веш, гуш хуьлу, яха. Цо суна тӀаккха юха важа дӀайолаелла, представь, де до, цӀера цхьа е, цхьа хӀумаш ца хуьлу. Со араваьлла чу веана, хьан хьуна а еана хьуна, цхьа хӀинца хьуна учитело боху. Ган боху, яхьа яьккхина хьуна. На, ахьа нах битам ца буьту боху, короче, юха шаьш-шаьш и дан оцу бо, дан деза де, нохчо хӀума Ӏамош ма ву со, къиза приход тухуш ма вуй со, хӀума на самом деле. ЧӀогӀа ша дика адам ду. Ну, оцу бо, вай нохчо хӀума ду-кх, цхьа. ХӀинца уьйтӀа веана таг, суна дагадогӀу, тхо уьйтӀа веана таг хӀума ца юуш, дӀавохуьйтуш йолуш вацара, йоккха паника йоккху тхо дас. Тхо нана сразу уьйтӀа таг вохуш, яа хӀума хьала юьтуш, тӀаккха и ца йиъча хӀокхо дӀавохуьйтуш вацара. Иза суна хьагина ду и, соьга наха дийцина дац и, иштта хила деза бохуш. Буьйсанна 3 даьлча, хьан неӀаре таг веана, цо рицкъ кхета тоьшаш ву иза хӀусамехь. Хьуна дика, суна хьалха эзар дика дохьу цо, цу хьашо. Дог эцна хаза хьайга далуш долу. До, цхьа даккхий хӀумаш дан а ца гӀий, хьайга далуш дерг ца хуьлу? Яхь ма ю, хьайн ерг хьала яцахь, дӀасаиккхина лулкулар хьаедина, декхар вахана. Это, цхьа там ма беза цунна. Хьо волчу уьйтӀа веана ма вуй, хьо цхьа таг ву моьттуш. Это, цунна дог хьаста дезаш, хьо декхар, хьо нохчи хӀума ду. ХӀора, представь, чу вола олуш дац хӀокху. Ас тӀаьхьарий, ас-м элира, эхь ца ма дара, ас шу кхузахь иштта чу вола, дӀавола иштта. Цхьа гӀиллакхана аьлла, хӀума, со ма вагӀерташ вац шуна боху. Вообще, ала олуш, вовшех веш, Ӏаш бу, представь, ди. Ваш бу, аш хӀу лела ду, баса. Цхьа чу вола, хьан дуьйла чай ма ву. Ваш бу, дилош, со волчу мукъан догӀуьйтуш вай, къовш кхетта, уже масийтта вуй. Шу кхузахь чу вогӀу олуш долчу тера дац. Вовшех веш, Ӏаш бу, представь, ди. Ма дера ца хаьа суна, буьйсанна 4:30 сахьт ду-кх хьакхаьчча Берлин, цхьа служебный машен яра соьга Берлинехь болх беш волуш, цхьа тёплый полаш беш. И машен уже дӀайига дац, хӀокху Ӏедало со цига генахь бу болх шаьш, хӀунда аьлла, официально, короче, хьо цига ца вогӀуча, 3800, почти 4000 зарплата, служебный машен, заправка шайга. Ас боху суна, социалца иша вогӀуьйтахьара, кехат чу деш, отказ яйтар цара суна. А машен дӀайига бохуш бу уьш. Аз яа хӀума уже хьалха яра, там примерно маца хьакхочуш хӀокху хенахь, яа хӀума хьалха уже йовха ваьлла, яа хӀума. ХӀун шаьш сихо боху, представь де. Ас уьш баьхкина машен кора йолчу вукхо озийна догӀанаш хьан цо шаьш сихо лаьцна, короче, дӀагӀо боху, сихо. Чай ца молчун ца вуьту, уьш сийна цӀе дуьненахь яла. О, Дела, тамашийна со вац бац, тамашийна ши охьавосса, дӀа чу вигина хӀума а кхаьллина. Хьо лар тӀехь вац боху соьга вукхо цхьа. Ша чӀогӀа цхьа дог цӀинга, туй. ХӀула боху. Вай буьйсанна юкъахь хӀун аьлла, хӀусамна гӀаттайна, иштта яа хӀума шуьца. Дела, ма ирс долуш зуда, хьайнаг боху, приход туш, сон. Хьоьга кхаьчи, бо ахьа нагрузка йира яц, хьоьга милла йогӀур йогӀу аьлла, ирс, хета, иштта хьо вуйха. ДӀавала, Дела, дӀавала, бо буьйсанна яа хӀума, аш хӀун юьйцу, иза буьйсанна яа хӀума. Буьйсанна дуьйш доцуш, дийнахь дуьйш доцуш, ца лелла вай дайша, гӀиллакхаш дӀалело гӀерташ. Буьйсанна гӀаттайна. И ду-кх хӀара, дӀа ца леладар ма дуй. ДӀа ца леладар. Гайтиш яц, Халиф, хӀинца зуда а гайтиш яц чохь. Яц де, хьа яьккхина, дӀайига там ма бу, бӀаьрг тоьхна, иштта бӀаьрг таӀийна. Иштта левый бӀаьрг таӀийна, иштта со дика вон, хӀара дӀаяьлла хӀума соьга йола, хьа яьккхинарг кхерам бу цо хьоьгара. Мел таг йоцу хӀума хила еза, еза и хӀума дагахь дерг, мел дӀаяьлла хӀума хила еза. И боху ду. Вовшийн шичхошша шай-шай зударий къайлабуьйхуш. Кхана Ӏуьйранна базар араваьлча некъахь воьду вогӀуш. Делахь, сан шичийн зуда ю-кх хӀара аьлла. Цхьамма бӀаьрг тӀехь. Ой, тиканик, хӀунда тӀаккха мила ю цара гина? Алло, уьш шун дитахь, вообще, генара хӀума ду, дуьхьал кхетташ дерг. Здрасте, цхьа молха хӀума оьшу, я кхин оьшу, больница, базаре еш хуьлу. Валлахь, сом хилла, иза ша болу несарий, шича уьш, скорая помощь санна лелла ву-кх со. Ну, хӀокхара дуьйцуш долу боьрш доцу хӀума дац, сайн дахарехь дуьйцуш хеза, я дуьйцур ду аьлла, я иштта и бусалба динехь иштта хӀуманаш кхин коьрта чохь и дебильный хетам бу аьлла. Сайн дахарехь дагадеана дац суна. Хьан шича зуда, хьан накъостий зуда. Ва мел бу уьш гергара нах, кхетий шу? Просто де хӀокху вешин зуда яц. И цуьнца, короче, мегаш, Аллахо, пайхамаро, шайтӀа чу хуу боху, просто хьан нус чу хуу, я юкъ шайтӀа хуу, ю цо хьоьга бӀаьрг таӀош, цуьнга бӀаьрг таӀош. Связи вала бохуш, хьийзо бохуш шайтӀо. Делан да яц шу цхьаъ таг. Делан да яц. Кхетий шу, просто и дийца эхь ца хеташ ерг таг яц, и хӀо нохчашна, нохчийн маттахь дӀахезар дуй хууш, и боьрш доцу къамел деш ерг таг яц, шу пайхамар яц таг боху ас. Дера боху. ХӀара дуьйцуш ерг цхьаллиг цхьаъ таг яц, хӀара дистира лартӀахь хӀума ду бохуш дуьйцуш ерг, хӀара защищать дан гӀерташ ерг таг яц. Аша хӀун юьйцу, йийца нестан ша виса ца мегий, опасно дуй, хӀун яздина хилий. Шу вообще коьртана дика ю шу. ХӀа, дика ду, алло, дика ду. ХӀан нус опасно ю. Хьан ваша ши адам, представь де, хьан ваший, хьан нуссий дӀаяьлла хӀума хила там бу, хьо таг йоцу хӀума яц и дагахь долу, хьо чӀогӀа кӀант ву-кх. Представь, и муха хуьлу? Хьо ю кхузахь дӀаяьлла хӀума. И дагахь хьуна дуй, хьан ваший, хьан нуссий хьуна иштта иццал хьоьца ямарт хир ду аьлла хьуна и дагадеаний, кхузахь хьо ю дӀаяьлла хӀума. Делан дуьхьа ю-кх. Хьайн вешах, хьайн несах, хьайн хӀусамненах тешаш воцуш хуьлу, хьо вац таг. Делан дуьхьа вац. Делан дуьхьа вац, я цӀа хир а ма вац хьо. Халиф, хӀинца дукха хан йоцуш и мохк бегина латта болар зударех куьг Ӏотта йиш яц боху, шайн зударий бала ца балийта цара? Балийтан бачи базаш хьала а баьхна. Зударий белла тӀаккха юхане хӀорш шайн ночной дискотекаш еш, и тӀехьа йинаш лесташ, халелна ю бохуш, бачи базаш дӀалела кхо. Халиф, кӀентий, массаьрга маршалла. Со дӀахезий шу? Маршалла, маршалла, Чингиз, Дела, къинтӀера вала суна до, Чигитарка чуьра Чингиз вац, постоянно рат деш, и у мотт ровно къинтӀера. Ваьлла, шига ладугӀу ас, са а гатбой, нагахь. Шу а долу къинтӀера, со виц ца хиларна. Дика ду. Цхьа хӀума дац цунна. Массо хӀуманах кхеташ ду, Чингиз, иштта вистхила йиш яц, ахьа ла а дугӀуш, декхар дац, ларвалар декхар ду. ХӀорш ямарт хӀумаш ю, Чингиз. ХӀокхе пайхамар таг ма ца хилли, кхара ямартло, я магийна хала яьлла ю кхера ямартло. Да, нийса лоь, Дела Ӏорано лоь, нийса. Дика ду, Ӏе тӀаккха, кӀентий, шайн дист хила. Дела реза хила, Чингиз. Ай, Чингиз, са ма гатдеш, вай хӀинца хӀара йовсарш яц, кхин пес йохош гойтур ду шуна. Дела воккхало, Чингиз, хӀорш интернет чу яла а ца яхьаш, вай кхара котамаш ца йой, вай нах яц хьуна. ХӀорш хӀокху интернет чу йолу йист хила а ца яхьаш, хӀорш ца лелийти вай, хӀинца тахана хьан хьал нохчийн любой шен кхетам дӀабийца йиш йоцуш, вай хьал муха ду общий? Цхьа иштта страхе латтош, постоянно цӀернаш насиловать. Кхетий хьо? ХӀокхе пайхамарийн суннат ма дуй, хьуна тӀекхача йиш яц хьан зударий сий тӀе кхийдаш. Таг ма ца хилли кхе пайхамар. ТӀаккха тахана русский закон и Коран, шариӀат цхьаъ ма дуй. Тахана конституци ю России охьайиллина. Вообще, Путинс хьала а волий, тӀетоьлах цунна шен луучун. ХӀокхара а тоьлий, Къуръан дац цунна хьала а бовлий, шаьш тӀе. Вообще, беш бац хӀорш цу Къуръан чохь долу цхьана хӀуманах. А вайга и къобалдойтур ду шаьш бо. Ас хӀун боху хаьа, Чингиз? ХӀа? Дойтур ду боху ас. И шуна иштта дуьхьал кхетча ца алахь, таг ма хийла со. ХӀа? Дойтур ду аша. Это шу, аша къурд олуьйтур ду боху кхара нохчийн дин къамиг. Ахь хаза нехан санна дика олу хьуна, кхетий хьо, Халил, хаза нехан санна дика олуш хета суна ахь хӀокху чохь. Дика ду, Дала аьтто бойла массеран а. Дела реза хуьлда, Чингиз, массарна. Шу долу дера, шу иштта дуй хууш, шу тхо букъ бац, иштта тхо законно тхо тилла юй хууш, тхо кхин шу дуй хаьа шуна тхуна. Шу дистхила йиш йоций хаьа шуна. Цундела тхо уверенно ду шуна, шу тхуна тӀехьа долу дера. И маьрша, ас хӀокхаьрга хӀун олу хаьа хьуна, Чингиз? ХӀинца оха чохьара иштта олуш верг кху цхьа буьйху хӀума, цхьа опасный нах, цхьа хӀун яд, вай хӀун яд, бай, уьш бай, цхьа а вац цигахь хӀун яд. И къамелаш доккху, суьйле яц оха чулли нохчийн мотт дуьйцуш йолу. Вай нохчашна юкъахь цӀа дайтина къамел ма дац и цхьана дин тӀехула нохчий вен веза бохуш. Иза цецбохур ма бара уьш, хьакхайкха. Хьан ял ялар ши петухиш, мичахь уьш ваьлла? Хьан муьлхачу тайпо тӀелаьцна ваьлла, бидӀа жо, цу йоккха тайпо, хьан яхь? ХӀара хӀун къамелаш йо кхара, еш, цу тайпаниг совцуьйтур ма, тӀе куьг ца Ӏуттуш. Это? Ас кхаьрга олуш дерг хӀун ду, Чингиз, иштта хьо саннаш бистхила йиш йоцуш яц, бац, нах буй кхара, набит беш, латтош болу. ХӀара хеталой хӀара хӀума, вай хӀуман. Соьх, хӀокху чохь бистхилчара, хӀара хӀума иштта ди. ХӀокху чохь мел хилчара, моз тарлур ду-кх шуна. Али, цара хӀума, шуна юьхь дуьхьал кхетча, и нохчо шечаш еттар ма ю шуна. Уьш маьрша боцуш. Шу бага ца гӀаттий, уьш пей, мер ю, хӀара, жахьаш то, ши дӀаяьлла хӀокхуьнан бидӀа жо. Шуна дӀаяьллани суна, хӀокхуьнан педофил ца юьйцуш аьлла. Кхетий? ДӀаяьлла хӀокхуьнан котам, таг яц вообще нохчашна юкъахь йистхила. ДӀаяьлла, дӀалачкъал. ДӀаяьлла хьайн чу гӀо, яьлла хьайн Ӏункар хӀотта, лай хьо ма яр. Иштта лелор ма бу аша, Чингиз. Это, Дела возлора, ас кхаьрга олуш, со цу хене ца валахь, хӀара сан дешнаш дагадогӀур ду-кх шуна. Ас кху чохь дийцинчунна, кху чохь кхиболчара дийцина шун моз ца тарлахь, вай дуьйцург дош дац шуна. Ну, тахана, да, действительно, аша къамкъарг лаьцна оха къоман. Тхо цхьа дакъа дац, хьо, хӀара къам дӀатекхо дезаш долу 10%, 15%. КӀентий, мехкарий ма буй, хӀора къоман гӀуллакх дӀалелош берш. Немцойнаш бу шуна, австрийчу, хӀо дуьнен тӀехь, хӀара дуьне дӀатекхош берш 10-15% адам ду. Уьш иждивенцаш, балаболаш, я и дӀателий, вообще кхин цхьанна хӀуманна бен цхьа комфорт, вилет де, цхьа йийча юха, вообще бен дӀа а йоцуш, цхьанна хӀуманна пайден йоцуш, ца хуьлу, цхьа дуьненна пайдехь хӀума дина а боцуш. Уьш хуьлу. ХӀара дуьне дӀатекхош бен, вай къоман юкъахь иштта дакъа ду. ХӀокхара и дакъа дац, кхерина латтош ду, Чингиз. Шайн хӀума дийца а ца баьхьаш. Представь, хьайн нохчийн хӀума дийца, запрете хӀоттийна кхара, нохчичун бакъдерг дац, харам дина кхара, прикинь, до я. ХӀара цхьа педофилан тӀе тойжина. ЦӀахь берш, я под открытым небом, итт чохь бу заложниках. Церан вообще вай цхьа хӀума ца боху. Ну, церан хьаека йоллой, цхьа Онегин, ши цӀе яхка, цӀе еша бохуш. Шишан тӀера хьалагӀатта аьлча, цуьнга вообще цуьнга кхин къамел дан деза. Шиш уже привыкнуть дина, что новкъа ца хуьлу, иштта уже привыкнуть дина ма ца хаа, ца ло, ца лой бо. И аьлча долуш ду цуьнга. ЦӀерниг хӀокху вообще, я, цунна хӀума дийца йиш йоцу хаа, ну, и къамел дан волуш валахь, иза хьо дерьмо яц русский, арабский терроризм. Цунна кӀелахь йолуш хӀума и. ЦӀерачуьнга, наоборот, и къамкъарг цӀерниг, и къам дӀахецийта, цхьа агӀо лоьхуш лелаш ма ду вай. Со-м маьрша пачхьалкхехь ву. Ну, со юучунах са мукъа ца долу. Сан машинах самукъа ца долу, сан сайн доьзална оьшург латточу, комфорте латточу, цунах самукъа ца долу сан. ХӀунда суна и массеран хуьлийла лаьа, Чингиз. Со сайн цӀоган тама беш, дӀалелчахьана, вовшах со чохь вист ца хуьлуш, Ӏаттийчи, со по кайфу Ӏаш ша вара Ӏийра, 8 шо ду со къарен, со цхьа хӀума эш вац со, сайн доьзална эшийта а вац со. ХӀокху кефираш гӀо ма дой Аллахо чул чӀогӀа. Иштта хӀумаш ду шуна, са ма гатдеш, нохчий, Дела вазлора, вай иштта ду, кхаргара вай хаза нехан санна чӀир оьцур ю шуна. Дела вазлора оьцур ю-кх. Халиф, бакъдерг бакъ хила деза, хьо санна кӀентий бац хьуна, кӀезиг бу-кх, кхетий хьо, иштта кӀентий, Дала аьтто бойла массеран а. Чингиз, боху, со уверен бу аьлла. Просто вайна хаьа уьш стенна Ӏаш бу. Дела вазлора хаьа. ХӀинца тахана и чохь нехан йоӀ ма йий, цхьа моьхсург хьаяйтина. И цо сан дега телефон тоьхна, елха а велаш. И пайхамар педофил ю бохуш, чу а вуьлуш, соцуш вац и, аьлла хилла. Важа хьаетташ ву-кх, хьераваьлла. Хьо хӀун деш ву? Ва ас боху, короче, иштта дерг дуьйцуш ву, ахь хӀун дуьйцуш ду, хӀун дерг? Ас хьоьга хӀун аьллера? Ва ас боху, да, иштта положись. Хьуна хезий? Шен варий ден хӀун аьллинарг йойу-кх цо, боху, шен хьераваьлла, хьалале, и дуьйцуш. Ас ша боху, и пайхамар ю бохучо. Хьан боху и боху? Ва ас боху, хьадис, иштта, царна хӀун ду ма ца хаьа? ХӀун хьадис юьйцуш ву хьо, боху, вообще, представь, да, баккхийчарна хаьа ма ца хаьа, уьш хӀун ю. Хьо вообще лартӀахь вуй? Хьо бусалба вац аьлла? Вай вац дера, боху, цхьа а нохчи вац. Боху, хьо христианин ву тӀаккха, боху, да, суна цу дагадеана ду, асхьабас аьлларг аьлла. Нис и бит баро, кхин бит оьшу аьлла. ДӀалур дара, дӀавала, Дела дӀавала, боху, христианин, со какого чёрта хуьлуш ву, вац де, боху, нохчи ву-кх Делах тешаш. Ӏа тӀе дӀавала, со карас ца ховш, Ӏа тӀе боху, хьо цхьа хӀума карас ваьлла ву, Ӏа тӀе дӀавала. Ас боху, да, боху, ас хьуна со вовзий, боху, вовзий. Ас харц дерг цхьаьна ца де. Ас хьуна цкъа неӀаре нах бахкийтиний цхьаьна харц, ца бахкийтина. ТӀаккха ас хӀинца харц дерг дуьйцур ду, мича дагадеана. Вай чохь хӀорам бина, хӀун аьлла, иза, не, йоӀ ма ю, ахь хӀун аьлла, дин хӀун аьлла ю бохуш. Ламаз ма де. Ас-м ца аьлла цуьнга ламаз, Дела воккхалур ца аьлла. Хьан ламаз де, ну, ахь хӀунда деш ду, хьанна деш ду, хаьа, ас шен дин Ӏамаде аьлла. Со не, йоӀ маьршо хадо йиш ма яц, боху ас, да. Ас сайн йиши а хадойтур яцара. Сан йиша ма ю цхьана цӀена. Ас, ну, сан доьзалиг-м дойтур дац цо ламаз бан ас. Дера дойтур дац. Ас и доьзале полностью, и школехь йолу, и жий, латош йолу, уьстагӀий бежнашна тӀе латош, номер хилла вара-кх лерга тӀе. И санна и тоьхна йолу, и хӀума дӀаяьккхитина боху ас. И хӀунда яьккхитина бохуш, цу тӀехула дара тхойшинна дов боху ас. Ва ас боху, хабар те боху, хӀун ю, 10 шо долу беран, 13 шо долу беран, 7 шо долу беран, 15 шо долу беран, религия хӀун ю хаьа боху ас. Религия, ислам. Какой нахер бехк ма ислам боху ас. Цу берашна хӀун ю ца хууш, царна тӀе, ас сайн доьзална лачкъаш еттитар яц, тем более арабский бирка тоьхна, ас сайн доьзал лелийтар бац боху ас. ХӀокху представь де, фамилия дӀайоьшу чу болу, досье хьаьжча, защитник ислама ву сан доьзалхо. Дера вац. Да пошло это всё дерьмо в арабскую пустыню. Сан доьзал шен нохчийн интересашна кхиош бу ас. Ас немцошна кхиош бац, Ӏарбошна, русский интересашна кхиош бац ас сайн доьзал. Нохчийн интересашна. Иццтохьал ду тхойшинна дов боху, ас уьш дӀаяхийтина, сайнаг яьккхина, вон, цӀера вогӀучу. Со цхьа а бусалба, со хӀума мотташ лелла. Вай, аша хӀун дийца, иза бусалба муха дац вай боху. Вай, ас боху, да, боху, вай бусалба муха хуьлу боху, цу чохь къаьхьа де ма ду цу чохь дерг. Хьо нахьа галваьлла. Хьо цхьа хӀума кхаьллина ву хьо, хӀун аьлла, цхьа жов тоьхна вац хьо, боху, вац, боху, ас хӀунда ду хьо, представь де, иза баккхийчарна уже и мотт кхин, со кхара йийца ма йийций, хӀун аьлла, цхьа наркоманаш, хӀун аьлла, боху, и цу чохь дерьмо юьйцуш Ӏаш ма ю хӀара нах йоцурш. Кхин хьуна ала хӀума доцуш, и цӀераш тохкуш. Ай, Дела дац, суна просто и хьайн баккхийчаьрга дӀадийца йиш хилар ма дара. Йо, нанас ваьзна аьлла, о, ваша ву, хьан ваша ву хьаечча, ламаз деш вац боху. Вай, ахь ша хьан йизина ма ю. Ахь ша, ах сахьт хьалха ламаз оьцуш, хьан седа дуьхьал хьо вариг, ах сахьт хьалха ламаз оьцуш, охьахийчош ца латтина ахь со, боху. Собар де, хан ца хила, молла кхойкхуш, ламаз карахь хила деза бохуш, ца хьийзина ахь со. Хьуна хӀун хила а боху, седа дуьхьал хьо вариг. О, нана, къинтӀера яьлла суна боху ас, Дела вазлора ас. Бакъала бакъдолуш ас хьийзина шу. Ну, и дан дезаш ца хилла-кх боху ас. Вай, муха дан, вай, аят дац боху ас, Аллахо ламаз дан. Аш вай а бу дешан нах. Иштта, ненан шуьца тут хьо дерьмо Ӏама бохуш волалле. Те ша хӀинца хьуна аят хьаду, ша хӀинца цига гӀур ю. Ша хӀинца хьуна связи ваьхна, нана боху, ас ма гӀо, эрен, ма йига, ас ма леххай бо, ас хьуна шу чохь дан а долуш, вега дац эр дара ас. ХӀан-хӀа, ца хуьлийла дац. Вай нана дац боху ас, дац. Ва тӀаккха вай хӀунда де, ва и ду-кх ас боху, хӀунда деш ду, со тӀаьхьа кхуьуш положение яц боху ас. Аллахьа ца боху и де. Йо, и пайхамар вийци, ас цхьа жимма аккуратно, цо вай нана, иштта ду, бер далийна ма хила, иза придурок ву боху ас. Вай придурок, ма, ва дер юкъ ба, придурок, ям кхин хӀума ю цуьнан цӀе олуш, оьзда доцуш, там, хета дуьнен тӀехь, педофил олу цунна, ба, бераш тани, и осал хӀума лело. Педофил ю цуьнан цӀе на самом деле. Позывной педофил олу цунна. Вай дӀавала ма дий цунна. Вай дер, тӀаккха хӀун боху, хан, доша, и чокхара юьйцучул дерьмо яц иза молланаш. Представь, де, сан нанас вега боху. Цо и дин Ӏамо яьллина, иштта миска хилла уьш боху. Ша кхобур ю дин Ӏамош аьлла, хьаяьллина ма ю цо боху, представь, де. ТӀаккха сан цуьнга муха ала деза, ненах? Ца хилла нана. Цо иштта цунна, ас дийцал вега аьлла, Абу Бакр Сиддикъ вуй цунна доттагӀа. Цунна чохь иштта, салам алейкум, никах хӀиттина, сразу на месте, и жӀаьле болх бина, дӀайигна цо. Ас сайн ненга муха дийца деза, дерьмош, шен ден докъа тӀе йогӀийла, пайхамар ю аьлларг. Ас хӀинца тхо ненга муха объяснить дан деза аьлла, иштта вега, дерьмо вонючий шу. ХӀара дерьмо и тхо дайша, наноша дӀайийцийша иза маьждиг чохь ма яра. Шаьш нах боьрша а елахь, тӀелацийша цаьрга дин, да, хаза нехан санна доьм, бух боьхкина, кӀелахь бу шуна уьш, бойуш бу шуна уьш, насиловать беш бу, шаьш боьрша нах елахь. Иза рузбане хӀара педофил шайн ма яра дӀайийци, цаьрга дин тӀелацийша. Со таг вац шуна цара шу послать ца дахь. Шу кхин и маьждиге аша и нах бала бахь, шу чӀогӀа кӀентий ду-кх шуна, хӀара педофил аша ма яра чу чохь хӀора дийнахь дӀайийцинчул тӀаьхьа, шуна и нохчи цу маьждиг чу багӀахь. Чисто шайн суьйле яц, уьш йогӀур ю-кх шуна чу чу. Юкъа яьржина йолу. Кхин чу чу вообще нохчи цхьана тайпанах тукхамах хьакхалуш волу таг шу маьждиге вогӀур вац. Ден дакъаш тӀе якхадараш. И Ӏаьрбо туьйранаш догӀуна ша евр и хӀумаш дац, иза баьхиг дац. Сказка ю-кх арабский, дуккхега. Сказка, сказка хӀинца туьйра ду-кх, тора дац. Цхьа более приемлемо ду шай беда везал шун, тахана сан телевизор яц, интернет, сарахь берашна, цӀаргон да шай, охьа ховша дац, иштта легендаш олу цунна. Вай а ма ю. Хаза нехан сан иза яц, туьйранаш долуш, кицанаш долуш. И шай долу вай дайши, цхьа хаза кхетам бац шен доьзал, цхьана киги болуш дуьйна хаза, нохчийн хӀуманна тӀе хьабалош, оьзда, уьлкъа, яхь, лулахочунца, гергалчаьрца муха, и полностью вай охьадиллина хӀума дац, деши санна цӀена долу. Тоьхна ластина дӀа а догӀу, тан хьо дерьмо тӀе хойшина-кх вай, представь де. Эльхамдулиллах, в любом положении, Аллаху. Вай Далла бу хастам ала ца мега. ХӀан-хӀа, и ма ала боху, эльхамдулиллах, деза ду боху. Дала мукъалахь ма ала боху, иншалла ала боху, представь де. Марша вогӀийла ма ала боху, ассаламу алайкум ала деза боху, нохчийн приветствие а яц боху, хӀан-хӀа боху. Я не признаю такое чеченство, это какой-то бред боху, представь де. Ва собар де боху аса. ТӀаккха нохчара бусалба дин хьадале, цхьа приветствие йоцуш хилла иштта. ГӀовша кхаьчча, хӀу де, корта тӀе бой дӀабоьдуш хилла уьш. Хьеш хӀу йийца, шу вообще шу мичара йоьлла? Представь де, полностью вай дайша хӀума ма дийца боху вайга массаьрга. Хьо дерьмо тӀе Ӏайта боху вай. Мара дӀабетталуш. Орча. Ламахо чу тола хазаш вара хьуна цхьа жимма. Ламахо, ахь ламаз оьцучу цхьа очередность нийса ца лелийна ма вац хьуна, и юкъ-юкъара хезаш хьуна ламаз оьцучу муха ду хаьий? Хьо чу валале ламаз эцна, ватрукул деш, Ӏедалца проблема ца хилийта. Иза дуй, кхуза ватрукул деш. Вистхуьлу, вистхуьлу, Ламахо. Ламахо, чӀогӀа цхьа юкъ-юкъара дешнаш бен, маьӀнаш бен, ца го, ца хеза. Ара а вале, юха чу вала. Бисмилла даккхий. Цунна действительно жин доьлла чу, уже 5-6 де ду жин доьлла. Иншалла, арадоккхур ду цхьа пример. Ӏийса мичча арадовла хаьа. Ӏийса чохь ву? Хазо, хазо, ламо. Ламо, хьуна VPN еза, но, иза жинаш дац, цаьрга новкъарло ца йоьдуш, VPN кефирский, шен даьлла саг, ахча доьху цунах. Ас аьтто балахь, диканиг ахча дӀа а делла, дӀа а моуьйтур яра хьуна. VPN олуш цхьа хӀума ю, баккхийчарна ца хаьа и хӀумаш. Суна а ца хаьа, бо, и чохь волу воккхахволу дуьйхьа хӀу, и программа-маграммаш кегош. Ас диканиг дӀахьажуьйтур ю хьуна. И чу а яьккхина, тӀаккха хьо хезар ву хьуна, ялсаманчуьра санна. А хьо хӀинца муха хезаш ву хаьа, до пайхамар, хӀокху педофил пещери чу ца йогӀу, гашиш а ваьлча, грипп кхаьллина, жовхъе. Цу чохь Жабраило тӀе тӀуьйчу санна хезаш ву хьо цхьа пещери чуьра санна. Ассаламу алейкум. Ма, Дала аьтто бойла баре а вай. Дела реза хила, Дела реза. Со кхийта примерно, Дела а хьахош. Иза опасный Дела ву, и Аллахьан реза вац вайнаг. ХӀунда аьлча вай Дала вайга осална лела аьллий, иштта нехан зударий тӀекхийда аьллий, иштта кефираш байа мегий, цхьа иштта, короче, цхьа осал хӀумаш дац, Дала дахкийтина аьлла вай дац, Дала мукъалахь. Вай дайша а ца баьхна, Дала хӀара бохий, Дала и бохий бохуш, нахана гарзанаш ухкуш ца лелла вай дайша. Это Далла тӀе а тоьттуш шайн осал хӀумаш дац, вай дайшкахь осал хӀумаш хила а ца хилла, хӀокхеран кхетам бац, бусалба бу бохуш бу цхьа. Цара шайн боьрша доцу хӀума дац шайн дагахь дерг. И Аллахьан тӀе а тоьттуш Дела ма яра педофил. А, ас ца боху, соьга иштта Аллахо де аьлла бохуш. Это нахана гарзанаш ухкуш. Дера лелла-кх, 6 шо долу бериг дӀа а Ӏаш, шен просто шайн да, представить вайш, 53 шо долу шен накъост оцу чу чай молуш Ӏаш. Чохь бер дац иза, шен накъост игич. Иштта хӀара йоӀ деза суна, хӀара дӀайига бу. И хӀун къамел ду? НеӀ, неӀ бохуш, кора йолу цӀоган кӀел мира а тоьу, ара тосур ма ю, и котам и чуьра нохчаш дуй. Любой, ну, ас-м тосур вара, сан дас тосур вара, шу любойчун дас тосур вара. Кхин чу-чу и ван кхерам бацара кху. ХӀара, представь, хьо кху, хӀа, хьуна иштта хӀума дага ма дац, соьга Аллахо боху, и цец-цец аьлла. Представь де, суна Аллахо китайский шёлк дац, харамный, цу юкъа хьарчийна гайтани, иштта хьуна хӀума дага ма дац, иштта вай бусалба динехь ву ши ваша, вуьш суна хьайн йоӀ никахе мегаш ду, иштта цец-цец мега. Представь де ши къамел. Иза нохчи чохь яьлла елара ша пайхамар ву аьлла, иза нохчаша сацина хир яра цунна, боьрша йоцу Ӏуьйг яц, но Ӏарбой нах ца хилла и сацо. Шен хенна йовсар сацо ма еза, бала яьлла хӀума. А хӀинца представь дайша, нохча юкъа яьлла хӀара педофил. Аллахо нохчашна юкъа яйтина кхара. Мухаммед ма пӀер дац. Дика ду. ХӀара дӀаволало-кх юха. Гуьржи махка, Турци, Азербайджан, цхьа любой вайга лулахой бац. Цига а оьхуш походаш яц. Нападение на спящих многобожников бохуш. И чохь ю шуна шайла дерьмо. Представь де, хӀара петух дӀайолаелла-кх нохчи урамашкахула. Берзан, нехан зударий бац хьа а лаьцна, кандалаш тоьхна, накхош гуш, уьш бухкуш, базарш хӀиттош. ХӀара петух дӀайолаелла-кх рабовладельческий строй йина. Просто ойла е иштта хӀуманна, хӀара нохчаша вай шайна юкъахь лелийтар йолуш хӀума ма яц хӀара, хӀара пайхамар ю бохург яц. Дела вазлора а яц. Тахана а шу алийша, и къамел дайша вай иштта наложница. Шу нохчашна юкъахь юьтур ма яц. Шу хӀара дерьмо тӀе ховшта гирий шу нохчийн къамо букъ тоьхна, шу гӀазкхаш мел сиха дӀабешар бешарий под жилет. ТӀаьхьа котамаш санна гонаш беш, йоьдучий а ца юьтуш, шун нохчийн къоман тыл яц, хьан букъ ма бу нохчийн къам. Это шуна яа хӀума кхоьхьуьйтуш, шуна тӀе йо хӀума кхоьхьуьйтуш, хӀора шу шайн къоман дуьхьа лелачун, шуна гӀо ма ду цу гӀайна, хӀара дуьне а кхоьруш долу импери яц, позу а хӀоттина. Это за шкирку Ӏалаьцна, за стол переговоров хаьина. 400 лет шаьш динарг признать дайта, охьа ма ховший шайн цӀоган тӀе. Юха шу хӀара дерьмо тӀе хиттича хӀун хилар? Шу нохчий хӀокху хӀуманна реза боцуш байа а би чу лелхаш шу дона. Шайн пайхамар педофил санна нохчий байа а мега, иштта Аллахо бо оцу шу дӀаюьйлаелча, шу нохчий къамо букъ туьйра. Юха шайн мостагӀчо хӀинца динарг хьо тӀера хача а яхна, цӀоган кӀел мера а тоьхна, ара тесна-кх шу. ХӀинца полный русский закон ду-кх цигахь. Шу хӀинца Аллахьан закон дӀахӀоттаделла цигахь, шаьш нах бойла шайла. Дуьра дӀахӀиттаде, Шарипович. Нохчийн закон дӀа а даьккхина, Аллахьан закон дӀахӀиттам, чӀогӀа кӀентий хилар шу, административный зданеш хьа а йохуш, чу а лелхаш, шарӀ дӀахӀиттош, чӀогӀа кӀентий. ХӀунда дира оцу, тхо чекхдер долу дан, чекхдаккха а даьккхира бахара Сулеймановс. ХӀинца шаьш боьрша таг ерг хӀоттадеш Аллахьан закон дӀа. Бакъдеш, Аллахь хӀинца Путин ву цигахь. Аллахь полностью пайхамар санна кисан валан. 1500 Аллахьан база йина. Это тхойга ламаз ма ду. Аллах, Путинс ламаз дойту вайга бохуш. Представь, де лай, лай, прямой Аллахьан лайш бац уьш. Путинан лайш бу уьш, тӀаккха юха Аллахьан лай. Представь, диш, два, и Жовхарс аьлларг хилла кхана, де чӀогӀа кӀант хилла Жовхар, действительно, нужно отдать должное, мозг чӀогӀа болх беш, чӀогӀа хьекъал долуш. Раб, не стремящийся выйти из рабства, заслуживает двойной. И Жовхарс аьлларг двойной лайш хилла-кх шу, представь, дойш. Дела вазлора хилла-кх. ГӀазкхаши лайш ю шу, Ӏарбой лайш ю-кх шу хӀинца. Ӏарбой просто в одном лице ю шу, Аллах ю шу, Ӏарбой яц и. В другом лице Путин ю шу, заместитель Аллаха на земле грешной. Цхьана хенахь чоьш тӀе лоцуш вара шу, хӀокху Аллах хӀинца ши дотта хилла кху шинах. Ша дӀабошар бу Аллахе, короче, вообще йист хила, нохчийн къомана Аллах тӀехӀотта, если нужно будет, под жилет Аллахе дӀабошар бу ас баьхна. Путин а тахана шен ростехь оркъанаш хьакхоьхьуш, тӀе мотт хьоькхуш, уьш охьадохкуш. Ва хӀун статья еш, чувство веры защищать еш. Законно, Аллахе брат ву-кх тахана Путин. И Аллаха шена тӀе дӀаделча, иштта, уже гергарло, иштта, отводи ребят аьлча, лар тӀе. Это Путин хиъна, хӀунга иштта къамел хаза дичара кхетар яц котам, цец йоккхур ю аьлла еза кхуьнан, тӀаккха берта вогӀур ву. Иштта цец ваьккхина кху шу Аллах вуй. Дера ваьккхина, тахана шаьш боьрша таг волчу ара а ваьлла, иштта Российский Федерацин закон ца деза тхуна, кхузахь шарӀ хӀотто деза аьлла иштта. Путинс гойту ду шуна шариӀат мича муха хӀоттадо. Дера ду-кх. Путинский шариӀат ду-кх цигахь хӀинца. Дера ду-кх. Молланашна зарплата луш верг Путин ву, Аллах вац. Дера вац. Российский талонаш луш на бензин. Машинаш, АвтоВАЗера машинаш луш. Шайн законна дуьхьа муфтия должность йолуш. Нохчашна туьйранаш муха дийца деза. Курочка по зёрнышку клюёт. Тук-тук-тук-тук-тук. По чуть-чуть дийца, чуть вон ма деза. ХӀинца шу карара яьлла, шу карара муха яьлла хаьий шуна? ХӀара уже полностью, уже всё, кхин дӀа хӀума дан а дац аьлла, уже охьатаӀийначу хенахь чу тоха дезаш дара, радикальный дерьмо яц. Аша спешке доза сов даьккхина аша. Ткъа доза сов даьккхича, раз, короче, сем болу нах бац, царна гуш ду аша доза сов, аша сов даьккхича, тӀаккха тхуна атта хуьлий дӀагайта. Вуьшта аша дозированный лучу хенахь, иштта дойца, цу къоман хӀумаш дара, иштта нах яций, бусалбанаш иштта баций бохуш. А хӀинца шуна гуш ма ду хӀара, отрицать дан йиш йолуш, хьакхаьчча вайн, вай, довлатул ва ислама, цӀеннаг хьакхаьчча, оцу диканиг ду. Иза яц коккус ца хуьлу цӀеннаг. Цхьа хӀума тоьхна, и саннаг хьакхаьчча шуна, ар ду чӀогӀанаг. ХӀокхо къиза хьатуху. ХӀара хӀинца шуьгара юха муха дан, цӀан муха лала, шу хӀара цӀан дан дохкий? Давай тӀаккха, хорошо. Аша вай, бусалба ца хилча, ца долу боху. Хьа а дуьйлий, нохчий а вуш, бусалба хилалуш некъ бийца. Ас нохчий бусалба ца хилалой шуна 100% доказать до шуна. Балаболить ца деш, аша санна. Нохчий хӀумий, бусалбаний хӀума улле хӀоттош, и цунна нохчичунна дӀа мел кхосса дезаш долу хӀума дуй, шу хӀара дерьмо тӀе а лоцуш. И вай чуччухӀиттош, нохчи бусалба ца хилалой гойту аша. Ну, шаьш ша хӀара нохчи воцург бусалба вац бохуш, цхьана велхаш, цхьана цӀийзаш, цхьа, атеисташ буй, европейский спецслужбаш иштта аьлча тӀелоций, таг яц хьо, Австрера, мила къаннел вир яц хьо. Сан шайн нийсо канал чу йогӀун, ФСБшный, татар вац, цу чу йогӀун, охьахуьйшин котамаш Ӏаш ю-кх. Хьайийли шох чу, хьо чохь любой нанна хьежош верг, шу, бакъдерг шу соьца наложница ю, багажник чохь лелош ю, шу Аллахьан нана яц, шу наной буй, нохчийн наной сий тӀе кхийдаш, шу юха довла цӀа са латтор ю, шу наложница лаьцна. Воюйте с ними так же, как они с вами, ца аьлла шу Аллахо. Со Аллахо аьлларг деш ву. Со шун ненан сий тӀе кхойдар вац, хьо мел дӀаяьлла, хьо нана юй, хьо котам, хьо цхьаъ хир яц те моч, хьо кхиъ ма йиний цо, цо хьан ненан къа ду. Ну, шу Аллахьан ненах суна къа ца хета, хьо чохь ю Аллах. Ижна мет садоӀуш ю вайн ламашна ваьллина. Ас боху газа шу, шу нохчийн наной сий тӀе кхийдачуьра юха довла цара, ас наложница латтор йолуш ю шуна. Ӏа тӀе дӀайовла. Шу котамаш шуьга боху цхьа екаш лелаш йолу. Цомдо, по воле Аллаха диверсионный вылазкаш еш Ӏаш ву и чохь царна вода. Ну, чу чохь кӀентий, хьаста и чу гӀур, и кхо-виъ кӀант, пхи кӀант чу чохь законнаш еш, стержень яц, а хӀу религи чу тоьхча дӀа ца яккхалуш, нохчийн стержень йолуш, чу чохь кӀентий хилар бахьана долуш, чу чохь вист хила велар мелла. Петухиш, суьйли нохчийн мотт Ӏамийна. Уьш чулелха йолийча, чу чохь хуьлуш дерг хьовсийша? Петушкиш. Нохчичо дан ма ца дой къамел, нохчий шен мула динехь валахь, шен нохчичуьнга вистхуьлчун цунна муха вистхила веза. ХӀай, аша хьайгӀа, хӀара къотӀаллин хӀума йишина ара яккха хӀокху чуьра. Ваха дика ду, со къотӀаллин хӀума ю, ас хьуна признать до хьуна, ахьа сан ненахош хьалха а вахана, со къотӀаллин ву сан ненахошка ала. Цаьрга ю али там, ю къотӀаллин, тхо йоӀ, тхо йиша. Иштта алича шаьш боьрша тагге, га сон дӀаяьлла хӀума хуьлуьйту вай. КъотӀаллин хӀума бусалба динехь, и там-мах ца бина, дуьнен тӀе яьлларг лоруш ма ву шу, дин тӀе товш шу. Это, дин тӀе товшича, тӀаккха шу иштта аьлла хьаьжчи, шу пайхамар къотӀаллин вуй бух бу бало, хӀунда аьлча шу пайхамаран да-нана жоьжахатехь ду. Хьан да-нана мичахь ду аьлча, пайхамарца уьш жоьжахатехь бу аьлла. ТӀаккха, соответственно, получается, цуьнан да-нана бусалба ца хилла. Всё. Пайхамаре 40 лет кхаьчча бусалба хӀара дерьмо цуьнга йоьссина аьлча, хӀо сочинить дина яц хӀара дерьмо. Пайхамаран да-нана молла веана, там-мах бен вовшахкхетта дац. ТӀаккха и кхетам бац шу, хӀинца аша наха мел кӀел Ӏуьттуш болу цхьа кефираш, цхьа бракаш церан, иш къотӀалла бен буй церан доьзал шуна яьдинг. И боху шу лелаш йолу шу котамаш, шуьга боху шу цхьа жима коьрта чохь хӀума меттахъяьккхина. Шу шайн пайхамар къотӀалла вина бохуш лелаш ду шуна. Ас баккъал бакъдолуш боху шуна. Ас ца боху, суна ца хета пайхамар къотӀалла вина аьлла. ХӀунда аьлча цуьнан да-нана шайца цу хенахь болу кхетам царна вовшах а кхетта шайн. Иштта даже зудий, майрий ду аьлла. Иштта доьзал ма буй цуьнан пайхамарца. Ас ца боху пайхамар. Сайн ала йиш яц. Ну, шу дино боху шу пайхамар къотӀалла вина. Ну, представь деш, цхьа позици защитить йолуш яц оха дерьмо. Цхьаъ. Цхьа хӀума нийса дац шу дин чохь, эй, придуркаш. Вай цхьа меттиг хила ца еза, чекхвалуш до конца, хӀа? Всё, да, хӀара нормально хӀума. Хьагайтиш, хьагайтиш цхьа позици отстоять йолуш яц хӀокху чуьра. Шайиг дерьмо ю хӀара. ДӀа куьг Ӏоьттинарг. ХӀара муха хуьлу Делера? Вай бусалба дин Дала дика ду, вай дайша, наной вовшах бетталуш вай нохчий, ас хӀу, вай нохчий къотӀалла бина бара бохуш. Вай бусалба дин Дала муха вовшах кхеташ хилла нохчий? Таг дӀа муха, хӀа, Ӏарбошка хатта боху, алло, 29-е, иштта тхо нохчий ду. Иштта таг дӀа муха вуллу хаьий шуна, иштта тхуна таг. ХӀа, зуда муха яьлла а дийцийша, иштта даг тхуна зуда яьлла ца хаьа. Зуда вай дайша иштта хоьттуш лелла, леллий цхьаьнга. Ху а, балбалай, балбалай ала деза иштта молло. Нехан чу йогӀуш йолу. Нехан йоӀ яц. Цуьнца и цӀийнан да валли, ойхьаза йолуш ма ю молла боху петух. Шуна хаьа ца хаьа, ца хаьа, суна цо цуьнга юьйцуш йолу дерьмо и. И цхьа хӀуна яьдинги яр, представь, де, объясни. Еза, зудчунца муха лела веза, муха хила веза, ца хаьа вайна. Кхета хьо, хӀара хӀун ду да вообще? Хьуна ца, иштта хьавола Ӏарбо, иштта хьагайта. Ибран, тӀаккха цо олуш дерг ма хаьа вай, молло, ша, ца олу боху, хьадуьйло чу. Вай шу молло, и балбалай олучун, и нехан йоӀаца ойхьаза шу молла боху, петух йолу, бух бала боху шуна. ХӀара ма де, и ма де, гинеколог вара, я сексолог вара, я де доӀа ворг. ХӀа, догӀа боху волу тагана хаьа ма ца хаьа, цунна хӀун дан мега, хӀун дан ца мега. Моллига хатта дезаш ду цунна муха, в каком, шу вообще нах я и шу вообще? Цо хьо царна маьнги кӀел муха ма дийлиш тхо. А тхо иштта, тхуна хаьа, цигахь хӀун дан деза, хӀун дан, тхо масс тег дийр ду оха. Цхьаьнгге хетта а ца хӀоьттуш. Ахьа объяснять ма де нохчичун, ялош йолу зудчун хӀун дан де. Просто массо а Ӏуьргахь ю кхуьш. Массо а Ӏуьрг Ӏой хьоьзло, боьхал. Просто нехан чу йогӀуш йолу йоӀ яц, нехан цӀен. Церан чу кхаьчча, и цунна шен цӀийнда вистхилли, и кӀант вистхилли, Ӏой хьоза йолу кху петух. ХӀара молли бохуш яц. Иза бесплатно йолуш яц, кисана хӀума таӀо еза кхунна, Ӏой хьоза йолугара. Вайна хаьа ма хаьа цо хӀун дуьйцу, хаьий вайна? Дера хаьа. Хьо вега оллаг ма олу цо, цу йоӀиг чу воьди. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вассалату вассаламу. Иштта вай нохчим ду, вай делахь бусалба динехь со вега ца аьлча ца вон. ХӀунда аьлча иштта болу хӀара хӀун. ХӀин, Дела дӀа яц. И любой, цхьа молла таг хеташ вац со. Дела дӀа вац, и нохчашна юкъахь таг ма вац, цхьа молла. Суьйли бу уьш, царна мегаш ду, царна шича яло мегаш шуна, ваша велча, вешан зуда дӀайига, 800 лет и дерьмо чохь бохкуш ма бу уьш. Церан вообще национальный, цхьа хӀума, хӀокхеран национальность а ма яц бусалба динехь, свой-чужой. Дера яц-кх. Ю хьадуьйлуш мичахь ю бусалба динехь цхьа къоман. Пайхамаро ма-дарра хьааьлла-кх шуьга шайн къоман хӀума дуьйцуш иштта, къаммий, тхо дайший аьлча, хӀун ала деза? Бакъда шу цхьа таг яц, и маьждиг чу йогӀун дӀаала долуш ву. Чумаков яц шу ФСБшный полковник грёбаный. И цо муха бара? ХӀокху агӀор и наш огородный тӀулг кхоссийтар. ФСБ, ну, до, Лубянко связи ваьлла. Давай, короче, иштта ца олу бохуш до, иштта. Пайхамарс дӀаала аьлларг, аша хӀунда ца олу бохуш бу уьш. Цхьа жима хӀуъа али ала цигахь аьлча, цӀе а велла, Чумаков ву. Шу националисташ ду шу, шу бен хӀума шу долчаьрга пайхамар хӀун аьлла хаьий шу? ХӀун аьлла? Цхьа меттиг хьалацалахь аьлла-кх. Хьайн дайша хьо хьестабеш велахь. Ца аьлла Чумаков, хьо таг я, гой хьо гӀалгӀай къомах, нохчийн къомах, Аллахах чул чӀогӀа кхоьру хьо, ФСБ-л чӀогӀа кхоьру хьо. Просто мел сийлахь къам ду хӀара, хьалха цхьа къам дара, аша дина кхунах ши къам, ну, и гӀалгӀаш шаьш решать дийр ду. Это, со гӀалгӀай хир вац. Суна гӀалгӀай хила ца лаьа, суна нохчи хила лаьа. Ну, иза гӀалгӀайчунна а ца лаьа нохчи, аса цуьнга хӀума ала, ша маьрша ву. Дера ву Дала мукъалахь. Цу гӀалгӀайчун маьршо хадуьйтур яц вай цхьаьнгге дӀа вай нуьцкъа болуш. Ну, хӀо дуьнен тӀехь кхин цхьа къам, вай вежарий ду ала, кхин цхьа къам-м дац. Ду боху, хьагайтал тӀе пӀелгаш дай. Дац, вежарий бу ала, уьш ду. Накъостий бу, лулахой бу, хӀун алара цунах ала? Бизнес-интерес ю, иштта хуьлий, цхьа юкъаметтиг хуьлу, гергарлонаш, ну, вежарий ала, вай действительно, вай къоман вежарий гӀалгӀай бен бац. ХӀокху российский, русский империно дӀакъастийна вай къоман дакъа дуй, ну, царна шаьш гӀалгӀай уьш, аша шаьш цхьа муха олу, хьан чуьра уьйтӀа а ваьллина, цхьа доьзалхочо ца олу, Дела, аша со, да, аша со юьстахваьлла, цхьа сайна хӀума лело, хьо кертахь хьан веза баьхча, нийса ма ца хуьлий, изза ма дуй кхузахь, де маьрша бу кхуьш, Дала, аса сан витана, сайн ша волу доьзалхо, маьрша витана ас. Ну, аса елла йолу маьрша ваша ца веший, ас дӀа ма бошур бу цунна полностью. Ас шена кховдий маьршо сан доьзалхочо хьакха ца хьокхий, изза вай гӀалгӀашка боху. Дера боху, шу цхьа хӀокху гӀазкхаш дуьйцуш, хӀара Ӏарбош юьйцуш, дерьмо тӀе а тойжина, цхьа хӀумаш цигара хьалесто дера бу, гӀалгӀай къомиг ца боху, хӀокху шу гӀалгӀай къоман юкъара йолуш йолу котамашна бошур бу, дера бошур бу. ГӀалгӀай, нохчийн къоман Ӏадат, иштта бага пӀелг туьйсуш, ша долу иштта хьаькхна дӀадохур дара хьуна ас, бусалба дине цхьа пункт дӀа ца яккха бохуш. Алло, 29-й. ГӀалгӀай къам ма тахана долу. Ши нохчичул а жестко, и стунда, стуннан га ца гуш, леш бара шуна уьш. Вайн хаа ма хаьа, стун вообще кхечу урамашка хуьлийла, дӀалечкъаш, вообще стунда, стуннан га ца гуш, леш бара гӀалгӀай. Тахана шуна дӀа а хӀоттина видео ю-кх, гайта Варшавехь Ӏовшах а кхетар, будулайш бац шаьш дӀа лело мотташ. Да, вац, гӀалгӀай ву, ялош верг нохчи ву. Представь, деш, цу дас цуьнга хӀун бо, сесаг, дӀанисйо яхь сан йоӀ боху, вукхо нисйо боху, цхьа проблема яц. Прикинь, деш, бусалба динехь, иштта дега олуш дуй, хьан йоӀ дӀанисъян мегаш, вукхо, сан йоӀ дӀанисъян реза ву, вукхо ву боху. И, хьа, алхьамдулиллахӀ, боху вукхара, цӀена суннатехь тахана чекхдевлли вай. Просто ойла ейша цунна. ХӀан-хӀа, хӀан-хӀа. Шайн чохь, шайн доьзал, шайн ма-луъу боьрша боцуш хьалакхиабе, но гӀалгӀай къомахий, нохчий къомахий и къамелаш еш, шу котамаш кхидӀа лелийта вариант яц. ДӀакхойчу вай. Шу гӀалгӀай къом, нохчий къом, хьо в курсе ца вала, я не пойму. А, бой. Хьо в курсе ца вала. Дела дагӀу се бен, уьйтӀа а машин, дӀа нийса бо, дӀа долчу виц, короче, бер кхачало, да. Аллах реза хила дагадайта, мама реза хила. ДагӀу, хьай курсе дӀа чу вой, хьай ца 6 сахьт, 3 сахьт цига чекх а баьхки. Шоколад реза, кхо эсала шоколад. ХӀинца торт галнаш я еза, моцу мино. Али, представь, ты. 8 сахьт даьлча, юха перерыв ю, юха дик. ХӀинца такие идиоты, что. Йо, точно, за, да. Аьшпаш буьйцур бац, синоан чохь иштта хуьлу. Да, хьо шаркъа а долуш, хьо цу метте тӀе а виснехьара. Хьо ку такие ялур яра. ХӀинца кхуза гина хьуна цхьана курсе ца воьдучи, балха ца воьдучи, цхьа даже мас ца хилчи, эцу лоьра воьду кехат дохку. Шариката хьан и цӀог дуй, и хьа а лаьцна, цхьа йоьлу кхуза, хьо Ӏеха хӀунда винера ахьа, больничный яхани а. И лаг дуй, и лаг иштта дӀахоьцур дацара тхуна. Хьо Аллах, и хьо гӀерташ вара бохуш, и? Да, иштта хӀума дина хьо. Ӏеха муха ву ахьа бохуш. Со чу вер ладугӀуш, сан цхьаьна цхьа жимма ладугӀур ду шуна. Аллаху акбар. ДӀадугӀу, шу кхаьчча, на связи. ДӀаве, дӀаве. Уроки чу ваша саслуш вацара. Хьаддики нахча урока. Ӏийса, мичахь ву? Хьо вала хӀинца мукъан вискала? Ӏийса Ӏуьйре сатасалахь чу веана. Султан, цхьана яниг важа, ваьппи уьш бахкина шин подмоге. Армири. Дела, ша йолу жамаӀат сборе юьйхичара азан латта дезаш ма хилла. Халиф, громкий ма яккха, пушка. Йо, Дима, чу вон. Кура йолу аьлла. Ахмат-Хаджи, я считаю, народ практически исчез бы с планеты. Если б не Ахмат-Хаджи, я считаю, народ практически исчез бы с планеты. Кхин хьуна вай деш ламазора, ахь нийса дерг ма бахха. Деза массеран марша догӀийла дерриге. Малхбузехь дерриге ламасташ дӀадовлийта, ма тишина ю. Марша войла, хьо дика хезаш вацара. Маршалла хуьлда шуна, де дика хуьлда. Шу ма дӀатийна, цхьа а вуьшта хуьлуш вац, цхьа а тема яц. Марша вогӀийла. Марша вогӀийла, Сергей. Хац суна, оцу дерриге ламасташ дӀабахана санна дӀатийна берриге. Тхан целый день хьалатайо цхьа а вистхуьлуш вац, шадерг ладугӀуш ву. Хьалатайо вистхуьлуш вац. Оцу Нартиад чу велира, оцу чохь Султан вара, тар хӀун яра, шалча дӀасалерталуш. Массарна а дуьхьал вистхила гӀерташ. И да, и тамашийна, и къарлуш вац цхьанний хӀума. Балхахь бу цундела, Джавид, балхахь ву цундела, вистхила йиш яц пока. Собар де, довлийта тхо. Да, обал да, чуламаш. Хала ца деш, ДӀанаш делаш. А? Хала ца деш, а сон бара да. ДӀанаш делаш, дӀанаш ду шун главный вай тур дац, шаьлта, йоккха топ, доӀа ду шун. Ой, Жома, тишина ю. Маршо. Марш мукш. Ру тишина ю чой. Ас и деш нах тхан чу балин бевда мел цун чуьнаш набаш кхет. Амаз бале. Ӏуьйранна уггар хууш берш ма балийнера со чу. Уже цхьа шера дӀахӀоттош бохуш, ма дӀатесира, бита. Маршо, Иса, Дела, и цхьа кху чохь воцчу хенахь бен бахка ца боьлхуш. А, цу, хьо, мо чу баьхкина, хьо хоьттуш бу, олу, язйо соьга кафирш бац цара. Ӏа чу веача, тӀо бен цицкаш санна, короче. Ва суна ца. АллахӀа дин дӀадуьйцуш, кхера хӀунда хуьлуш ду шу? Со тӀехь хуьлуш. Со тӀехь хуьлуш положение, а? Буьйсанна са доӀа, тӀаккха Ӏуьйранна чу боху. А, ца доӀа, буьйсанна 11 зудчун тӀехула волу цӀа бан лийча а ца луьйчу, са даьӀа мегаш дац буьйсанна, по сути. Яц, яц. 11 зуда, шиъ секс-наложница, Ӏийса, хьо буьйсанна са доӀуш хилча, уьш какого хрена бахара боху? Пайхамарс никахь хӀиттаде аьлла, до утра цӀа бан лийча а ца луьйчу, вообще дин дойчу. Да, иблисо лерг хьаттуьйлар дона, дӀавижа, цули дӀа а ца вуьйш, хьайн никахь хӀиттадеш, хьан веза до утра. Халиф, тхо Ӏийса, Кракен, Кракен сан ваьккхи тӀахьа, хӀун гӀуллакх дара ала. Халиф, хьо урокашка ву бохуш чу веана ву со. ХӀинца аравелира со, со чу ваханера аса иштта, ала, объяснить дина, бусалба дин дуьйцуш иштта. Ша жихӀад шариӀатехь ду тхо, шарӀ дӀахӀоттош иштта. А, шарӀ Ӏамош ву со, иштта кефирский шу мотт Ӏамош ву со иштта. И чохь вист ца волуш, ца волу, Аллахьан лоьмаш да догӀу, короче, чу лелаш, ала лелаш, иштта группа ю тхо аьллера аса, дуьнен тӀехь шариӀат дӀахӀотто деза, ца деза Ӏовш. Иштта объяснить дича кхета, хӀинца юха перерыв ю, Ӏийса. Ах сахьт перерыв ма хуьлий, хета. Аса-м и Ӏийса, и бусалба дин иштта дийца мегаш дац, и ма-дарра хӀун хилла ца. Хьайн ойла эца дешарна тӀеерзош са хӀунда ца до ахь перерыв? Вай суна Аллахо отдельно, что иза ма ду, Ӏилма дуй, качать деш, и приложение, мозг чохь меттиг ю са качать деш, са ма гатде, Ӏийса. Со кефираш тӀе мотт ца хиъча, юкъаметтиг карайо-кх суна. Шу хӀинца хьо нохчийн мотт бийца хаьа суна сайн дагахь берг. Ас цхьанний маттахь дуьйцур дац, Ӏийса, сайн маттахь санна, сайн дагахь берг дӀаала, хьан дагахь хӀун ду хьажа а суна цхьанний маттахь хуур дац. ХӀинца хьажа, кефирица мотт ца хуушехь тарло со, шуьга охьадийцчи, хьаладийцчи, дӀадийцчи, бакъдерг шу мотт мара бацара, нохчийн мотт бу, шу нохчийн мотт кхеташ дац шу, Ӏийса. Ай, кефир вац, цуьнга и мотт ца хуушехь, объяснить дан кхето, сайн луъург, сайн кхетам иштта дӀаала, ма меттиг карайо-кх суна, юкъаметтиг карайо-кх суна кефирица. Шу нохчийн мотт буьйцуш ду шу, юкъаметтиг ца карайо-кх шу придуркаш царна. И муха хуьлу, Ӏийса, ларт хӀума дац цунна. Халиф, хьо тхуна дуьхьал ваьлла, цаьрца гергарло ма тесса ахь, цундела. Ва, Ӏийса, шун дуьхьал муха волу, шу дуьхьал ваьлла, цхьа стаг карош ма вац, шун дуьхьал муха волу. Цхьа бух бац, Ӏийса, шу хьажа дуьхьал валар муха ду хаьа? Хьайн цхьа хӀума дуй, хьан хӀума. Цунна цхьа реза боцуш, хьан хӀума, и нохчийн хӀума дац вай. Цунна цхьа реза воцуш, со валахьара, со шуна дуьхьал ваьлла хир вара, Ӏийса. ХӀинца шу дайша голубойшал дӀайолу хӀума шу ас бохий, зикар деш бу. Со шуна дуьхьал ваьлла ву. Хала волаг таг вац ас бохий, со шуна дуьхьал ваьлла ву. Нохчийн къоман дайша хьесточуьнга хӀун яздинг хьалаца ас бохий, со шуна дуьхьал ваьлла ву. Ас и цаьрга ма бай, боху Ӏийса, со хьуна дуьхьал ваьлла, мичахь ваьлла со хьуна дуьхьал? Хьо мича тӀехь ву, нохчалли тӀехь ву? Ахьлу сунни вал жамаӀа тӀехь ву-кх со, хӀинца халиф волчу хенахь, бусалба дин тӀехь ву со. Вуьшта Ӏочур араваьлча, нохчийн хӀуманна тӀехь дӀалелаш ву со, нохчо со халиф ву, со шуьга дин дӀа ца дийцича ца волу, шу цхьа а таг яц цара дӀадийца тӀаккха, царна тӀехь Аллах ву суна отдельно квадратный ялсамани ю. Это, голубой, и хӀумаш чуьра дӀаяха аьлла ас цуьнга, и цхьа шмарш, и дуьненна тӀехь сайн хазахеташ йолу йоӀ яц, Ӏийса. Цуьнга тӀе а вахана сайн объяснить деш, кху дуьненна тӀехь ма бу суна уьш. Не то, что 72, 72 тысячи. Это эшахь. Бер бу. Со хӀинца ладогӀа, со хӀинца цӀа волчу хенахь сайн бусалба дин лелош ву. Араваьлча Хьо цхьа а дин лелош вац, Ӏийса, хьо балаболить деш, дӀалелаш ву, под ойла косить деш. Болтать царна йоӀ. Не, халиф, хьо чу ваьлча, иштта хуьлу бах, цигахь вуьшта хуьлу бах, и муха хуьлу? Хьо чохь со дин дӀадуьйцуш ду, яздина ца го, халиф православного мусликов. И образ ю со, Ӏийса. До шу бусалба динехь Аллах ву, ялсамани пятница хӀун деш ду цара, рузбан дийнахь цхьа образ чу олуш, и вариант яц цхьа, шу динехь зудчун чу олуш, иштта совгӀат ду-кх Аллахо деш долу, голубой дом, публичный дом кӀордича дац, хьан садаӀа вуй до пятницехь. Зудчун образ чу ву. Хьо со хӀокхахь бусалба дин халиф образ чохь ву. Иштта, и мега суна. Аллах ву шуна зудчун образ чу довла магош волчу. Со бусалба динехь халифи образ чу вала ца мега шен да ма вацарг. Тхуна оьшу хӀумаш дац, тхуна хеза хӀумаш дац ахь дуьйцурш. Вай, суна хаьа, бусалба дин цхьанний ца оьшу ас, цундела боху, ара дирмо ца юьйцуш. Тхоьга нохчи тӀехь Ӏад Ӏай вай, суна а хаьа, цхьанний ца оьшу. ХӀан-хӀа, аша бусалба ца хилахь, нохчи ца хуьлу. Оха боху, ала дац де, хӀара дирмо тхуна ца оьшу, хӀара ма йийцахьара аша тхо доьзалш, хӀара интернет чу юьйлуш, хӀара цӀог ма дайахьара аша, Аллахьан закон ца дезарг вен везий, хӀун аьлла, шу хан тӀекхочарий, тхо карах шу ца далун кхоьруш, чохь ца доций бохуш. И цӀог ма дайахьара боху, Ӏийса, дера боху. Ма байа бохуш, хӀора дийнахь ма байа, ма байа, тоьар ду, дика байа аша бохуш. Иштта тӀаьхьадолла лелаш ду, синаргаш летош. И байа беза бохуш берш, лоьхуш ду-кх тхо. Халиф, хьоьга ладоьгӀуш нохчаллин тӀера бовдаран бац те нах, аша боьха хӀума шоьга? ХӀун дина, ас хӀун аьлла ас нохчийн хӀуманна? Цхьа мотт хӀума, цхьа жима оьзда хилча, жима. Мотт бусалба дин дуьйцучу хенахь, а, дика ду, 40 сура, 40 аят, ахь оьзда дийцахь, тӀаккха ахь бохург бакъ ду кхунна. Муха дийца деза оьзда дийцахь, нохчийн маттахь даккхахь? Дийца ца дуьйцуш, Ӏа дитахь? А, цунах гӀуллакх ца хуьлу, и цӀог кхин ца дойу вай. ХӀинца дуьйна ма-дарра дуьйцур ду вай. Бусалба дин дуьйцучу хенахь мотт бехлой. Бусалба дин дуьйцучу нохчийн молла. Бусалба дин дуьйцучу нохчийн оьгӀаз волий. Нохчийчуьра мел долу маьждигахь хилла со, суна дуьйцуш ца хеза цара. Нохчийчохь мел долу маьждиг Путине шалаваш ду вай ши, бусалба дин дуьйцучу маьждиг чохь балаболуш юьйцуш вац вай ши. Бусалба дин дуьйцучу нохчийн оьгӀаз вала веза шен деца, ненаца, шен сонтахош, шен ненахош. Муха ца веза? Муха ца веза? Дера веза. Дера веза. ХӀа, дика ду, и аят дийца-м хьо таг вацара, Ӏийса, ма-дарра вайга дӀа ца аьлча ца ду. Бусалба динехь кредит эцча муха къа ду дийцахь, оьгӀаз ца волуш? Хаьий хьуна бусалба динехь? Мегаш дац и. Кредит эцча, пайхамарца хӀун аьлла, кредит эцча муха къа ду аьлла, пайхамарца нохчийн маттахь даккхахь хьадис. Хьуна ца хаьа и хьадис. Суна-м хаьа, суна-м хаьа, хьайн ненаца зина дича санна къа ду аьлла-кх шу пайхамар боху петухо. ХӀинца аса муха дийца, хӀинца сан ваша ву кредит эца гӀерташ. Сан вешига муха ала деза аса? ОьгӀаз ца волуш. Объяснить де, Ӏийса, балаболить ца деш. Ма эца ала, кхин хӀума дан дац. А, ма эца, ма эца аьлча, со хӀунда ма эца аьлча, дӀадийца ма деза цуьнга, бусалба дин цӀена ду ца бохуш, хаза ду пайхамар, хаза стаг хилла. Пайхамар хаза стаг хилла, чӀогӀа цӀена лелаш кӀант хилла, хаза хӀума, вайн хаза хӀума хьадохьуш яйтина яцара почтальон. Кху почтальоно дӀааьлларг дӀаала деза, Аллахо аьлла ма дуй цуьнга, шегара дуьйцуш ма дац пайхамарца. Ас хӀинца тхан вешига муха ала деза, оьгӀаз ца волуш кредит эцар иштта къа ду аьлла, объяснить де, Ӏийса. Хьо чӀогӀа нохчийн хӀума чӀогӀа дезаш, чӀогӀа ма гӀо, дийца соьга, дийца. ХӀинца вайга туьйранаш дийцина, вайга дин ца дийцина, Ӏийса. Цундела пайхамарс муха ала аьлла кредит эца гӀертачуьнга. Ну, Ӏойхьос ца волуш, пайда боцуш ца волуш, таг воцуш ца волуш, осал ца волуш. И хьадис нохчийн матте даккха? Со переводчик вац, хьо перевод. Хьо переводчик вуй ца боху, пайхамаро аьлларг дӀаала хьо чохь. Пайхамаро аьлларг дӀаала хьо чохь, Ӏойхьос ца волуш. Хьо чохь Ӏойхьос ца волуш, пайхамар. Нохчи бита, нохчийн законна нах бар, вар нах йоцу хӀума шух юкъа ца яьржинехьара. Ӏийса, но, хьадис нохчийн матте доккху ца доккху, Ӏойхьос ца волуш. Суна хӀун хьадис дийца ца гӀан хьо? Къа дуй, кредит эцча. Къа муха къа ду аьлла пайхамарс, Ӏойхьос ца волуш, дийца хьайна нохчашка. Ахь аьлла хьоьгара бен суна хезна дац, ну, дешна и волуш ца хезна. Ӏийса, хьоьга дийца до Салахь Лубянский поп, и таг ца хиларх, са бехк ма бац. Са бехк бац, Ӏийса, шу иза вуй, шу вар дин дуьйцуш верг цхьа а таг ца хилар, церан бехк буй. Пайхамаро дӀаала аьлларг дӀадуьйцуш ма дац цара, нохчийн къоман туьйранаш юьйцуш лелаш ю уьш. Путине шалаваш дац, Путин ма вуй Нохчийчохь АллахӀ. ХӀокхахь а делла, кхин дин ду бакъдерг, цӀеннарг да, и дийца яхьаш яц шу цхьа а котам цигахь. Цундела ас хӀинца хьоьга боху, ас хӀинца хьадис далийна хьуна. Пайхамарс кредит эцар къа ду аьлла, объяснить дина цо, муха къа ду. ХӀинца Ӏойхьос ца долуш нохчашка дийций шу? Елха а ца велхаш, цӀийза а ца тийш. ХӀун аьлла пайхамаро кредит эцча муха къа ду аьлла? Ӏийса, ас подсказка йогӀу. Зенарг вахча санна ду ала. Нана ю цигахь хьехош, ма яра, ерзан яьккхина. Ӏийса, хьан пайхамар таг яц, и къамел дина йолу. И къамел деш ерг яц цхьа а таг. Са и тахана дийца дезийтина йолу шу цхьа а таг яцара, бусалба бала болуш и. Со тахана, са и дийца дезаш дацара, со цу дерьмох вешаш вац вообще. Я вообще плевать хотел на всё это дерьмо арабское. Шу ду и дийца дезаш дерш, бусалба ду бохуш дерш. Шайн дин ма-дарра дийций шу, чохь цӀога ца хьийзош боху шуьга. ХӀетта шу, гӀад амале ина шу къома. Шу пайхамаро хӀун аьлла кредит эцча, муха къа ду аьлла дийций шу, Ӏойхьос ца долуш. Хаза ду ца бохуш бусалба дин. Ва, ма чӀогӀа хаза хӀума. Хаза, вай, гӀиллакхаш дохуш ду аьлла, тӀелаьцна ду боху, цхьа цӀога дойуш яц шу, ма-дарра дийцча. Шайн пайхамаро аьлларг дӀаалий шаьш, хӀун е? Марша до, марша. Оцу Нохчийчохь примерно в процентном отношении массарг ву кредитах 89%, ша 99 вац ахь, кредитах Ӏаш бу уьш тӀаккха. ТӀаккха бусалба дин дуьхьал бу уьш массо а. Не то, что орг марша вогӀу, бусалба дин дуьхьал бу. Цара уже дина долу къа дац, по факту. Пайхамарса, и нохчий буй ша беш, вай шен ден докъо йохар, петух. Шен ненан зина дича санна къа ду аьлла, цу говноно ша ма яр йо, ма-дарра дийцча. Говно ю-кх и. И къамел дина йолу. А, и боху, Халиф, даже цхьа, хӀинца цхьа мусульманский кредиташ ду бохуш, цхьа хӀуманаш ду кхузахь. ДӀадуьйцу. Халялни, халялни. Халялни банк. А халял муха ю, хьан халял? Через третий, четвёртый банки хьийза а деш, тӀетаьӀна шайн болх беш бу. Цхьа халял дац цигахь. Абсолютно цхьа хӀума дац. Орг, соьга цхьа хӀума та дицдалли. Халялан цара муха дина хаьа? ХӀинца кефиро цхьа хьуна атта хилийта, цхьа иштта хьан зарплатиг хьожий, сопоставить дой, хьан доьзал мос бу хьожий, хьо кхин цхьана а кредит эцна вац а хьожий, хьуна нагрузка хир йоцуш цхьа процент ю-кх цигахь, хьажа, хьоьга иццал, хьуна хӀокху иццал растянуть дар гӀоли ду олий. ХӀара петухиш яц Аллахе, кхара халялни банко хӀун до хаьа? Зарас доккху хьоьгара и, хӀокхара кефирш до, оза а деш доккхуш дерг дуй хьуна цхьа нагрузка еш. ХӀо петухиш зарас охьадуьллуьйтуш до вега, халял ю олий. Абсолютно нийса лоьхьо, Халиф. И йолу и схемаш дона, дика вевзаш ву со, хӀокху хенахь вала а ваьлла со, кхузахь дона, цхьа 20 шо хьалха дуьйна да, ю и халяльный заправкаш ю кхузахь халяльный бохуш. И церан йолу халяльный хоьуш а ду, котаме хоьуш а ду халяльный. Это, хӀинца халял, хӀинца хьарам ду олу кхара малар-малар, вай хьан дешан юкъам, дицдала иштта коьрте деанчу чу ца тоьхча дицло. ХӀинца хӀокхара малар, иштта хьарам ду бохуш, цӀога дайина кхойн, иштта меллачу хӀун а динга, пайхамар, къа аьлли. Хьо жихадехь вуй, Например, жихаде араваьлла. Хьан тӀебахьийта йиш йолуш хьадис ду-кх, 4044 Сахих аль-Бухари. Некоторые люди в тот день при битве Хунайн пили опьяняющие напитки и были убиты, будучи шахидами. Шахид ма пӀерд хуьлу ваьхьа тӀебахьийтина. О, Иван чухваьккхича Жуковс пять йоккхуьйтуш, шу муха хихкира, баба ещё нарожает бохуш, ши стопка йоккхуьйтуш, поднять деш ду-кх. За Родину, за Сталина, хӀорш а хилла, за педофила Мухаммеда бохуш. ТӀебахьуьйтуш чу уьдуш, елла уьш. Шахид ма пӀердаш а хилла хӀокхара. А вайга хӀун боху? Наркомовский 200 юьту? Да, да, Ӏатти аса. СМ, цигахь хьахета, 200 хилла Ӏайтахь, 200 хилча а дуьхьана, церан и тухлу дусокан тоьарен 200. 200 ма дуй, 200 почти 1200 ма дуй. Ой, да, да, но цхьаверг цхьа жима онда ма хилла, но ца тоьаш, но ца тоьаш, но кхечаверг хьа а боккхуш, чу ма диттина цара. Цундела и ура бохуш, но хьербевлла санна, мохь баьлча и хан уьш. Даже ура хӀун ду ца хаьа царна. Баьхкина билаш. Почти 1200 ма ду. Да дера дохна, цу алкашишна дохна, цхьа шиш къаькъ хӀун ю? Цун гонах бу кхорс дохна, цхьа шиш къаькъ дохна, шаг дӀа ца волу, цхьа конченый печень дӀаяьллаш бу дохна. Кхара вайгара хӀумаш дуьйцуш ду бохуш, оцу чохь ялх ма йоьлху йоцуш. Ох, чу волий, 4040. Ца хеза, хӀума ца хеза. Халиф, хьан хезаш вац хьо? ХӀинца хези. НагӀост, хьайн кушка хӀун ца Ӏа? Перерыв ю сан, нагӀост, кехеш, перерыв. Хьан воху со ламаз эцна со вана? Бисмилла, бисмилла. Приём. Хези. Ламаз ма сихийча. Дика хезаш ву, дика хезаш ву. Ас тема бира, оха песок яц, цуьнца царна песок оьцуш сиха ма хуьлий. Хи дан ма дац и кхузахь, иштта тхо пайхамар вац, бутт бекъалуш волу, цуьнга гӀу яккхалуш яцара, бага мотт Ӏуьттуш хьагал дӀаяккха, берашна тӀекхаьччи, иштта, короче. Спектакль ловзалора кхуьнга, бутт бу а ши иза. ГӀу ца яккхалора, даза ма вай, вайга пайден цхьа хӀума дина дӀа ца йогӀунара, придурок, тхо пайхамар и бала болу. И хьадис дала валар со кху тӀебахьийта ца мега бохуш цхьа. Иза тӀебахьийта ца мега пайхамарс ма ца аьлла, шай, хӀара кхай Хаттаб бохург вац, ночной охотник, пайхамаре зударий ара бохуьйту ца битина, хиджаб юкъа яьккхинарг. Иза, короче, буьйсанна, давай подъём, кефираш, многобожникаш, зударий хьабаха царна, тӀелата доьду вай, набарш кхетта царна. ХӀорш шай уже тӀе а бохуьйту, йоккхара пайхамар важа а послать веш, дӀаялийша чу гӀадда амале, тӀебахьийча майра ма волий. Ша шиъ послать волийча, тӀаккха дӀадаьккхина ду, мала, уьш тӀебохуьйтуш ма хилий. ТӀаккха юха кхин гӀуллакх тӀаьхьа хилла ца ло, кхин случай ю кхара до. За, короче, садоӀуш Ӏаш ваша тӀекхаьчча иштта. Пайхамаро мала ца мега дӀаяьлла, хьо пайхамар бохуш послать беш ма хилли шай, уже тӀебахьийтина ваьлча. ТӀаккха, короче, гӀуллакхе дан хотя бы жихадехь, малик деза вай уьш, юха бойр бац уьш, Аллахах вайшинах ца беш уьш. Дан хӀума дац, жихадехь ма малик деза кхайгара. На пути жихада, хьо уьш жихаде араваьлли, например, Сирехь берш тӀебахьийта мегаш бара. ХӀинца Палестинехь берш бу, уьш полный тӀебахьийта мегаш ду-кх царна без перерыва. ХӀунда аьлча жихадехь ма бу уьш, жуьгти бой уьш. ТӀаккха Украинехь болчеран тӀебахьийта мегаш ду, хӀунда аьлча салахь цигахь жихад дац боху, хӀокхеран амир вац местечко, цо нохчи вац, бусалба вац, цуьнан ийман заӀап ду боху. Шуна а да, хезаш да Украинехь берш а ладугӀуш балахь, шу полный тӀебахьийта мегаш ду шуна, аса сайгара дуьйцуш дац шуна. Сахих аль-Бухари хьадис ду. ХӀокху сай и чу кхоьссина дара аса уже дагаяхьара уьш. Дявеллиза Адама ду йохучохь. ХӀара Аллахьа петушкаш гӀовш ду аса. ИбрахӀим, даг ца доху, цхьа мин ца доху приложение чохь яздина. Сайгара ца хӀиттош, цхьа дин, цхьа кхаьрдаш буй, шайгара хӀумаш дуьйцуш дуй бохуш, гӀад амал ма йиъний кхара. Собар делаш. На пути жихада валахь, халел ду кхунна. Так. ХӀун дара иза? Поход. И хьадис дацара тӀебахьийта мегаш, я Дала деза, и муха даздала даг ца доху. На пути жихада. 4044 дуй, Бухари ву, цо боху иштта, цу дийнахь сан битта тӀебахьа. Так, цунах муха язйо те? Некоторые люди пили опьяняющие, иштта, опьяняющие напитки. О, хьажал, Алла реза, вай приложение йинчун. Машалла. Так. Вот. Хьажал, дагамана мозг болх беш пока. Сахих аль-Бухари, хӀокху зон яла ма ялла шо, дацар. Сахих аль-Бухари ду шун. Глава «Битва при Ухуде». Ду шун. 4044. Сообщается, что Джабир сказал: «Утром, день при битве Ухуда, некоторые люди пили опьяняющие напитки, затем были убиты за веру, будучи шахид-мопедами». Представь, дайш. Вайга тӀе бахьа мегаш дац бохуш, цӀога шуьйраш. Шай хӀокху Бухари сборник чохь законна тӀе бохьуш, шайн нехан зударий дӀанисбеш юьллу петухиш яц, Аллахе, петушкиш. Бийшам болу нахана тӀе леташ. Церан зударий бераш делча, хӀумма дуй аьлча, хӀун аьлла хаьа шуна, пайхамар бо педофило. Нападение, иштта аса Ӏамор ду шуна дин, нападение на спящих многобожников, машалла. ХӀокху хьажал, шу пайхамарца хӀун аьлла, къинхетаме боху. Маршо, дӀадешийталахь, со ваша, дӀадоккхуна сажа. Нападение на спящих многобожников, вследствие чего поражение детей, даже поражение, да, убийство детей и женщин хила дезаш, да, просто уж нах яц, шайн дин ма-дарра дӀадийца. 3012. Сообщается, что Асса бин Джассама, да будет доволен им Аллах, сказал: «Однажды утром, вот однажды у пророка, который проходил мимо меня в Аббе или в Аддане, спросили, допустимо ли нападать на спящих многобожников, в результате чего могут пострадать их женщины и дети». Кхетий шу? Шаьш чулила, бежан болу нахана чулила раса сопротивление, хӀума аша иш бай меги ма аьлли-кх, иштта бераш хӀумаш лийр ду вай чулила, бийшам ма бу нах. ГӀазкхи нохчашна чу муха лелхара? Уггар дика наб и бомбанаш тухуш. Иза проституткаш дораш. И импери ма яра, бедуинский импери яра, русский импери. Цхьатера дерьмо ю шуна. Иш белча хӀума дуй аьлла-кх пайхамарга. ХӀокхо хӀун аьлла хьовсийша, къинхетаме боху, педофил гребаный. Просто пайхамарца хӀун боху хьовсийша, шега хаьттича. Они принадлежат к их числу. Всё. Вообще бӀаьрганегӀар ца тоьхна шу пайхамар. ДӀа тӀе бохуьйту, аш хӀума дац шуна, церан бераш зударий белча аьлла шу пайхамар боху, мудак ву. Кхо сразу тӀе хӀу тоьхна хьажал. Кроме того, я слышал, как он сказал: «Заповедным может являться лишь то, что принадлежит Аллаху и его посланнику, педофилу грёбаному». Это. Нохчий там муха бу, нохчий насиловать бо, нохчий зударий, нохчий дӀа а буьгуш, унижать бо мегаш ду. Ну, Кадыров семья хьалха яьлла, Кадыров семья хьахо ца мега. Святой бу уьш. Шишан тӀе хиъш во мега царна. Это насиловать бо, нехан имущество хьаяккха мега. Это нехан сий тӀе кхийда мега, охьабайа мега буьйсанна чу лелхаш. Дера мега. Иза лелийна дӀайогӀун ю шу педофил грёбаный, алло, 20 лет, шу вообще самайолу цхьа а таг, доьналла, яхь хӀума йисний шун чохь. И шу тушка яц, сан дестан къамел качалка йоккху, мажа, и тиллеш чу пайхамаран луьйшкаш. Шу вообще цхьа а хӀума йисний шуьгахь нохчалле. Ва мохо Давис хьуна до Якубовича цхьа микрофон яцара, цхьа тӀехь чо болуш болу йоккха, цхьа дика цхьа голос, шершаный даже, легашкахь, цхьа дика микрофон яра, иза хьуна диканиг VPN яла. Ламанхо, ламанхо, хезаш вац хьо абсолютно. Вац хьо, ламанхо, ша азбука Морзе санна ю ахь дуьйцург. Вообще хӀума ца, ах дош даже да. Ахь хӀу ала гӀерта хезаш дац кхузахь. Интернет. баккхалуш дӀакхалуш. Машалла, дружок. Ибрахим, хьайн тӀехула яьккхина видео гина воккха стаго? Прокомментировать йина ю я вообще? Воккха стагам ца, папа, уж обычно стаг хилела цунца. Ас цун лички чу дӀаязйина полный рост. Иштта цхьа демократи, цхьа пидораш, короче, цхьа пал буьйцуш вара кхин, иш ю, хӀара ду демократи, вуж ду бохуш. Иштта цунна дуьхьал цхьа видео хӀунда ца йоккху? О, демократи, лом бехк ма билла, демократи чохь хӀун ду ца хаьа суна, суна ца хезна демократи, я аьлларг хила еза аьлла. Ну, бусалба динехь халиф яц, хьалха я полный амир йи, полный карахь дерг, любой хӀума и дин, имущество хьайоккхуш, зуда имущество вуй, хьан букъ болу дечка а хьокхуш, хьан зуда а хьайоккхуш, хьан бахам хьабоккхуш, голубой, официально, с дозволения Аллаха, ЛДПР хила йиш йий ма хаьа суна бусалба динехь. Ну, демократи, хьо экран тӀе дӀа а хӀоттийна, еша йиш ю, лаахь а ца лаахь а, короче, иштта хила везий, я хьо, и пидораст хьо ца хилча, хьо демократ воций, суна-м ца хезна. Ну, бусалба динехь, вай тахана хӀинца Афганистан гойтур ю, гӀарч а дуьйна, и движение яц, и совцуш боцуш, и кхин пайхамар ма хилли, ма дарра дийцича-м, и ахь бохург вац, и сайгара дуьйцуш дац, и чохь хьадийцаш ду хӀокху пайхамар, цхьана пустыне воьдий, цхьана негаршна нагрузка йиний, охьавоьжнерий, са хилла цара, бача-базийтийта вина. Ва до пайхамарна цхьаъ тӀекхаьчнерий, уллехь вижина верзина стаг гича. ХӀара мила ву, хьуна цхьа а гирий аьлла пайхамарс. Гира аьлла, вукху верзина Ӏуьллуш лоху цхьана хетарчу веш. Жабраил вара хьуна аьлла пайхамарс. Кхин цхьанна гина вац цунна, представь де. Алло, 29-й, шу ЛДПР, шу вообще хьехочохь ма дац, шу цхьа а кефийш, нохчийн и хӀума дийца а эхь ду. Шу проституткаш тхуна юкъахь довлалц, цкъа а и къамел дина а дацара. Шу нах йоцу хӀума ши, шу бидӀа хьожа йогӀу суьйлий. Халиф. Шу юкъа йовлалц нохчашна юкъахь и къамел дина а дац. Халиф. Эцер и Хьажа, и ладугӀа, ладугӀа, и тера халиф вуй, самый главный, Москва Ӏаш волу Владимир Владимирович Путин вуй. Цо аьлла: «Кто обзывается, тот так и называется». Иштта ала цига. Пайхамар ю иза, Путин йоцург, пайхамарс ма лелийна иза. Ша егг яц нахана тӀе а тоьттуш леллах, ша дӀаяьлла хӀума хилла, и Аллахана тӀе а тоьттуш, цхьа нахана тӀе, уьш хӀорш дӀавилла хӀума ши Аллахо и боху. И ша мел лелийна дерьмо Аллахана тӀе а теттина дӀайогӀун ма йи кхерий, мудак. Оцу чу иштта ваха а хиъна, яхка ешар яра иза шун дуьхьал видео. Яхча дика хир дара аьлла хета суна, хӀунда аьлча цо демократи, цунна явно хӀун ю ца хаьаш дуй, гуш ду цу тӀехь цо мел дуьйцу хӀума, цо самый цхьа хуччий пример. Не, не, цунна дуьхьал хӀума яккха ма ца еза, ца ваша бехк ма билла, цунна дуьхьал хӀума яккха ма ца еза, тахана Российский Федерация яц, цунна закон боху, Ӏаш ю чу чохь демократический строй ю аьлла просто. Яздина ю, ткъа и ю-кх и пидораст, и кӀелахь Ӏаш йолу, ша ю-кх и. Цунна йохкушул ас, например, Путин бо, пидорасин йохкур, бехк ма билла, ма дара. Бакъдерг ду, эм ду, и нийса ду, просто хӀинца ахь цунна йохкуш хенахь и видео нохчашна гур ма ю, тӀаккха демократи хӀун ю хаар дара, может, Ӏемар дара цхьаболчарна. Не, бо, да, да, дика задумка ю иза, только цигахь и Путин вац, собар де, дӀай. Путин вац, цо полностью и ша йолу и хьаюьйцу момент ю, шай полностью наградаш луш. Ша уьш по лестнице, короче, хьала а бохуш, лелош ву бохуш. И видео, иштта юкъе полностью российский демократия, российский понимание, что такое демократия. Ца и голубизна ю ма бахи. Так. Шаьш Конституци чу, шайн чу язйо, юха яхьана вайна а чу язйо цара. То есть и шайн понятие ю голубой, из российских первую статья чу язйо цара Конституци чу, яхьана юха вайна а шайн голубой и чу язйо. Вот и шадерг разъяснить деш, бакъдерг дийцича. Просто и цхьа борьба с ханшитами, со Зверевыми, цхьа са хӀума дацара, цхьа всё-таки цундела цхьа Товш ца хета суна цу чу хиъна иштта. Чисто как раз тера деревня ю иза. ИбрахӀим, самый коьртера ду, и демократи бохуш долу дош, оцу от латыни, дехьа нохчийн мотт тӀе даккхахь, гӀазкхийн мотт тӀе даккхахь, демократи боху, глас народа бохуш хӀума ду иза. ХӀокхарна цхьа ЛГБТ ма моьтту иза, хӀокху ограниченный, хӀокху дебилшна. Иза вай дош дац, и гӀазкхийн дош дац, и демократи боху, надо продвинутый пачхьалкхаш юкъа иза яьккхина хӀума ду, и шу до, чуть ли не при Наполеоне. Иза глас народа бохуш долу хӀума ду иза. Демократ олий хӀокхара ду. Мила, конечно, тахана Путин ву демократ, цуьнгара хаьттича. Йолу Российский Федерация ю демократический бохуш, дош долуш. Церан демократия вайн гуш ю. А фактически это элементарно прямой перевод глас народа. И хӀума дац, демос и кратия. Всё. А оцу дуьйцуш волу накъост оцу цхьа хӀун яздина тӀе, и боьха дешнаш бохуш. Не, не, они, знаешь, они в русне, русские и подрусские, они думают, что, ну, не думают, а воспринимают вообще слово демократия, это как голубизна. А миччана церга, да, там, европейцы, там, демократы, Запад, демократы, бохуш. А, демократия, бохуш. Так, сразу иза ду цара, массо а меттехь и озабоченность яц. Иза ю цара чу ечу. Но они сами не вдупляют, что у них в первой статье Конституции, и у них, и ещё нам они взяли это, записали, вай уже насадить йина шайн оккупационный режим яц. Цига в 2003 году вайна и чу язйи цара, что Чеченская Республика демократическая, и Российская Федерация демократическая, у них самих, короче, в первой статье. ХӀинца шаьш кхета а ца кхеташ, и, короче, и юкъа церан ца кхетам, что они сами, как они воспринимают это слово демократия, и взяли они себе это туда, вписали в первую статью. То есть в их понимании это всё голубая луна, юкъа церан цигахь полностью. Церан демократия вот Нохчийчохь хьагуш ю. И готов говорить обо всём прямо, недвусмысленно, в лоб. Махачкала сегодня является неофициальной столицей геев на Кавказе. То, что у нас, оказывается, в городе есть два гей-клуба в центре города. На вид брутальный, там, с бородой, будет иншалла, машалла говорить. Но при этом он любит мальчиков. Мы также будем упоминать вот этих людей. Эту сторону никто не упоминает, кроме религиозных деятелей, и то изредка. Знаю тех, кто были ахишками, сегодня они законченные заднеприводные. Чуть ли не 85% девушек лесбиянки, которые прямо сосутся у себя в столовой. Это, ещё раз говорю, это и среди спортсменов, именитых спортсменов, среди представителей власти. Наркотики, тот же мефедрон, какую роль играет в этом? Это положение именно где вот это сообщество заднеприводных. Вот, пожалуйста, спортсмены есть. Настроение бомбовое, у вас самый лучший клуб. Это 100%. Ахмат Сила. Делай, представить деш аш, председатель Государственной Думы Володин заднеприводной ву. И примерно 50% Госдумы заднеприводной бу. Примерно 50% Совет Федерации заднеприводной бу. Уьш бу-кх ЛГБТ царна болх беш, оказывается. Цигахь Ой, Путинан тӀера охьаюьйлу ша ерш педофилаш. Ша ерг ю-кх Медведев, ша ерг ю-кх. Байцаро вот, клуб диргеш я тубу, хьаста уьш, да, просто. ТӀаккха уьш ма бу, уьш оцу педофилашца цхьаьна тӀом бан гӀерташ берш. Аш представь дой, со ТӀом беш бу уьш, постоянно, дийнахь, буса, тӀом беш бу уьш, вовши. Хьажийша, и педофил, медофил хӀун ю хаале. В 83-м году армехь хилла ву со, Москва, Москва, Подмосковье. Оцу тхо долчу хьайогӀуш йолу 40 километров вара со примерно от Москвы. Оцу Тушинский, церан метро, вахьа-вахьа хьо салти метка бала ца буьтура цара, дуй, уьш дукха бара уьш цу хенахь, 83-м году, из самая уголовная статья йолушехь, прохода не было от этих ублюдков, оцу Москвахь. Уьш хӀинца ЛГБТ царна болх бан гӀерташ бу. Пол Москвы у вас педофилы и педерасты, олуш там бац, бехк ма биллаш. Это слова Толстого, педерасты боху. Уьш бу-кх хӀинца, оказывается, ЛГБТ царна тӀом беш. Селхана Моисеев церан братан вара, Киркоров церан братан вара, Басков церан братан вара, Леонтьев конченый педераст церан братан вара. И йолу педераст хьагулйина, тахана педераст царна тӀом беш бу-кх уьш. Вай, Госдумехь босса педераст ду шу, мусанхьа педераст вахуьйшун ду шу, и ещё тхойга ца хьуна, вайга ца хьуна ала гӀерташ бу уьш. Кхин ала хӀума дац. Кхин хьоьга дийцур ма дац, ор хӀун дуьйцур ду цара хьоьга. И шайн мел йолу боьхалла хьуна тӀе ца теттича, кхин церан дийца хьуна хӀума дан ма дац церан. Хьуна гуш яц уьш хӀокху чу евлчи, шайга дӀадийцича бух болуш шайн цхьа тептар тӀехь, шаьш къобалдеш долу тептар тӀехь яздина долу хӀума дӀагайчи, и тӀе ца лоцуш гуш яц хьуна уьш. Мурад, хьажахь, хьо санна волу нохчий, жима кӀантана, оцу задний проход чу шиш чу тоттуш верг педераст ца хилла кхин мила хир ву? Педераст той бай, и санна бу указание хьан лур ду кхин? Девзаш ма ду уьш цигахь, уьш муьлш бу массо а. Вайнаш бу бохуш берш тӀехь цигахь. Совместная цхьа компания ю уьш ергиш. Суна кху Европе дукха ерш, хьагуш ерш, уьш Ӏарб-махкара хьаехкинарш ю-кх. И стигалбаса йолу хӀумаш. Мурад, дӀо хӀара гахьал хӀокху чат чу волчарна ас цхьа истори йийцина, шен армехь хилла йолу. Цхьа 40 валахь, 50 валахь, суьйлий вара частехь, цига йоккха часть яра иза. Шорта нохчий бара. Уьш тоьхча. Суьйлий бара дуккха, тайп-тайпана. Цигахь бен ца хиъна суна уьш, цӀахь Ӏийна а воцуш, уьш дуккха къаьмнаш ду царна юкъахь. Оцу 50 саг юкъахь, дӀакхуьйсуш цхьа 20 тайп-тайпана къаьмнах бара уьш. Цигахь хезна суна табасарин, лаккец, маккец, даргинец, хӀун яздина, мила вара хӀара вай паччахь ю бохуш хилчун, тайпана берш цигахь хезна суна. Ну, массо а озадаченный бара уьш, хьабаьхкина болу молодняк яц, царна юкъахь цхьаберш цхьа стройный хуьлу, цхьаберш цхьа женского вида хуьлу, оцарна засматриваться деш. ТӀаьхьарий цхьа накъост аварец вара и, угӀуш там бацахь а дуьхьал, буьйсанна оцу сопризвер вара, уьш шал ах шо хьалха баьхкина бара, и нохчий, и суьйлий, и йолу и компания. Оцу накъосто тӀеиккхина, оцу и цхьа движение йина, короче, дӀакхуьйсура тӀаккха. И вообще хьервал хӀума дара, примерно для меня. Кхечу болу, ас цигахь бухахь болу нохчий берш, дӀавала иза-м ду, на, хӀума доцург ду, церан олуш там бацахь, ас и осёл олу вай, вир олу вай, виран тӀе а ваьккхаш дона, 15 шо кхаьчча дона, виран тӀе иккхинарг бен къонах ца хуьлу церан бохуш дона, иштта цецваьлла хӀума дара суна иза, дуй. ТӀаккха и уьш бу-кх уьш, Ӏарбой бу-кх уьш дона, арабизированный, и суьйлий бохуш уьш. Кху чохь дона ладугӀуш хир бу дона суьйлий, суьйлий нохчий бохуш суьйлий. Шу уьш хилчи шайна ду царна, уьш-м вайна юкъахь а бу, хилла а бу, бан а бу, хир а бу. Иза шен иштта природный лазар ду адамийн. Я не знаю, в моём представлении. дуьнен чу долуш. Он какой-то город заходил, это шейх Али Вухайш. Шейх Али Вухайш, когда город заходил. Ю хьалат ю. Примерно Кира, например, и цхьаьна лелаш болу боьрша нах. Кира зударий организм йолуш, тӀехь внешность боьрша стаг йолуш, иштта дуьнен чу бевлла нах хир бу аьлла. Иштта кхетам бу сан, кхин хуьлийла дац. ТӀаккха и цхьа шен цамгар ма ю иза адамийн. Уьш хилчи вай царна дала ма дац. Мурад, Мурад, хила бу, со ала гӀерташ дерг хӀун ду варг, царех гӀоьртина дац и. Хьуьйла, будалакаш буй, ала закон бен хила дезаш дац, кхин цхьа а закон бохуш лелаш, дебилаш яц. Пачхьалкх бохуш долу хӀума вообще оцу Делах хьакхалуш долу хӀума, пачхьалкх уьш цхьаьна дохуш хӀумаш вообще доций, цхьа а кхетам, хьекъал, понятие йоцуш болу нах буй. Царна, на самом деле вай мостагӀий буй, вай пачхьалкх, маршо, и хӀума вай ца леладайта, ца дайта, арабевлла лелаш йолу. Ну, Россия ю-кх иза, вай мостагӀа кхин вац иза. Оцара чӀогӀа мощно использовать дина хӀума ду иза. ЧӀогӀа мощно использовать дина, потому что оцу лазарх дӀакхавелла волу стага цо ша ойла йина, ша иштта тӀаьхьа а ваьлла, тӀаьхьа ца кхиахь, хьой сой Ӏункар лаьттачу вайшинге кхеталур воцуш, оццул чӀогӀа зомбировать веш хӀума ду иза. Цундела оцу тӀехула хьадӀаш ду иза. Алла закон доцург, цхьа а закон бохуш. Шаьш хьаехкина. Европе Ӏаш йолуш, десятилетиями шаьш елла дӀайолалц, Ӏийр йолуш ю, ши ког хьалха цӀа яхьалц. Ну, и коьрта чу а доьллина, шаьш и йийца еза я ца еза, я и шаьш хӀунда дуьйцу, цхьа а кхетам боцуш, иштта дӀа. Оцу тӀехевшина бу-кх дац. И ду-кх, кхин хӀума дац. Аллахьан хьан пачхьалкх кӀад ца оьшу. Хьайн даг чохь цуьнца хьайн юкъаметтиг хьо лелийчхьана, дуьненан дахар вай даима хӀокху чохь далгӀош ма дуй иза. Даим далгӀош ду. Ахьа деш долу хьан ков-керт санна ма ю и пачхьалкх. Кхин Ӏуьйра цхьа грандиозный, цхьа сверхъестественный, иштта цхьа Далла гергахь цхьа хӀума дац и. Ахьа хьайн ков-керт ма-дарра иштта еш, хьайн къоман еш, пачхьалкх ю оцу къомо шен деш, ков-керт ду иза. Цигахь Ӏуьйра Дала ма боху цхьа пенаш дотта дезаш, Дала ма боху тхьовтилла безаш хӀумаш ма дац цигахь дерг. Ахьа хьайн цӀено хӀума ма ца йо ахьа по шариату, Аллахьан законца деш ма дац ахьа хьайн цӀено. Хьайна хазахетачу агӀор проект йой. ЦӀено ма дой ахьа, хьайна хазахеташ выбрать йой, облицовка йо ахьа, хьайна хазахеташ йолу черепица туху ахьа, кораш оьцу ахьа, чу обстановка. И цхьа а шариатехь деш хӀумаш ма дац ахьа. Хьайн даго къобал деш хьайн лаамехь. Иза ю и пачхьалкх а. А оцу пачхьалкхехь хьайн къоман юкъахь долу хӀума дуй, хьан къам юкъахь лелаш долу хӀума дуй, хьо примерно юртахь Ӏаш ву, хьо оцу хьан юртахь лелаш долу хӀума дуй. Например, муха ду шу арадовла, чудовла, де дика, суьйре дика, вогӀуш вуй, воьдуш вуй, хьан волчу, муха ю хьан могушаллаш, гӀо оьшу хьуна, хӀума оьшу хьуна. Иштта и бен дац и пачхьалкхехь долу и законаш а. Хьан къоман хӀума дуй, и ду оцу юкъахь хьайн къомо шена гӀоле хета-хета. И пачхьалкх. Но кхарна и оцу религиозный, оцу реллаш тӀехь поехать дина дац, и кхелли коьрта чу йоьллина. Аллахьан закон хила дезаш ду, бусалба пачхьалкх хила дезаш ю бохуш, шаьш хӀун юьйцу ца хаьа? Ахьа ю, хьан йийца и бусалба пачхьалкх, шариат хьан дийца? Цуьнан программа хьан йийца, муха хир йолуш ю иза? Ша ерг оцу пачхьалкхах гӀоьртина дерг хьан дийца аьлча, и дийца хууш ма бац уьш, вообще цхьа а понятие ма яц церан оцу хӀуманна. Ну, и дӀа дуьйцу-кх и багахула дуй. Иштта цхьа декъаза нах ду-кх вай. Вай къоман догӀуш хӀума дацаре, Мурад. Ас хӀунда боху аьлча, къам аьлла дона, доккха дош ду иза, доккха хӀума ду и тӀелацар. Ас бохург, хӀора вай чохь, воккха а ву, жима а ву, бераш ду, жима ваша а ю, семья ю-кх вай. Оцу семья чохь вай лелош дерг дуй, иштта дехьа дӀадала дезаш ду и, иштта дӀадоьдуш, тхо лекха кхаччалц дӀадаха дезаш ду и. Вай семья чохь, вай нисой, вай лелош долу хӀумий, берриг хьо мел чӀогӀа хьо харц хиллехь цхьана хенахь жима волуш, хьалакхуьуш шайга, хьо санна ца хилийта дуй, ахь хӀунда аьлча, хала заманахь хьалакхиъна ду вай, примерно, Мурад, вай цхьана хенара ду аьлла хета суна, Советский Союз йолуш зама ю и. Ас боху, и мел муха делахь а, вай цхьа нохчийн хӀума лардеш, иштта хьадаьхкина ду вай, лачкъа а ца мега, тешнабехк бан а ца мега, саг леве а ца мега, хьуна тоьшалла хӀоьттина накъост подвести ве а ца мега, цхьанне ахь тоьшалла динехь, хьуна задний ход дила а ца мега, бохуш, иштта хьалакхиъна. И ю и пачхьалкх. Иштта дӀавоьдуш, дӀавоьдуш, юрт хуьлу цунах. Цул тӀаьхьа район хуьлу цунах, цул тӀаьхьа гӀала а хуьлу цунах. Массо а иштта цхьа вертикальный хуьлу, и горизонтальный хуьлу, и массо а агӀор цхьа и связь йолуш. Хила дезаш ду-кх и. Оцу тӀе догӀуш ма дара иза. Оцу тӀе догӀуш, оцу тӀе иштта долуш дара иза. Оцу тӀе догӀуш дара и. Вай чохь паргӀатло йолуш зама яра вай, и тӀом балале, йоккха паргӀатло а яра, цхьа а проблема а йоцуш. Юха а чугӀуьйту кхо, кхетий, юха а чугӀуьйту шайн ценносташ йоьхьуш. Вай ценносташ йоьхьуш Ӏаш дара вай, цхьана а тайпанара оцарна дуьхьал хьерабевлла бацара, генабаьхна будулакаш бацара, хӀорш ваххабист бохуш дуьхьал цхьа, только цхьа иштта гучуйолуш, уьш а цхьа мирный бара. Хьуна юкъахь Ӏийна, тхойцарна пет тоьхча Ӏийна уьш ду, и тӀе таьӀна, аша хьо мичахь ву, со оцунах ваххабист. ХӀун ваххабист ю цӀахь? Какой ваххабизм? ХӀун ваххабизм? Энциклопедия хьажа-кх со, ваххабизм мила ву, ваххаб мила ву аьлла. Ду, цигахь бен цӀахь. Специально энциклопедия хьаэцна, хӀун ваххабизм? Абсолютно адекватный бераш бара уьш цу хенахь. Сан хенара бара уьш. И гой шуна муха тӀекалдаьлла и массо хӀума а. Полностью тӀекалдаьлла. Хьан семейный ценносташ оьшуш яц, цхьа хӀума оьшуш дац, оцара хьан дийцарехь, например, цара хьан дийцарехь. Главное, бусар бу, хьо бусар бу. Ара а ваьлла чу веаний, салам алейкум. Хьайн бере а салам алейкум, хьайн зудчуьнга а салам алейкум, хьайн дега а салам алейкум. Вай дан ма дац, вайна оьшуш ма дац, вай ца оьшург дӀататта дезаш ма ду вай. Лаахь, ца лаахь, аьлла, вайн коча долу ма гӀортийша боху ас оцаьрга а хӀинца, уьш дукха а бац цхьа дика. Но вай кӀезиг ду кху чохь. ХӀорш хӀинца даржехь берш а вай бац, царна дуьхьал бу бохуш. Вай а царна дуьхьал ду, хӀорш а царна дуьхьал бу как бы. Но хӀокхеран кара и дарж дӀакхачахь, вай положение кхин оьшуш хир ю. ХӀокхаьрга вообще кхача мегаш яц цхьа хӀума, хӀунда аьлча, Ӏовдалш ю, цхьа хӀума а ца хаьа. Цхьа хӀума а ца хаьа хӀокху дуьнен чохь дерг, цхьа хӀума а ца хаьа. Цхьа образование ца езаш царна, цхьа хӀума а ца деза царна, шайн оцу тӀера и хӀуьттина, дӀо Ӏарбиша шайна хьалуш долу ахчанаш дӀа а дууш, Ӏийр бу уьш. Отупление, иштта отупить деш ду цара вай, полное отупление ю. Ас массо а хенахь бохуш ду, юха-юха. Ас олу иза, дика болх бу, цхьа гӀо хилча, диканиг хила деза бохуш. И цхьа диканиг хӀун ду аьлча, шу бераш, цхьа жимма а, дуй, цхьа жимма хӀуманах кхетар болуш. Уьш оцара цхьа жимма а хӀара хӀокху дуьненан Ӏилма, и учение, знанеш цара тӀелоцур йолуш. ТӀаьхьа тӀелоцуш, 20 шо хуьлу и, 30 шо хуьлу уьш, 40 шо хуьлу иза. Уьш в любом случае шайн метта хьа а баьхкина, вахушар бу Дала мукъалахь. Цхьа жимма а хьекъал долуш. Но хӀорш санна-м хир бац. Тёмный пещера юкъе чу бахка гӀерташ бу вай, оцу пещера юкъахь фактически Ӏийна а ду вай пожизненно, оцара чу лалуш, вукхара чу лалуш. И цхьа хӀума дика хета суна, оцу аквариум чохь доцуш, шу а цу чохь доцуш, шу хьалакхуьуш долу шу доьзал цу аквариум чохь доцуш. Аша хӀуъа багӀахь, муха а багӀахь, детский садехь дуьйна дӀаволавелла. Детский садехь хьуна иштта дуьхьал хӀоттийна долу портрет ду хьуна, хӀара Святой Духхий, хӀари, хӀари, хӀари хӀокху ву, масала, и лаахь ца лаахь чу леттара, и всё равно цо чӀогӀа ду хьуна, чу доьду иза, кхетий шу, жима болуш дуьйна дӀа. Юха перевоспитать ван хала ву. Цундела тахана оцу Украине дӀакхаьчна болу лаахь, лууш бахана хир бу, ца лууш бахана берш хир бу цига, ловш, ца ловш бахана берш хир бу. абсолютно шайн точка зрения йоцуш нах бу уьш. Уьш уже при Кадырове, при Путине хьалакхиъна бу уьш уже 20 лет с лишним. И ситуация йохае езаш ду вай, цундела хӀокху чохь вай дуьйцуш ду, вай кху чохь дукха а дац, цхьаберш ца баьхьа а хир бу кху чохь бала. Иштта вай дийцаш ца хилахь, пропаганда бохуш. Большинство нохчий бу иштта вай санна дог ойла йолуш. И арабизация, и хӀума, кхара юьйцург, и бурда абсолютно тӀелоцуш боцу нах бу, ну, иштта хьуна дайна, я кхера, я иштта шаьш буй хаийта, иштта ца лаьа-кх вайна юкъахь долу хӀума, чӀогӀа хала хӀумаш, хала ма дуй вайна юкъахь долу хӀума, дац. И кхин хӀума ца хилча, и эладиташ дуй, уьш а ду вайна юкъахь чӀогӀа хала. Цхьа стаг, цхьа шен ойла хӀума хилчи, цхьа хӀума хилчи, иштта айа а дуй, массо а меттехь и хӀума дуьйцуш, и хӀумаш лелош, хӀинца тем более хӀара интернет чу массанхьа дӀасакхуьйсуш, и хӀумаш леладо наха. Цундела ца гӀуьтту нах. Дог-ойла йолуш бу, инзаре дукха бу. Мурад, схьаверза, хьажа. ХӀинца вайн нохчашна тӀехь еш цара конкретная программа ю, иза вайн уже вай кхеташ ду. Вай иштта со стороны вайн массо а хӀума гуш ду. Хьажа, вай доцург бусалба автономи шен ма ю Российской Федерацехь. Вайн тӀехь лелош йолу беспредел, арабизация, я башкирашна еш яц уьш цара. Цигахь цхьа жимма а ваьллинехь, цара таъ вай, таъ вай, доьа до, иштта чубухкуш бойуш лаьтташ бу. Башкирехь иза дац, цхьанна меттехь иза дац, якутиш шаьш мича бу ца хууш боху, якутишкахь дац, цхьанна меттехь дац. Вайн тӀехь тӀетаьӀӀана шайн эксперименташ еш бу уьш. Иза хьан гуш ду? Вайн тӀехьара хьал иштта хӀума ду, тӀех ца кхуьу хьо, ца кхета хьо орг. Дика кхета со, цундела со дуьйцуш ву кху чохь. Оцу Россино кога кӀел доьхкина долу къаьмнаш я вай бен маршо юьйцуш, оцу маршонна тӀе дӀагӀерташ кхин цхьа а къам дац. Ша берш къурдел абру сеттадина, шайн истори, шайн мотт ша дег дицделла, я русский бохуш лелаш бу, цундела уьш новкъа бац. Вай новкъа ду. Вай пример ло кхечарна, вай бахьана долуш мелла а иштта бисина ма бу вайн гонахь болу суьйли, гӀалгӀи. Вай дӀахецначул тӀаьхьа полный дӀахоьцур йолуш ма бара уьш, вайца яхьъе буьйлуш, цхьа жимма держать ца деш. Уьш бу, а так кхидӀа белла, ша берг абру сеттадина, уже дӀабевлла ма бу. Цундела ду вайн тӀехьара Ӏаса латтош даимна, маршо юьйцуш долу дела, къурд ца олу дела вай. Со дика кхеташ ву, Мурад, бохучун, хьан ваьллинчух со, со ву, массо а хӀума дика хаьа суна, цундела и тема иштта хьало, иштта и дуьйцуш ву со, хӀунда аьлча сайн ца хууш ца дуьйцу ас. Ойла яйта хӀокху чохь ваьллачуьнга цхьа вист ца хуьлуш верг ву кху чохь. Цунна ойла яйта, цхьа случайно чу а ваьккхина волу цхьа будулак хир ву, вайна цхьа боьха хӀума а аьлла, хӀокху меттехь ши дӀовш кхуьссина, аравала ваьлча хир ву. Цхьа хӀума ду цаьрга, массаьрга а ала, вай нохчий ду, вай мотт лар ца бахь, вай гӀиллакх лар ца дахь, вай Ӏадаташ лар ца яхь, вай оцарах дӀатарлур ду-кх просто, оцу якуташах дӀатарлур ду вай, оцу тувинчашах дӀатарлур ду вай, тӀаьхьара Иван Иванович, Иван Иванович Закриев бохуш, иштта Ӏийр ду-кх вай. И ду вай дуьйцург. Дика кхеташ ву со, ахь бохучунна дика кхета со, Мурад. Иштта ца кхета-кх, хӀунда аьлча оцу религиозный, оцу секташ тӀехь пайхамар дина бу. Кхетий, и пайхамар дина бу бохург хӀун ду? Цара на первом месте иштта Аллах там, цуьнан дош, и всё, кхин цхьа а хӀума хила дезаш дац. И кхел ю царна чу йоьллина, вайна чу йоьллина ю-кх. Суна-м цхьа Делан къинхетамца дӀаелла и чуьра. Суна ма йоьллинера и дуьххьара и вайна чу, и кхел хьан чу еанчу хенахь, дуьххьара чу юьллучарех. Со а хилла ву царех цхьаъ. Суна ма йоьллина, со а ма лелла иштта и бред юьйцуш. хьекъал долчу наха сайга цхьа къамел дича, уьш дӀайевлла хӀумаш ю бохуш, царех ваша а ца вешаш лелла ма ву со а. А на самом деле дӀаелла хӀума со хилла. ХӀинца эхь и хан дагеача, айса дийцинарш ший нахаца, со къийсо сайна хууш нийтӀе а йоцуш, эццахь хьаюьйцуьйтуш йолу, сайна цхьа хазлуш долу хӀумаш хьа а гулдина. Царех цхьа букет йина. Со цхьа Ӏилма долуш, цхьа бусулба дин хууш, цхьа стопроцентный, цхьа бух болуш, цхьа хӀуманна тӀехь со ву бохуш. Со а ма лелла, иштта дебил хилла. Иза ду тахана дерг а, кегий хьалакхуьуш берш бу вообще талхош. Уггар чӀогӀа лоцу хан ю иза. От 15 до 20, до 25 лет, оцу юкъахь возрастерш вообще чӀогӀа лоцуш бу оцу хӀумано. Кхетий, юха тӀаьхьа жимма хан яьлла йолаелча, уже дӀа а хьа а ваха волавелча, дуьнен чохь дуккха хӀумаш ган доладелча, жимма кхета волало и. Юха цхьацца хӀуманаш тӀаьхьа а кхуьий, мелла а юха волу и, дац. Ну, оцу хан чохь чӀогӀа радикальный хуьлу. Ойла шайгий. Иштта, оцу тӀе ховшийна вай, цундела ду вай. Иштта и бен хила дезаш дац бохуш лелаш. Ассаламу алейкум. Маттар дан мегий? ХӀаъ, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Мега. Хаттар дара сан, да-нана, примерно, иштта динах лаьцна кхетам мелла а галбаьлла хилча, цхьа суфийский убежденеш йолуш, молла тийшаре, зикарш деш иштта хилча, примерно, иштта, дас шен накъостий чу кхайкхинчу чохь шол хӀу иза, молла тийшар, зикар дайта. Хьуна хууш ду иза бидӀат дуй, мегаш доций иза, нововведение юй. Ахьа дега иштта аьлча, иштта, кхето гӀерта хьо иза, ну, иза кхеча ца хилча, например, иштта хьо оцу хӀуманна дакъа лаца гӀерташ вац, хьо чуьра аравер ву аьлла иштта. Иза валлалц, и молла тийшар, хӀу зикар дина валлалц дуй. Иштта, иза реза ца хилча, иза хьуна оьгӀазвахана, иштта, цхьа нах ца воьду хьо, типа, я мохь хӀоттийча, иштта накъостий ийша аьлча, иштта, муха, хӀун дан деза иштта? Ответ дийр дара, Абу Халид. Баракаллаху фик. Дега ладугӀу деза или муха деза? Делахь бидӀат деш, масалан, динехь бух боцуш, деана долу хӀуманаш, масалан, лелош болчу нахана тӀаьхьа накъосталла дан мега аьлча, накъосталла дан ца мега иза, хьан да валехь, милла а валехь. Башхалла яц иза. ТӀаккха вайна сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан доссийна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат хьадеана. ТӀаккха иза вайна массаьрна а ду, вай баккхийчарна, жимачарна массаьрна а ду иза. Цундела тахана цхьа бух боцу хӀуманаш цхьа лелош хилахь, масалан, мовлидаш юьйш, я зикарш деш, масалан, цхьа хӀуманаш цхьа лелош хилча, цу юкъахь накъосталла дан мега, я дакъа лаца мега, аьлча лаца ца мега. Дас аьллехь а лаца ца мега, хӀунда аьлча АллахӀна Ӏеса волуш долу хӀуманна тӀехь муьтӀахь хила йиш яц, дена а хила йиш яц, цхьанна а агӀор, цхьанна а хила йиш яц. Цундела Дела тӀе Маршалла ду шуьга массаьрга. Коьрта оцу лакхахь тӀе а мӀараш хьоькхуш. Он представь, он прекрасно знает это, и всё равно дӀаолу шух. ДӀавала, тергал ма дехьа ас, дера везе, хьайн дас-нанас аьлларг ца дича, хьо ваа ма вац аьлла, ас ши-кхо дош ца олуш, иштта шен тӀе а мӀараш хьоькхуш, шен нутро хьагойту-кх цо. Кхин хӀун дагадо царна? Делан неӀалт хуьлда шуна. Кхин ала хӀума дац сан. Казбек. Маршалла хуьлда. Ибрахим, ас и до маршо форум яц, эччи цхьа 30 секунда до цхьа монах волуш, поп вац и волуш, цхьа хӀума спорить дина шуьга бечу, ну, 30 секунда хьайогӀу ас чукхоьссина хьуна маршо форум чу. Хьажа, массарна а гайтийта, мел чӀогӀа интересно хӀума ду хьуна цигахь дерг, ца хуучарна хаийта дац, ислам дӀахьа текхош ду. Хезарий хьуна ас аларг, Ибрахим? Товарищ генерал, разрешите обратиться? Товарищ генерал, разрешите обратиться? А, капитан. Как служба? Служу Советскому Союзу. Есть проблемы? Архиепископ не присваивает очередного звания. Значит, не положено. Чё не положено? Он Семёнову, мулла в мечети, давно майора дал. Ислам — это очень тяжёлый участок работы. О, очень. Слыхал? Ну, а у нас что, лёгкий, что ли? Не, я лучше уйду в синагогу. Что? Ибрахим, хьо вообще уже чӀогӀа карзах ма, в смысле, эфире ма ваьккхина кхара, массанхьа хьо ву кхуьйцуш. Цара хӀун ю те, хӀун къайленаш ю те, кхин санна раскрыть деза. Айтол, Айтол, Ибрахим, Ибрахим цара вийраш велахь, бале ваьлла хьуна, значит, нормально болх беш ву хьуна. Дала яккха бойла цунна. Дуьйцуш долу цара хӀуманаш дац, Ӏале, лай ма доккха хӀума ду. Е, вай оццул Ӏехавала йиш ю те, тахана, юх-юха ала вай, 24 часа кхузахь дуьйцуш Ӏаш ду вай. ХӀунца иштта сурташ хӀиттакх царна, наверное, дуй. ДӀавала, дӀавала, вай хӀунца конкретно чӀогӀа эфирехь ду, хӀунца мичча, YouTube чу, массанхьа вай ду-кх цара дуьйцуш. Вуй рискаш овш, ховш дац цунна дуй, СМР хӀума дика ховш. Так что, Ибрахим, хьо уже определить вина-кх цара, хьо ву баха хьалхара ваьлла. Хьо Ӏехош лелаш. ХӀун де вай хӀунца тӀаккха? Ибрахим, личный охрана дӀахӀотта еза, цхьа нормальный, цхьа ши кӀант ву хьуна, задний ход йоцуш волу, цхьа дика кӀант, ши кӀант дӀахӀотта веза, Ибрахим уллий, цхьа виъ пхьарматан уллий дӀахӀотта а веза. Ибрахим, ма Ӏеха де тхо, къинхетам бе тхо, ма дахайта тхо жоьжахати. Валлай, чӀогӀа цӀе-м летта шуна церан. Жахарин дер. Нет уж, до конца. Да. Петух орёт, да, петух орёт, караван, мы идём вперёд. Царна дохуш долу Ламазий, царна вохуш волу молла, и дӀахӀиттина ша полностью хӀуттина хьалха а ваьккхина, имам ламаз дича. Нормально, тӀера дӀаделла цунна. Ибрахим, Тузик, мел верг а цу чу цхьа чукхуьссуш, вырезкаш ю царна, муха хӀун дан деза ца хаьа суна. Хьо ву-кх тхо хьалха а даьккхина, тхо Ӏехош лелаш. Цара хьан дийцарехь. Суна-м ца хаьа, тӀаккха хӀунца хӀун дан деза вай? Ибрахим, цхьа агрессия еш вац, цхьаннена вай и педофил ца аьлла, цхьа хӀума ца аьлла, почему-то Ибрахим бехке хили массо а. Валлай, бакъал чӀогӀа меттах бевлла шуна уьш, не то слово. Там. Айцо, цхьа осеннее обострение олуш, иштта хӀума ду. Элла, а дагадеанера-кх суна. ХӀун ду те, кхин хӀун хир ю те, цхьа кӀоргера ца девза суна иза, дуй, симптомаш определять дан ца хаьа суна, но чӀогӀа меттах ма лош, Ибрахим. Да не, зуда гинчу санна бахьа я. Ӏаццар чу охьа ала, шу кху чу ван а ма вац, цунехь динарг 50-60 мимо, шу хӀун дан гӀерта бохуш, хьажа? Ас дицнарг а ма ду, сабур де, это ещё цветочки. ТӀаьхьа тӀедогӀу ду аса. Аьшпаш буьттуш вай делахь, вай а хиг бара миллион подписчикаш. Вай ма-дарра дуьйцуш ду аса, дуй? Хьан вогӀу, мац ма велли, каждый хьан цӀа вогӀу. Другой дороги нету. Просто шайн цӀий тӀе ца хьаш дӀахьовса, кхидӀа верг посмотрим, обсудим, суду елла а, я работать там, иштта определить даг ду вай. Главное, преступленеш ма е. Яра кхин цхьаъ ву кху чу кхуьссина. ГӀазкхичо бусулба тӀеэцна аьлла, вай кхуза чохь кхуьссина. Хьале а цуьнан батт гича. Вот представь, ша, как будто дин девзаш вац, важа а вац, важа шен конкретно кхана юкъе чу вайтина а хиг ву. Иштта Ӏехалла-кх вай уьш, доккха хӀума ду-кх. Айто, и тӀаьхьа йоӀана санна хьерчаш вара, эцна гӀорий. Айто, оцу 150 миллион бомж вуй, вайн бевзаш болу, со 150 миллион юкъахь, церан цхьа чиновник ший бохуш, цхьа хир ю, иштта цхьа бомжаш ю. Оцу 150 миллион юкъера цхьа бомж юкъе ваьлла, тхуна бусалба дин тӀелаьцна аьлла, для вида, шен шишиш къоькъ буьттина аьлла. Ма дукха бу уьш, и санна болу дебилаш. Шайн Христосах тешаш бац уьш, тем более хӀокхеран, хӀокху накъостах муха тешар бу уьш, цхьа хӀума хууш доцуш бу. Иза-м дӀо вийна шуна, СВО вахийтина дуй? Там его убили, этого, гӀазкхи вуй дин тӀелаьцна. Так что его уже нет живых. Вийнехь, ца вийнехь, оцуьнца ма кӀезиг бала ма буй, просто хӀинца кхара лелош дерг дац а хӀуманаш, доккха хӀума дац а, до того Ӏехабелли, молодёжь дӀахӀоьттича чӀогӀа грамотно ю йош, телефон, кхин электроник, а сийна цӀе дӀакеге цара. Ну, Къуръан дац, иза охьа а дешна, шен нормально дац, делахь хӀун ду те кху тӀе баккъалла а яздинарг аьлла, Ӏа а дешна, цуьнан, шен ойла корта ца хилла-кх церан. И ду-кх тамашийна хӀума. Обязательно цхьаммо хьа а охьадилла дезаш ду-кх царна. Говорит, вот про новчала, если мы говорим, да, что ислам, религия ислам — это навязанная религия чеченцам, что мы не хотели и силой нас заставили. То есть сотни лет достойные мужи, чеченцы, да, защищали, умирали за эту религию. И сегодня защищают, умирают, да, и будем защищать, умирать, иншаллах, до судного дня. Сотни лет. Для чеченца самое главное, что у него есть, это религия, вера в единого Бога Аллаха. Это самое ценное, и мы все это знаем. Вот это и есть в первую очередь нохчалла. Проявление нохчалла, проявление мужества, проявление, соблюдение, да, своих адатов, которые не противоречат шариату. Ну, любой чеченец, мусульманин, будет защищать религию ислам, потому что это Лела противоречие донш. И разных, короче, нохчий. Веший йисан зуда а луш яц хьуна, ши чой бахкуш бац хьуна. ЧӀогӀа противоречие ю хьуна цигахь. И Ӏада чохь таса дезар ду хьуна. ГӀазкхашна кӀелахь хила деза бохуш ца лелла, в любом случае, ца лелли, Ибрахим, оцу. И цхьа хӀума эр дара ас оцу накъостиг, кху чохь всё равно ладугӀуш ма ю и разница. Пискарик ши, цхьа хабарш дӀахьеца ши. И цхьа жима чӀогӀа вид яц цхьа и кхоьш дӀа а йойтина. Вообще, бела, бакъволу бац просто. Лицо чеченца цхьа жима оцу телевизор чуьра хьадолуш дацара шу оцу. И шайн и гӀайбахаш оцу чу дӀахӀиттуш дац. И нормально иштта вид хӀун ца яьлла ахь. Вообще, хьоьгахь товш яц хьуна, цхьа къонахий бара там, Шамиль Басаев, вай там, Гилаев, вай, цаьргахь товш яра, действительно, цхьа гӀарччал. Къонахчун тӀехь цхьа йогӀу иза дац. Цхьаволчун цо вообще цхьа шайтан дац, цхьа натурально, цхьа тамашийна цхьа. Чохь ца товкъа иза, действительно. Вот хьо, ХӀара пассажир царех цхьаъ ву вообще цхьа шайтӀанах тарлуш дац. И нормальный цхьа хьан вид, я мекх вахъеци, я дӀаеши, короче, я лахе, иштта. Цхьа жима кепе яли хьай физиономи яц. И дехар дара просто. Ибрем, неужели я дожил до этого дня? Первый раз слышу, когда Никархо переходит на личность. Ну, кхин личный хӀума дац иза, просто действительно, хӀинца оцунна абсолютно, действительно вид дац цхьана просто иштта. Цхьа нормально, цхьа мекх дӀахеций, цхьа прическа, хӀе, цхьа прическа. Не, хӀорш цхьа нохчий бу бохуш, чу хуьйш, цхьа шайтӀанаш ду-кх натурально, цхьа тамашийна, до мультфильмаш чуьра цхьа шайтӀанаш дац, цхьа чам боцуш, цхьа баганаш, цхьа тамашийна беттош йолуш. Ас до цхьа ирча вуй, хаза вуй, и бохург дац иза. Разный хуьлу и физиономи, сайниг лартӀехь яц иза. Но хьуьн ахунгахь ца товкъи, цхьа шайтӀанах тера ву, цхьа тамашийна, цхьа дед санна. Ибрахим, хӀун бара цо бахьана, новкъа деана, хӀун ду ма ца кхета? Ӏийса, Ӏийса. А, Ӏийса, халкъе, Ӏийса. Не, цо бохург цхьа новкъа деана Ибрахимна. Гуш ма дуй, уже нервничать деш ву Ибрахим. Хилларг хӀун ду? Хьуна ца деана тӀаккха, хьуна ца деана. Ӏийса, ас алий, хӀун ду? Шариат, шариат, хьайн зуда хьан йича, хьайн йиша хьан йича, хьан лийр йица дон, хьан йита валла дац, хьан кхетийта валла, хьайн доьзал хьан кхетийта валла, хьо. Цундела хьайн доьзал кхаба, хьайн да-нана кхаба дон, хьо. Очень вкусно ам яхуй. Ӏийса, мича ю хьан бригада? Ӏийса, Ӏуьйранна хьан бригада яра, шу веанера, хӀинца мича ю хьан бригада? Хьан вола, хьан бела ала цара. Хьан бела ала. Оппал, шу баьхкина бара шу царна дин, жима шу меттадалур дац. Ӏийса, шича ялар къобал дой ахь? В смысле къобал? Бусулба динахь мегаш ду иза, хӀума мегаш дац. Хьо, ва, со, тӀаккха хьо бусулба вац, хьадийса, вац, Ӏийса? Со нохчи ма ву, бусулба ву, нохчи ву. Шен къоман. Собар де, хьо бусулба, нохчи ма ву, хуьлу, хӀинца ахь дуьйцу къамел а доьхуш, хьо нохчи ву. И нохчичо до иштта къамел. Хьо бусулба валахь, къобал дан везаш ву хьо. Бусулба вац хьо, юха тӀаккха. Ты определись, ты женщина или мужик, ёлки зелёные, шу дукха дагӀаш. Нохчи мотт бийца йиш яц. ХӀунда яц хьан нохчи мотт? Ас тахана нохчи мотт бийцина ца, кхин кхо-биъ мотт буьйцу йиш йолуш, бакъо йолуш, бийца йиш ю де, хӀунда яц хьан? Нохчи мотт бийца, нохчи хӀума. Ну, къоман гӀиллакх. Юха хӀоттарг, и дац. Ас буьйцу ма нохчи мотт дика кхеташ вац ле, ас буьйцу берг дика бац и нохчи мотт, нийса цӀена ца буьйцу ас. Шича ялар къобал до алий ца до. В смысле къобал? Дика ду кхечу ала, жима хотту ас. Шича ялар нохчийн Ӏедал дуй? Шича ялар нохчийн Ӏедал дуй? Дац, дац. Дац. И ду, и ду тхуна новкъа деана. И стаг ву боху тхоьга, нохчалла бусулба дин тӀехь проявляться деш ю боху. Цундела о яц боху. ХӀинца ахьа а элий яц. Га нохчийн Ӏедалахь шича ялар дац тӀаккха. Нохчи хилар ма дац, кхетий хьо бусулба валахь. Кхеташ вац, вац? Марш вала. Хьажа, он такой. Вы заходите в религию. Аллах в Коране говорит: «Удхулу фис-сильми каффа». Вы заходите в религию полностью. Не часть, которую вам нравится взять, которая не нравится оставить. Полностью надо в религию заходить. И любить то, что, которое принёс нам пророк, саллаллаху алейхи ва саллам. Халиф, и полностью боху, полностью зударий боху. Ӏийса, Ӏийса, хӀунца хьан кӀант вац? Шу раз аьлла, дӀа а вахана, кхин хӀума а ца олуш, яздина ду кхара, мегаш ду-кх аьлла, къайлахь вахана, шен шича яле цо. Мегаш ду кхара аьлла, хӀун дагадохьа цунна тӀаккха? Хьан дан хӀума дуй цунна? Вай дуьйцуш ма дац и тахана хьуна тӀекхочуш дац аьлла хета ас. Ас уже керт. Ялур яц, ялур яц. Хьуна хӀун хаьа, хьо застраховка гина? Шайх ма вуй, шайх ма вуй. Нохчий чохь и хӀума шуьра дац. Ну, Ӏийса, хорошо, кхин цхьа ахь ца дина, хьан сосед ву, иштта хьо санна доьналла долуш, тоже нохчи ву, а цуьнан чу дина аьлча хӀун хета тхуна? Схьабадеш, и это такие вопросы, да, право выбора, и цхьа гена долу вай хабар. Хьажа, хӀинца Ӏийсас боху, шича ялар нохчийн Ӏедалехь дац. Ӏийса, шича ялар бусулба Ӏедалехь ма ду, дан дуй, нийса кхеташ вуй со? Тенго, Ӏийса, вистхила вала, роди кого-нибудь, ёлки зелёные. Со хӀун ала гӀерташ ву, Ӏийса, хьоьга ответ хир дац. ХӀун тӀелоцу ахь? Нохчийн Ӏедал къобалдеш ву хьо, ле бусулба Ӏедал къобалдеш ву хьо, шичахь лаьцна боху иза йо тӀаккха. И шина хӀуманах цхьаъ харжа дезаш ма вай. Собар дела, Ӏийса, аппаратура галъяла. Зависнуть дина цуьнан. Мозг завис, походу. Кхин боху ма бу со, суьйлаш шайн шича ялий, ас цаьрга хӀумма а ца боху, нохчий шича ялий, уже со реза хир вац. И дац вай дуьйцург, суьйли бита, хьо дуьнен тӀехь дукха бусулба нах бу, шайн национальность йолуш. И ма дац вай, бусулба дин ду дуьйцуш дерг. Исламскую умму, для кого все его законы — это закон. Кхетий хьо? Ас цундела боху, шича ялар бусулба динахь Ӏедалехь ду, нохчийн шича ялар Ӏедал дац. А хӀун Ӏедал тӀелоцуш къобалдеш ву? Опять завис мозг. А, не завис, а луш долу вопрос, милаг тӀелоцу, лаьа ца лаьа яле бахь или ца ялайо бусулба Ца боху, хӀумма а ца боху ас, просто и къобал, и шиннах цхьаъ къобал ца дийш ма вай хьо, муьлханиг хоржу ахь боху ас хьоьга. Шиъ къобал дан йиш ю цигахь. Яц, иштта муха ю ахь, шиъ къобал муха ду ахь? Яц де, хьо санначунах хамелеон олу, хьо санначунах хӀинца новкъа ма дала, хьо санначунах шалхийнаш ю ахь юьйцуш еш. Кхузахь нохчи ву, нохчи кхаьчна, нохчи хила лаьа хьуна, бусулба хила лаьа хьуна, цунах иштта ца ловзу, бусулба дин иштта ловзуш вац. Нохчашна юкъахь хӀума чекхдолуьйтур ду, нохча эр ду, дика ду, хьо дукха вахарг, хьан лаьа бусулба хила, хьан лаьа